Sa PBN TV5, nakasimulcast po kita sa istasyon kan PBN Broadcasting Network sa Bilog na Kabikolan. Sa mga lugar po na pinag-aabot kan sa muyang broadcast at tuyang Facebook Live. Siyempre po ngayon na hapon, matatagog po kita sa DZGB Legazpi, sa Sorsogon, sa Daet, at sa tuyang mga OKFM, and of course hindi po sa Naga, OKFM Naga, and sa tuyang pong istasyon PBN TV5. And sa ganyan, nakasimulcast man po kita sa tuyang widescreen dyan sa SM Event Center sa pagigipo po natin na Bicol Tourism and Food Expo. And ang bilog mga tugang na durasyon kasatuya tabing coverage ngunyan sa inyo pong madadalan ngunyan as in po dyan sa agihan kan sa tuyang procession sa Basilica o sa Metropolitan Cathedral hanggang po dyan sa Naga River, yan po gabos indong madadala ligdi sa tuyang istasyon asin po hanggang sa tuyang pagkatapos kan misa duman mga tugang sa Basilica. At sa kaya pong kuangkor mo niya na paghapon mga tugang ipamigid ko na po sa indong gabos laro na po sa mga seminarista dyan, so mga nag-graduate na po sa seminaryo dyan po sa Holy Rosary Seminary. Eko po aram kung pirang taon na po ini na professor dyan na sinabi ng eskwelahan. Siguro kung mga 15 years siya o mga 20 taon, 16 years ikaw na po siguro kina-graduate dyan na pwedeng pali na ngunyan sa tuyataging palibot. At ako yung pong patro ngunyan, iyo po mga tuloy ang Dean of Studies, Theology Department kan Holy Rosary Major Seminary, hindi po sa Naga City. Asin po siya ang Director kan Commission on Doctrine kan Archdiocese of Cáceres. At sa kuya pong partner, Father Joey Gonzaga. Father Joey, maray na hapon po. Simo, welcome sa tiyang coverage. Maray na hapon po. Asin maray na hapon sa gabos na nagihinan nyo. Sa ilo pong programa, Viva la Virgen, gabos sa mga devotos sa tuyang manay. Salamaton Padre sa imong oras sa tuyang coverage mo niya na pagkaaga. Ako niya na pagkahapon. And hanggang po kita matapos, hanggang may hatod niya ito sinagay duman sa Basilica, sila po mag-iiribahan. Siguro sa may mga viewers na Padre sa ibang lugar, sa mga simulcast niya sa Facebook. Ako kitang mga viewers sa ibang mga nasyon, makapilitan kumustahon man sila nga, di ba? Iyo po. So gabos sa mga nagdadalan, sa pistahan kan sa itong Manila, lalong-lalo na po siya sa mga ibang nasyon, sa mga devotos sa itong Manila, dahil makakadigdi iyo, sa itong pamigdig sa sainda, siniling misang igibuhon, para po sa sainda, kasi sa saindang mga pamilya. Kasi lalong-lalo na sa mga talagang may mga helang dahil na makakadigdi sa Bicol, ang sa tuya pong pag-procession, fluvial procession, dulo tayo ni sa sainda, asin man sa indang bilog na pamilya. Sabi nga ni po iniyan sa muyang taon na nag-commitment Padre sa gabos na mga Bicolano, sa gabos na mga deboto ni Ina, na dadarahon ka sa indang mga harong, ang mangyaring ngunyan, kung saan man silang partikan mo, may pagi po kita para mandala nila sa tuyang aktilad mo niya na pagkabanggi. And siyempre, sigurado po, may blessing ka mo hali pa sa tuyang mahal na ina. Diba, Padre? Totoo po yan, ang misa siya sa tuyang bagong arsobispo kang Archdiocese of Lipa ng Bicolano. Si Bishop Gilbert Garcia. I see. Kadakol-dakol pong padi ang misa. So barang kan sa itong obispo, sinibang mga obispo hindi sa Runa ng Bicol. Biglig ko yan si Father Garcia. Dati po siya nag-diet, diba? Diet diocese. Siya po dati ang obispo kang diet, ilagad tiglipat na yan po siya. Pagod po ko nasa siya ang head kan Episcopal Commission on Family and Life. Ini si Father Garcia. Gilbert pa, no? First name ni Bishop Gilbert Garcia. Siya po ang magiging main celebrant pa lang po pag-abot duman sa Basilica. Di na dyan na banggi. Okay, anyway po, Padre, as usual po, sa tuyang mga pag-iriba, nakataltag po yan sa ibang mga lugar, hindi po sa Naga City. Yan po sa Metropolitan Cathedral, yan si Andy Senyo and si Andy Spinar, ang station manager po kang OKFM Sorsogon. Yan po sa may parte mga tugang kan Plaza 15 Martires. Tama, Padre? Yan na park na yan. Plaza 15 Martires. Yan po dyan si ilugosot sa kuyang kodigo. Si Maki. Ang sa tuya tabing DJ sa OKFM masin si Liwata. Then sa Dalugan yan po naman sa tuyang news manager si Mar de la Cruz. Sa may parte kan Dalugan and sa may sarong area dyan, sa may barangay. Salamatan po sa pagtabang sa coverage na ini. And pag-abot po dyan sa sa Basilica, yan po dyan si Papa A. Kunhain mga tugang po sa landing hanggang po sa mga lugar na yan po mga tugang sa muyang abangan live na live dito po sa tuyang istasyon. Yan, Padre, na nahiling tangon yan sa TV screen niya to.
yan po sa tuyang live feed. Hali duman sa compound kan sa tuyang Basilica. Usually, Metropolitan Cathedral. Base po sa schedule, gari may alas 2 kitang misa, no? May alas 2 pong misa, pero ang sikad kang fluvial procession, alas 4. Alas 4. Because after po kang misa kayan, usually gunin pamibig ang Santo Rosario. Tapos siyempre iinot ang Divino Rostro. Masikat po talaga. Yaon po sa schedule. Alas 4 ng hapon. I see. Okay. So, Pero prior po kayan, ito po ng misa. Kasi pagkatapos po kayan, iinot ang Divino Rostro. Kasi isusunod ang Inang Peña Francia. Kasi expected mag-abot sa Basilica ng alas 6:30 para sa Santa Misa. Ayun, oo. Ini pong community mass, base po sa Kuyang Naguno, dahil po nakamugta po siya mamisa sa Quadricentennial Arch. May idea ka po, Padre, kung Pero po si Father Danilo Biola ang naka-schedule dyan, ano. So, after ka na Maspalan, then community, may simultaneous po na misa duman sa Tabuco Bridge, masi sa schedule. Mayo po. Ang taong po duman is usually pagpangajikan sa Santo Rosario. I see. Taksi na duman, tigatatan kan sa itong obispo, tapos insensuhan. Tapos bago ibugtak duman sa pagoda, tapos saka na po idadarahon sa Basilica. So habang nagmamas po din dyan na 2 o'clock, may po duman may rosary duman. May rosary as in pagkatekesis at pagpapamara. I see. So tourism dang digi sa simbahan, ano duman na mismo sa lugar ako na hindi mo pumasa kay Sina, ngunyan hapon pa din, ano? Iyo po. Oo. Kumusta po ang, kaya kung ideya kung kumusta ang sitwasyon duman, medyo baga pumainit duman, o baka may covered tent na yaon duman. Usually, iyo po, tiglalag lang po naman doon sa lasya, oro altar, na binubugtak si Ina, tapos bigyan sensuhan, pangadjian, bago ibugtak sa pagoda. Usually, mayo man actually ning hindi man kahalawin na seremonya. mayo halawin pong seremonya. So may kwan po naman Padre Garidwa kay usual na proseso. Iyo po, pero may oro altar na sa dit, ibubugtak si Ina, sensuhan, tapos ilalag siya sa pagoda, bago po mag-fluvial procession. Okay. So yan po ang mangyayari ngunyan. So, yung kung okay, ano yan, ang satuyan na procession from Metropolitan Cathedral hanggang yan po sa may Tabuco. Ano may bagi po yan? Parang ko po may floodgate yan. I see, okay. So bago mag-kuyan, actually, nagre-releasing tubig sila para mas mabilis-bilis ang pagganikan sa tubig ang pagoda. Okay. Otherwise po, baka magsadsad ang pagoda tapos na marami. Opo. I see, okay. Sige po, baka nag-antabay yan si Ann Bisenyo and si Andy Spinar sa Metropolitan Cathedral. Tigarin na ko pa doon sa yung live feed nyo yan. Nag-prepare na kan misa, no? Baka pwede mag-log si Andy o si Ann sa Metropolitan Cathedral. Andy? 2017 Andy or Ann? Procession. Kumusta ka mo dyan sa lugar? Lamang mahaloy na panahon. Alright. Halata-latan po siguro. Kaya naman ito yung mga pag-iriba. Pero ito pong nahiling mini padre sa muyang monitor, mga tugang gari, tamay ka pa rin, nag-insenso baga palibot. Ano pa rin po sabihin kayo ito? Pero kung ang schedule naman Alas 2 po ang misa. sige po. Balikan pa daw ang katedral po kay si Andy and si Ann Bisenyo. Hello, Ann and Andy. Ann? Alright. Okay. Sige, no. Alam ko lang kung napansin ni Ann and ni Andy. Pero po may clear video kita, may clear kita feed mga tugang from Metropolitan Cathedral. Sinyal po yan mga tugang nag-upunan misa. Usually, Padre, 1 hour ang misa, no? Usually, more than 1 hour. 1 hour lang po yan. Kung depende sa nag-misa, pero sa hiling ko po, lipot lang ang misa. Tapos makatapos po kaya ng badal na Santo Rosario, and then saka na po masikat ang bigyan procession. So, ang nagkakapalaba, masiguro ka, kung talaga sobrang preparation kan masermon, kan homily. Pag mahigos ang masermon, pero actually, maramyaman din po yan, kaya dapat ang Santa Misa sa loob. Pero may schedule kita kang pagliwas dyan sa Metropolitan Cathedral compounds. Then, so yan po mga tugang, lahat-lahat okay, sige, balikan ka po ang cathedral, si Ann and si Andy. Naman po sa mga Andy? Or Ann? And
imahe Maray na Nuestra po. Yes, Señora go ahead, go ahead. de Francia. Iyan po, Go ahead, Ann. dadarahon paghalik Okay, yan sa alright, Right. yan. Okay, maray na paghahapon, TV Henry. Maray na paghahapon, man si Father Joey Siliman sa Lubos, nag-atabay. Live na live po ang coverage ka TV and TV5 sa 97.5 OPFM. Kan ginigibong 2017 Fluvial Procession, ligima po live sa Metropolitan Aga Cathedral. 10 minutes bago mag-alas 12 paghahapon. Kana 10 minutes bago mag-alas 12 paghahapon kan iniluwas pasiring duman. si Andas kana sa tong Nuestra Señora de Peña Francia 5 Ini minutes po ang before. taunan na pagkondusir ng fluvial procession. Abot niya itong paabutan. Viva la Virgen, kurita po Yes. ang Dibutos Lina, alis sa Manibay lugar, bago sa nasa Ciudad Mindaga, sa probinsya ng Camarines Sur, kundi maging sa enterong Bicolandia. Kadikit ang Quadricentennial Arc. Alaga, dikit-dikit ng paralaog na mga devotos ni Nuestra Señora de Peña Francia Siliman. Para pagkahapon, sumaro sa tuyang mga pag-iriba, si kasamang Grace Innocentes, siya na po dyan sa Naga Cathedral, si Nico Cobel naman, pati Gari naris ako, Ann, mainit ang palibot, ha? Fega, Dahon na naka-prepare kay mga payong niyan ng mga kababayan ta. sa Isay Bridge. Mientras tanto, di ba pa niya itong pag-iriba si kasamang Manny Basa, yan sa Plaza Rizal, Panganiban Bridge, asin duman sa Basilica, si kasamang kaya si Radyoman Pong Santos, yan ha, Radyoman Santos, yan sa Tabuco Bridge sa Pagoda, asin duman sa Basilica, si Radyoman Aldi Consina, yan sa Pagoda, asin iba po kita ning Una, sa Señora de Peña Francia makapila alagad about 1:30 in the afternoon. Nag-anunsyo na ni Pio na kung pwede puputulo na po na ang pagpila para man sa pagpreparar na mailuwas ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia para mapreparar sa gigibuhon na banal na Santa Misa sa Unyan. Pero nahihininta ko niyan, Bibi Henry, Father Joey, kontroladong paray ang mga tao na fluvial procession and ngunyang pong pagkahapon. So, any moment, ang mga initial report kan sa tuyang mga pag-iriba. Hello, Ann. Gari na po ng misa, no? Baka pwede tan ng ilaw inin misa na pinapanginotan ka sa tuyang mga ginagalangan na katadean para mas klaro nasin man ang madagog na kan sa tuyang mga nagihilingon yan sa tuyang TV coverage. Okay, Ann? Nuestra Señora de Peña Francia. Sana maging makulugan, asin matulino ang Yeah. selebrasyon kan sa tuyong fiesta. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ali, Gigi Ibasco, kan Sige, thank you, Ann, sa imong annotation dyan. Go ahead. El Divino Rostro. Greetings from the University of Nueva Cáceres. Nurturing better tomorrows for all Asia-wise Study Center wishes everyone a solemn observance of Peña Francia festivities. After the celebration, Asia-wise shall hold review classes for Philippine Science High School entrance test and UP, De La Salle, and UST entrance tests. VSI and UPCAT review classes shall be held after school Monday to Friday, September 20 to October 17. Registration is held Monday to Sunday in Asia-wise Study Center, Santa Cruz Corner, Marlene Street, Naga City. For more details, please contact 472-5585 or 0933-354-0681. Paagi para sa inda. Tanganing makadulag sa panahon na inilin sa sakitan. Andagakan mga tribo ni Zabulon asin ni Neftali, na kaito daganin kasusupgan, iyon magdadaranin kaumawan sa riyon na ini. Magbuon sa dagat nin Mediteraneo, pasiring sa sirangan, sa daga sa ibong kansalog nin Jordan, asin maski sa Galilea mismo, na pinag-iarokan kan mga dayuhan. Nakahiling nindapulang liwanag ang mga taong naglakaw sa kadikluman. Ang mga nagerok sa daganin mahibog na kadikluman, naliliwanagan ng unyan. Tinawan mo sinda nindapulang kaugmahan. Kagurangnan pinaugma mo sinda. Nauugma sinda sa saimang ginibo, siring na nauugma ang mga tao, kung sinda nag-aani o kung sinda naghihiras kan mga sinamsam.
Hulita sa imang binari ang sakal na nakakapagabat sa inda, asinan sugkod na ipinapakol sa saindang mga abaga. Dinaugman nasyon na nagapi, asinandaya kan sa imong banwaan, siring na dinaog mo ka ito, ang hukbo nin Midian. Ang mga sapatos kan minasalakay na hukbo, asinan gabos nindang naduguan na gubing, susuloon, siring sa igatong. Hulita sarong aki ang namundag sa to, sarong aking lalaki ang itinao sa to. Siya ang sa tong magiging pamayo. Aapudon siyang makangangalas na parahatol, makakamhan na Diyos, amang daing katapusan, prinsipe nin katunilungan. Tatarawan kan kagorangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, tipunon mo ang banwaan mong warak o kagurangnan. Tipunon mo ang banwaan mong warak o kagurangnan. Nagtaram ang kagurangnan, mga nasyon maghinanyog kamo sako, sa kaipahayag nindo ang sakong mga tataramon sa rarayong baybayon. Iwinarakuan sakong banwaan, alagad titipunong kusinda sa kababantayan, arog kan pagbantay kan pastor sa saiyang mga karnero. Tipunon mo ang banwaan mong warak o kagurangnan. Tinabos ko ang banwaan ng Israel, asin ilinigtas sa kamot kan sarong mapangyaring nasyon. Maabot sinda dangan maawit din makusog sa ibabaw kan bukid nin Sion. Magugma sinda, huli kan sakong mga regalo, mga regalong trigo, arak, sa kalananin oliva, mga regalong karnero sa kabaka. Makakaarog sinda sa tatamnan na may patubi, day nanggap sinda magtitios. Tipunon mo ang banwaan mong warak o kagurangnan. Dangan masayaw sa kaugmahan ang mga daraga, asinan kalalakihan, hoben sa kagurang mag-uugma. Rarangahon ko sinda, asinan sa indang kasakitan magiging kaugmahan, an sa indang kasakitan magiging kagaya-gayahan. Babasugon ko rin masiram na mga kakanon ang mga padi, asin makukontento ang sakong banwaan kan sakong karahayan. Tipunon mo ang banwaan mong warak o kagurangnan. Sa ikaduwang pagbasa, ipinapahiling kung paano nakiulay si Pedro sa mga kamagurangan kan simbahan, na atamanon ang mga aripunpon kan mga paratubod nin Diyos. Pinatanida na maging marhay na aarogan, tanganing pag-abot kan poon na pastor, makaako sinda kan magayo na korona na dai naglulubad. Nanyagon po niya to ang ikadawang pagbasa. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Bilang sa Roman na kamagurangan, igwa akong ipapakiulay sa indo, mga kamagurangan kang simbahan. Nasaksihan ko ang mga kasakitan na inagihan ni Kristo, asin magiging kahiras man ako kang kamurawayan na madali nang ihayag. At amanan nindo ang ariponpon kan mga paratubod nin Diyos na ipinaniwala sa indo, bakong hulita pinirit kamo, kundi hulita iyan kagustuhan nindo, susog sa kabutan nin Diyos. Gibuhan nindo ang sa indong katungdan, bakong huli ta binabayadan kamo, kundi huli ta talagang buot nindong maglingkod, bako bilang mga kagurangnan, kanasasakupan nindo, kundi mga aarugan kan ariponpon. Pag-abot kan poon na pastor, maako kamo kan magayo na korona na dai naglulubad. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos sa tuloy na pong irokyawang ebanghelyo. Hallelujah.
Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kung magkasalaan sa imong tugang, dumana, sudyaan na kamusta ng duwa. Kung magdangog, ginana mo ang sa imong tugang. Kung dai siya magdangog, mag-iba ka nin sarong pa o duwa. Tanganing sanguso nin duwang saksi o tulo, mapatotoohan ang gabos na bagay. Kung dai siya sa inda magdangog, sabihi ang simbahan. Alagad kung pati ang simbahan, dahil niya dangugon. Ibilang mo siyang hentil o kubrador nin buwis. Amen, nagsasabi ako sa Indo, ano man ang bugkusan nindo sa daga, maging bugkos sa langit. Asin ano man ang hubadan nindo sa daga, magiging hubad sa langit. Iraray, nagsasabi ako sa Indo, kung nanduwa sa Indo, magkasundo sa daga, dapit sa ano man na bagay na ipapamibi ninda, iwawaras iyan sa inda kanama mong yaon sa langit. Takon sa inigwang duwa o tulong na tipon sa sakuyang ngaran, duman ako sa tahaw ninda. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan, pag-umaw sa imo, Kristo. Kinanyagon na po nato ang homilya. Diyos marahay na hapon po sa Indugabos. Para garo po ako magpuon kan sa kuyang sermon. Inimbitaran ko kamo, ilingon mo po ang mga tao dyan sa palibot mo. Lalo ang mga di mo bisto, sige daw mga lagkalag ka. Ilingon mo sa mata. Yan, ilinga. Iba man sa imo. Siyempre. Pero, may pagkakaparehas ka mo kayan. Parehas ka may panata siguro, parehas ka may hinahagad man, may pigpapasalamat man, may pinagdaraanan man siguro, may gusto man ipaabot ki ina, or may hinahalap man na sinyalis, o sigurado ako, parehas ka mo, dibuto ni ina. Kaya para doon magpo ng homily, abrasaha daw muna ang mga tao sa palibot mo. Sige daw, garo peace be with you, sige, kumustahon mo, pasalamatan mo, iyaon siya dyan. Lalo ang mga dayo mo bisto. Yan, sige. At least at home ka na. Nailing mo ng kadaid mo. Okay, thank you. So, nagpuhon kita sa bago na inapod crowd. Naging kitang crowd. Natipong kita digdid, makita magkabiristo. Wala lang. Asin, kan bakterinohan indo naging kitang audience. Parehas sampalanan sa tuyang maawot. Sana at yan pakurulita, maginagitang sarong komunidad na may kamautan na. May saro kong istorya, pakidangog ka mo. May saro da ang lalaki, nakainom, burat, nagsakay sa bus. Tapos sa kabante, kanbas, nagpara. Para! Pundo si driver, pundo, iling. Tapos sabi kan burat, Daiman, joke lang. Abante. Bad trip si driver. Abante. Abante. Pagalili naman. Kuraho naman si Burat. Para! Preno. Irilingan sa iya. Sabi naman kan Burat, Daiman. Abante. Daiman, joke lang. Paulit-ulit arog ka iyan. Hanggang sa medyo suyado na si mga lalaking pasahero, pigranihan siya kaning mga darakulang lalaki. Sabi niya, Brad, probaran mong magpara ka pang saro, pang bes, bugon may gadig di. Probaran mo ha, magpara ka ba? Sige daw, sige, bugon may gadig. Sige, bante. Mayong girong-girong si Burat, haloy-haloy. Nakatukaw ba kayo sa bas, ano? Tapos kan kahaluyan, nagtindog. Tapos nagtukdo duman sa bintana. Sabi, ito na si Harong ito na, dahil na nangahas magpara. Ay, salamat na naka-smile na kamo.
Okay, enot na mensahe para sa mga burat. Bako talagang magay na nakainom ka, no? Tapos may dumanan ka pa, may lakad ka pa, may gigibuhon ka pa, bakong safe, mapapatrubol ka, bakong maray sa dignidad mo, may meeting ka, may klase, may trabaho, lalo pa kung ang atindiran mo sa banal na okasyon, pangadji, okasyon ni ina. Ikaduhang mensahe tungkol duman sa istorya, tungkol sa pagsakaway, o pagkurihir kan kapwa-tao. Correction sa inabot. Sabi, there are 3 kinds of correction. Enot, parental, ikadua, judicial, ikatulo, fraternal. Ang parental correction is, ang pagkurihir kan paghatol kan sarong magurang sa sayang aki, tanganing magdakulang matanos. Kaibahan naman dyan ang pagkurihir kan superior sa sayang mga subordinates. Superior, kan boss, kan manager, kan principal, pati kan obispo sa sayang mga padi o kan kura sa sayang assistant asin sa ibaba. Ang judicial man, ang pagkurihir kan husgado, asin sistema kan gobyerno. Tanganing sinagkasala, mapatawan ng sentensya, mapreso. Pigpipreso, tanganing mairayo sa iba, baka makadanyar pa. And ikadua, para marealisar niya ang sala niya. Asin ikatulo, urog sa gabos, pigpipreso siya, para mapatanos siya. Kaya nga ibagang presuhan, inaapod man correctional facility, para makorek, mahali si bakong marahay, mapaintindi kung anong sala, magbago. Tapon iligpit mo na, ibliton mo sa nang badil, goodbye. Ay, dahil man nahali si karasan. Dahil mo man napabago. Si posibleng mawalat manggiraray, asin sinakakaulakit niyang karasan, si Salanggibo. Plus, pati si naggadan, ay nagkasala naman, pareho kadtong ginadan. Ikatulong correction, fraternal corrections, or brotherly, ang pagkurihir mo sa imong kapwa. O simpleng kapwa mo, bakok ka man superior, bakok ka man husgado, simpleng correction sa imong kapwa, masakiton gibuhon. Pinakamasakit sa mga corrections. Sa Ebanghelyo ngunyan, iyo yan ang pigtawan ni Jesus ting doon. Itong grabing concern niya sa mga napapasala, sa mga nagkakasala na miyembro kan komunidad. Concern niya na gusto niya maging man concern ta. Na gusto niya makorek, makabalik sa pagining pagkurihir, pagpagirumdum asin pagpasabot. Sa totoo lang po, bako sa naman yan ang mensahe kan Ebanghelyo ngunyan. Kundi yan ang linalaman kan buong Biblia. Yan ang rason kan pagkatawang tao ni Jesus. Yan ang pigkakaabalahan kan mahal na Diyos. Yan ang diwa kan pagiging Kristiyano, kan pagiging simbahan, kan pagiging komunidad. Na para sa bawat tao sa to, ang misyon na yan yaon, ang magkurihir. Pero sa totoo lang, masakiton man kayang gibuhon, ano? Ang inagbagang reaksyon ta sa sarong may salang gibo is mag-avoid. Masabi ka, dahil na, masakit na, mahirap na, dahil na lang makiaram. Or minsan, lalo na pag mga delikadong bagay ang kasalan, masabi ka, sisay man ako na makurihir dyan. Minsan sarok man, ang sarok pang problema, minsan sarok ka man, may kukurihiran sa imo, kaya dahil ka na sana. Mas pasil gibuhon ang pagtabang sa paagining donasyon, kontribusyon, magpakakan, magtaong youth clothing, mag-medical mission, pasilon lang yan. Pero pag abot sa moral as in spiritual crisis kan sarong tao, kan kapwa-tao mo, dai na, dai kaya. Kaya, ang kaya sa sanang tabangan, si pagtios pisikal, material as in finansyal. Pero diba, sa kadako na pagkakataon, ang pagtios pisikal, material as in financial, epekto na lang kan komplikasyon sa problema moral
as in spiritual. Minsan ang illicit relationship, ang kapasluan sa kwarta o mga bagay, ang mga bisyo, o daw ang kahugakan na sana, ay apektado ang pamilya, apektado ang futuro, apektado ang pagbuhay-buhay. Kaya, garo ang punto ni Jesus para magkaigwapa ng mga komplikasyon ang salanggibo, obligasyon moral ka na kurihiran na iyan. Pero masabi ka, sisay ka man na magkurihir may kasalan ka man. Sisay man baga ang mayo. Then ikadua, ang importante sa pagkukurihir, ang intensyon mo sa pagkurihir. Ang intensyon, bako na ipasupog ang nagkasala. Bako na pagmaliiton mo. Bako na magluwas na ikana ang marahay. Kundi, ang pinakamarahay na intensyon mo, iyo na matabangan mo siya. Kaipuhan na matabangan mo ang may sala na magtubod sa sadiri niya na kaya niyang magbago. Dahil pahuri ang gabos. Ipahiling mo man sa iya ang karahayan niya. Asin promesahan mo siya na dahil ka mapago sa iya maski anong mangyari. Kan ako po nasa elementarya, saro man ako sa pinakamalikot sa samuyang classroom. Kaya tilming na tipit-pitan, napapaldo pa, kung ano-ano. And siyempre, mahibi man ako yan. Makukonsin sa si teacher, masusupog sa sako, nahihirak sa ko, marani. Masabi si teacher sa ko, Noy, aram mo kung taano pinapakol mi ka mo. Paano po? Kuwasa, love me ka mo. Sa isip ko man, hello. Di nga. Sa isip ko, ano man ang koneksyon kan love sa punishment? Sara sa ko, ambog yan ni teacher. Pero kan nakatapos ako, sabi ko, tama man ang si teacher, ano? Sa iya, ano man sa iya kung di ako makatapos. Pero ang pag-iisip niya, magpakaray ako. Talagang ang fraternal correction is an act of love. Masakit ang gibuhon, pero kaipuhan. Kaipuhan ang courage, ang humility. Kaya po, kung may mag-courier sa imo, ay isipon mo, darulab ka kang taong iyan. May pagmalasakit yan sa imo. Pero ang hapot, paano man baga, importante ang fraternal correction. May istorya naman po ako sa rupa. Ikod ang tulong lalaki na stuck sa Sarong Island dahil nakakahali duman sa isla. Haloy-haloy na si tulong lalaki ay maray ngani tamay nag-abot na genie. Sabi kan genie, Uy, tigsararo kamong wish. Igagrant ko ang wish nindo. Sige, anong gusto nindo? Sinabayin si Saro, ika anong gusto mo? Sabi ka tungin sa lalaki, tatulusin da. Yeah, mahal na genie, tugutan mo ngayon ako, ibalik mo na ako sa sakuyang pamilya. Napupo ngayon na ako. Sabi kan genie, no problem. Tadang! Automatic, nawara si lalaki sa island. Yaw na sa pamilya. Ugmao na. Pira na lang nawala. Dua. Sabi ka itong ikadua. Ikaya, ano gusto mo? Sabi kan genie. Ay, gusto ko po, mahal na genie. Ibalik mo sa sakuyang trabaho. Sa sakuyang business na medyo malulugi na ito. Sabi kan genie, no problem. Tadang! Automatic, nakabalik sa sayang business. Ngunyan, saro na sana ang yawang duman. Uwi ka ngaya. Ano man ang gusto mo? Sabi ka ikatulong lalaki ay nga mahal na genie. Sulo-sulo na sana ako digdi. Mapuungawon. O anong gusto mo? Mahal na genie, pwede tabi. Ibalik mo itong dua kong kaibahan digdi. Ngunyang tulos. Pagtadang nakabalik si dua. Arang ning do, we are all connected to one another. We are actually interconnected with one another. What God has a plan for me, it has something to do with you. We were born at the right time so that we could meet because we all have a mission from God. Asin ang mission na yan, dahil ta magigibo kung suruay suhay. Kundi mas epektibo kung sararo kita. Kanang Diyos nagkatawang tao, si Jesus nagdidi sa kinaban, iyan ang katuyuhan niya. Purihiran kita, na magtanos kita, tanganing makaligtas kita.
Kaya, uncommon po sa sato ng mga tao gabos, kita parehas kita may kaluyahan. Parehas kita may kapalpakan. Parehas kita nangangay po ng koreksyon. Kaya, abalang-abala si Lord sa pagpapabago sa sato. Asin si Maria, kaipuhan ng Diyos. Kaipuhan niyang tumabang sa misyon na iyan. Angay na angay si Mama Mary sa misyon na yan para maging instrumento siya. Paano taangay na angay si Maria na maging instrumento ng pagkurihir sa mga tao? Takwasa sa Enot, siya mismo, nakamati maning kadikit na correction as in enlightenment halik kay Jesus Christ. Enot, pigahanap siya si Jesus. Sabi niya, Jesus, iyawan niya dyan sa imong ina, sa imong mga tugang. Ay tapig koreksyon na ni Jesus, ay, sisa yan sa kong ina, sisa yan sa kong tugang. Ang nagigibo, ang nagsusunod, kan tataramong kan Diyos, iyan ang sa kuyang ina, iyan ang sa kuyang tugang. Asin sa ikaduwang bes sa pagkakataon, si Jesus, kaibahan ni mama niya sa kanipapa niya. Tapos biglang nawara. Pauli na sinda, sabi ni Joseph, ay niya si Jesus. Ay, sabi ni mama, hindi ko na ako ngayon, kaibahan mo. Ay, nawawara na si Jesus. Kaya nasibot sindang hanap-hanap. Naabutan niya sa templo. Sabi siguro kandua, Jesus, nagparasahin ka, tanawara ka. Ang sabi ni Jesus, dahil nga nindo aram, na ako dapat na yaon sa harungkan sa kuyang ama. Ikadua, si Maria, tamang-tama na tumabang sa misyon na iyan. Takwasa tanatugon ini ni Jesus sa sayang last will and testament, kumbaga, sa sayang last words. Sabi niya, uya, ano sa imong aki? Ano baga ang primary role kan sarong ina, kung bakong padakulaon ang sayang aki na matanos. Atin ikatulong rason, si Mama Mary, crowd drawer iyan. Garuman baga kita, kunain ang sa sayang ina, yaon man kita duman. Kunain si inang Peñatrancia, si ribot man kitang sarunod-sunod. Crowd drawer nga ni siya. Pinagtitiripunan, garo magnet, garo makakonsinsyang di ka makuli, di magdigdi, di mag-atender, makisumaro, magsakripisyo. Kaya siguradong naugma, ngunyan sa presensya mo ang mahal na ina. Kaya congratulations ka nakaabot ka po di ngunyan. Pero sa hiling ko po, dahil man siya lubusan na napapaugma, kung magparakuraho ka lang biba, may tambod ka man niya sa payo, nakabitis ka man ngaya, nakalaog ka man niya sa harnikan andas, naguli ka man niya, nagposisyon, mga panluwas pa na iyan. Ang tunay na ikakaugma ni ina, yung misyon na itinaw sa ni Jesus, magibon niya sa saimo. Kaya tugutan mo siya na mapabago ka, asin makuriran ka sa pagi ni ina. Duman sa kasal sa Kana, sabi ni Maria, gibuhan nindo ang pinapagibo niya sa indo. Yan ang lubos na kinakaugma ni Maria. Nasunodon mo ang kabutan kan mahal na Diyos. Kaya po, si Jesus nagpromisa, kung sa indua o tulo nagkatripon sa ngaran ko, yaon ako sa tahaw. Siguro, pero kung baho manasararo, ang pagmauta, ang paggigibo kayan, ang pagtupad, kan pagbulos kang grasya siguro, masasakitan. Kung sa inang duwa sa indo na magkasundo, dapit sa ano man na bagay, na ipinapamibi, iwawaras da niya iyan. So, importante po kalan, magkasundo kita. Magkasararo kita, magkaparehas sa tuyang kamautan, saka mga kaisipan. Ang pagsuhay pa lang sa tataramon kan Diyos, nagiging kausa kan pagkabarana. Kaya enot si ina, tugutan mo ang pagrumdumon ka, nagibuhon mo ang pinapagibo ng kaguranan. Asin ang simbahan, inaapod ba na inang simbahan? Na ang misyon, parehas kan misyon ni ina, ang magkurihir, magtukdo, maggiya, kan spiritual asin moral na pagkabuhay ta. Kaya po, namumutan ko mga tugang, kung saan ka man hali na lugar, komunidad o parokya, ay tapi, makiiba ka na, makisumaro ka na sa buhay kan parokya. Ninhulit ta sa nganing maimbulto ka man sa mga pigigibo kan sa tuyang simbahan. Kung saan tangani ang sa imong pananaw, maging pananaw man,
base sa tataramon kan Diyos. Lugod tabahan kita kan sa tuyong mahal na ina na maging sarong komunidad. Viva la Virgen! Salamat po sa pagdawag nindo. Matindog na tayo. Nagtutubod ako sa sarong Diyos na makakamhan. Kagibo kan langit asin daga. Kan nagabos na hiling asin day na hiling. Asin sarong kagurangan na si Yesu Kristo gugtong na akit kan Diyos. Asin namon nagikan sa Ama bago kan gabos sa panahon. Diyos nagikan sa Diyos. Ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangakit dahil na lang. Sarong sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya, nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya halik sa kalangitan. Asin nga nila man huli kan Espiritu Santo, kay Virgen Maria, asin nga ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan pangunipon sa Pilato. Nagtiyos tagod sa kagadanan, asin linubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat. Susod sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutubaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sayang kahadian dahil katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa pagi ni mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Napapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag sa pagpatawad din mga kasalanan, asin nag-aalat ako kan pagkabuhay liwat ni mga galan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamihbi ning banwaan, may pagsarig sa pagkamot ni Virgen Maria, nagtutubod kita na ihinanyugon ning Diyos ang satuyang mga kahagadan. Satuyang ipahayag ang simbagta, kagurangan hinanyugaan sa mong pamihbi. Kagurangan hinanyugaan sa mong pamihbi. Para sa mga namamayos sa tuyang simbahan, ang Santo Papa, mga obispo, kapadian asin mga religyoso, padagos lugod nindang mapakusog ang pagtubod sa Diyos, ang paglaom sa iyang kahadian, asin dari na makapagsaksi sa buhay nin may tunay na pagkamuot, mamimbi kita. Kagurangan na nyugaan sa mong pamimbi. Para sa mga lideres, lokal man o nasyonal, lugod sa indang pag-ako kang katungdan na mamayo para sa karahayan kan kagabsan, magdanay sa inda ang pagtubod sa tabang kan mahal na Diyos, asin sa paagiman kan sa indang sinserong paglingkod, makapagtao sa sindanin mga paagi, tanganing ang mga tao madara sa muswag, asin matanos na pagkabuhay, mamimbi kita. Kagurangan hinanyugaan sa mong pamimbi. Para sa gabos na nagtitios, nagihelang asin naging biktima ng inustisya, lugod dahil sinamawaranin paglaom sa Diyos, na iyo ang inigikanan ng tunay na katuninungan, asing katiwasayan sa buhay, mamimbi kita. Kagurangan hinanyugaan sa mong pamimbi. Para sa gabos na nagpapahiling kan tunay na espiritu ng generosidad, panganing urog sindang atamanin mahal na Diyos, asing lugod danay man na mapakusogan sa idang pagtubod, na makakamtaninda ang kahadean ng Diyos, sa paagi ng padagos na pagpapakabanal, mamimbi kita. Kagurangan hinanyugaan sa mong pamimbi. Amang makakamhan,
Lugod makapagpahiling kami sa pagikantabang ni Birhen Maria ning tunay na pagsaksi sa samuyang pagtubod na itinaw mo para sa samuyang kaligtasan. Uli ki Kristo na samong kagurangan. Amen. Isusunod na po niya ito ang liturhiya kan Eucharistia. Ikaw mga tugang, tanganian sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangan, an atang sa imong makamot, para sa pamawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangan niya mong Diyos, huli ka niyang sakripisyo na sa mong inaatangon niyan, maging manlugod kami ng mga maninigong dulot para sa imo sa kutaman. Huli ki Kristo na sa mong kagurangan. Ang kagurangan mapasa indo. Asito sa imong Espiritu. Itasan mga puso. Itasin sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na magpahayag kami ng pagtubod sa imo, na makangalas sa kauswagan kan gabos sa santos, asin urog ng gayo sa pagrumdum ki Santa Maria, Virgen, magpadakula kami kan ugay mo, sa magayagay niyang pag-umaw, tatotoo, darakulang bagay giniwa mo sa gabos, nakapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak, kundo ngawan mo ang sa imong surugon, sa sayang kapakumbabaan, asin itao, huli sa iya ang parligtas ning tao, ang aki mong si Yesu Kristo, sa mong kagurangan. Kaya, ang hugbo ning mga angheles, nagsasambangan sa imong kamahalan, nag-uugma sa utubang mo sa kutbaman, nag-aaram kami, na ipagbuot mo na makatanong sa saindaan sa mga tingog sa kogmahan ng mga gumagkairiba na nagsasabi. Manal, manal, manalan, kamulangan, Diyos mga upo, ang langit at
kananggadan banal, burabot ding gabos na kabanalan, kay ni mga atang namimibit kami, pabanala, kanambon, kan sa imong spirito, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangan na si Hesu Kristo. Kan siya, sa lugarin niyang buot, nagpinatuluiban sagud sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, kaini ang sahuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuhan niya man kan kalis asin giaray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, kaini ang kalis ng sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabulosan para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdong sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imong kagurangan kang tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat sa pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumak kurangnanan sa imong simbahan, nakakalakot sa na kinaban ang aning malubos na sa pagkamot, ibakan sa mong Papa si Francisco, singan sa mong Obispo si Rolando, singan Dabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay duwat, asin ang gabos ng mga gadan. Dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay ragit kami gabos, namimili kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na inakang Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aking mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos Amang makakamhang, sa pagkasarap kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na pahanahonan, kan mga panahon.
Natupduan kan mga nakakaligtas sa sugon, asin pinatuod kan Diyos sa nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Kami sa gabos na maraw, namimiti kami kagurang na. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, sanganing kaming natapangan, kan sa imong pagkahera. Magindanay nataling ka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos nakapurisawan, mantang kami naghahalat kan maog mang paglao, asin pagdatong kan sa mong para ligtas na si Jesu Kristo. Ngunit sa imong kadehan, asin ang kapangyarihan, siniman ang kamurawayan sa mga Yesu Kristo ang kagurangan, ikaw na nagsabi sa sayo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinakaw ko sa indo. Hare pag-ilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, susok sa imong kabutan. Ika na nabubuhay sinagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangan, danay na mapas sa indo, asin sa imong espiritu. Magpatinarawan po kita ning katuninongan.
Uya ang kordero kang Diyos. Uya ang nagpapara kang mga kasalan kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, baka akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaramkas ka na, ang pinagsakong kalag mauumayang. Si mga maago po ni Banal na Komunyon sa nagatandar ng Santa Misa, iba po ni mga Eucharistic Ministers, yan po dyan sa may tahaw, magdyan na lang po kamo. Yan po hindi na po magharali, may mga mapapamangyan na po mga padi.
laban sa lapit ng mundo, nagsipakirais mo. Pagkakit man at lusang, dulot ng mundo'y kampas, bawat bakat ng iyong mamiyakan, bawat hakbang mo'y aking laban sa lapit ng mundo, nagsipakirais mo. Mamibig kita, kagurang na Diyos, tinawan mo kami kay ni mga sakramento na dahing sagkod na kaligtasan. Nakikimahera kami sa imo na hulikan paggalang asin pag-umaw niya mo ki Birhen Maria, ina nin sa imong aki. Makamtan mian kapanuanin sa imong biyaya asin mamatian mian danay mong pagsuro. Inihinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ikasiyam na aldaw, pamibig. Mamumuto na Reyna atin ina nyamong gayong na nyamong Maria sa kapakumbabaan na ngayo ako sa imo Nuestra Señora de Peña Francia, natabangan mo kami na naguumaw kan urog kamahal ng ngaran mo. Nagsasarig kami sa kabagsikan nin kaguranantang Diyos na makakamhan sa gabos na daugon mi an ano manapadaya nin sa mong hawak tanganing makamtan niya mo ang kapalada ning Diyos na itinalaga sa mo. Na duman kami magbabalos kan sa iyang mabagsik na pagtabang sa panahon na dahing kasagkolan. Amen. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibig mo kami. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et nostra salve. Te clamamus, exsulenti ebe, a te suspiramus, sementes et plentes, in ab lacrimarum valle. Eo ergo, advocata nostra, Hijo tuo, misericordias oculo, haznos converte. Et Jesús, benedictum fructum ventris tui, nobis, post exilium, os ende,
Gloria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matis Mariae corporis animam, Ordinium Filii, tui habitaculum eticim erretur Spiritus Sancto caparante preparasti, Daud quis conneratione leitamus, eius piem divisione habilitatibus malicis amborte perpetuo liberemus, per Christum Dominum nostrum. Pamigbi kay Nuestra Señora de Peña Francia. Milinya man sa sako o mahihira ko na ina, Virgen de Peña Francia. Ang sa imong mahamis na mga mata, asin kahirakin man ako na minadulok sa imo. Pano ning pagsaysol. Ampuna ang sakong pamilya, ang sakong mga pinsan, katuod asin parasorog. Tabangi ang sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadan na, orog na itong maninigo kong tabangan. Sa oras ni sa kong mga pag-alaman, kakundian asin pagsiot, orog na sa sakuyang pagkagadan. Ang tabayi man ako sa atubang nin sa imong mahal na akin. Tanganing matindugan asin matabangan mo ako, sabihin na ako devoto mo na daraning dakulang pagsari sa imong pagampon. Minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamidian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man ako. Amen. Ako ka po muna kita. Pangaran po kan sa tuyang Senyor Arzobispo, Most Reverend Rolando J. Tria Tirona, bot ko pong ipabot ang pasasalamat sa mga naging parte kan sa tuyang selebrasyon mo niya ng Santa Misa sa pagpahumali kang Divino Rostro asin kan sa tuyang mahal na ina. Ang gabot na mga buyadores na uyadigdi, ang Cofradia de San Jose, ang mga kapadian na nagkonselebrar, ang mga altar ministers, mga lay ministers, lectors, collectors, seminarians, deacons, asin, kaiba na po dyan sa laugang siyam naldaw, ang mga nagmatok ang seguridad sa simbahan, sa katedral, complex, ang satuyang mga kapulisan, ang army, asin ang JOC o Joint Operation Center, ang Siyudad Camnaga, ang mga government officials, heads of departments, ang PSO, ang PNP, ang religious associations and movements, religious communities, ang Couples for Christ na iyo po ang nagsamno digdi sa quadricentennial arts, ang mga donors sa mga burak, ang mga donors sa misa, ang mga naghulog po sa kolekta, sa laog kang siyam na aldaw, ang mga corporate donors, sponsors, civic institutions, groups, siringman, kay bana ang mga konseyo pastoral kang parokya, ang mga katekista, asin siringman sa tuyang hermano saka hermana mayores, asin gabos ng mga church workers, asin urog sa gabosan sa tuyang celebrante predikador para sa sayang magayuno na mensahe para sa tuya gabos, si Reverend Father Dan Viola. Thank you very much, Father. So sa gabos ka ini, nagpapasalamat kita. Salamat mahal na ina sa pagdigdi sa muya, sa pagpahumali. Kami darahon mo man lugoran sa muyang mga pangadji, ang samang mga kagabatan sa buhay, ang mga problema na inatubangan sa tuyang sosyedad.
asin siring man ang mga pagagagha kan sa iyong mga kaakian digdi sa region Bicol, asin siring man ang katuyang El Divino Rostro na sa mga difícil na momento kan istorya kan Bicol, sinanggawad kita sa katibadan, asin kita jabot, silinigtas. So, ang kaumawan sa Diyos, Ama, Agi, asin Espiritu Santo. Viva la Virgen! Ang kagurangan mapas sa Indo, asin sa imong Espiritu. Iduko ang mga payo sa paghagad kan biyaya sa mahal na Diyos. Ang namong kay Virgen Maria, ang akin ng Diyos, nagtubos sa katawuhan, papagyamanon niya kamo kan saya mga balaog. Amen. Amen. Inako nindo ang kagtaw kan buhay, huli ki Maria, magdanay kamo maugma sa sayang mamubuto na pangataman. Amen. Amen. Napadidi kamo sa pag-ugma sa kapesta ni Maria, mapano kamo kan mga balaog ding kaugmahan kan Espiritu Santo sa sendong eero ka na dahing kasagkod. Amen. Asin bendisyonan malugod kamo kan Diyos na makakamahan, Anama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo asin iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! So mga kadamay, yan po, nagtatapos ang community mass nag-ibumandigdiyo sa Metropolitan Naga Cathedral na kung sa inaraatyan man na bandang alas 4 ng pagkahapon, iyo na paglarga ka na andas ni Nuestra Señora de Peña Francia, siriman ni Divino Rostro, pasiring na duman pabalik sa sayang original na harong, duman sa Basilica Minore. So nahihiling tayo niyan, mga kadamay, na kung subago naglalalit-lalit gayo ang init, nahihiling tayo na medyo panoon na ang Quadricentennial Arc, ninhulita naglimpoy na, and sana man saro sa mga pakiulay pangadjion kang mga boyador na magpabariwas ning kaligit na oran o ning oranon para ban mas mapadali ang pagbalik ni Nuestra Señora de Peña Francia, siring man kan andas ni Divino Rostro pabalik duman sa Basilica Minore. So mga kadamay, dyan lang po kamo ninhulita dakol pa pong iato na updates na PBN TV5, siring man personalized kang 97.5 OKFM para sa nagpapadagos na fluvial procession ngunya na Peña Francia Festival 2017. So, mapuon man ang panabina, siring man ang Santo Rosario, antes idara ang andas ni Nuestra Señora. Maglarga ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia, siring man ni Divino Rostro, halidigi sa Naga Cathedral, pasiringon man dyan sa maagi sa Porta Maria. And then, yes, VP Henry, Father Joey. Yes, go ahead. Yes po. Nakamonitor kami digdi. In fact, na dadalan mo niya ni Father Joey ang imahen kan El Divino Rostro. Pinagbababa na duman sa lugar na pinagmisahan ka sa bago. And most probably, itatransfer na duman sa andas, ano? Opo, so maiinot mo na andas si Divino Rostro. Makalis ng 30 minutos. Yun naman na pag-transfer naman o ang pagkuha naman kananda si Nuestra Señora de Peña Francia na dadarahon man pasiring naman sa dalhugan para maidagos na ang fluvial procession. So medyo, medyo okay. Bako na masyadong mainit gayon dyan. Alas 3 na baga, pasado alas 3 na. Iyo po. Takon subago, tabi, VP Henry, Father Joey, pagpuon kang banal na misa, mahihiling tanaan mga tao, yaw lang guman sa inota na parte. Nahihiling tanaan, yaon sinagabo sa gilid, yaon sa likod, malaniton ang tigning. Grabe. Oo. Ibinaba lang pala na anso ka na Padre, ano? So, imahen kan El Divino Rostro, digdi sa may likodan na parte kang pinagmisahan ka sa bago. Oo. Siguro may tamang oras para isang ilalag Padre duman sa andas. Ayun. So, ito pala rin sa kasabago, sa mismong sa base niya, no? Inin lang na kuan ang ilalag sa andas ngunyan. Kumusta ang tao dyan? Anong reaction kan mga tao dyan, Ann, sa kinamumugtagan mo? Very solemn ang Mass, VP Henry, and
Father Joey, interong naugma ng mga yaon digdi Subago duman sa homily ni Father Viola. And relate na maray na mga devotos digdi kan mensahe kan homilya ni Father Viola. Ito kaning sinasabi bagang pagkurehir. So, very relatable iyan. Lalo na itong sinasabi na fraternal na pagkurehir. Kasi we have... Attended, masyado kang kung kasabagaw, nakaantabay ka sa speaker, sabi kan padi. Iyo po, na-touch niya si attention Na-touch ko. ka? Oo, kasi nakuha niya talaga po yung attention ng mga devotos. Kaya urugmahon ito mga nasa likod ko. Kasi naghahapot nga ni siya, pampira ko na nga ngayon, pampira na nga ito, pandua. So, nagpa-participar talagang maray si mga... And so, bago may mga may naka-istoryahan kita digdi VP Henry, Father Joey, si Lolo Wenceslao, 82 years old po siya from Banwaan, San Jose. So from Naga City, it's a 1.5-hour drive. So every year, taon-taon siya, tabi VP Henry, nagapasiring digdiyo sa syudad ng Naga, partikular sa pag-celebrar kang community mass digdiyo sa Naga Cathedral, pag-fluvial procession para mag-atindir. So kaibanan niya ang duwa niyang makuapo, sarong 14 years old and 15 years old. Sabi ko si Lolo, medyo nasasakitan na siya maglakaw kasi may tungkod na siya eh. Pero mainiton Subago, yaon sindadigdiyo. Sabi ko, Lolo, tano ka po nagpapasiring pa digdi medyo nasasakitan ka na maglakaw. Sabi niya po kasi VP Henry, Father Joey, ang birthday niya dapo kaya harani sa fiesta. Ang birthday niya is September 18. So gusto niyang iselebrar. Next week, birthday niya. Monday ang birthday niya. Monday. So, perming harani sa kapiestahan. Yes, And makikiselebrate siya kay ina sa sayang birthday. exactly. Ang blessing kan sa iyang pagselebrar, sa iyang kumpleanyo, ayaon man yan sa blessing man, sa presensya kan sa tuyang mahal na ina. Actually, ipinaapod na siya, VP Henry, medyo nasasakitan siya maglakaw. Kaulahin taning kadikit si Lolo Wenceslao, kaibanan niya sa iyang 14 years old and 15 years old na makuapo. Maray na pagkahapon, Lolo Wenceslao, live pugtaw niyan sa PBN TV5. Kaibanan ta po, si Kadamay Henry, saka si Father Joey. Taga-sain po kamo, Lolo Wenceslao? Taga San Jose Partido. So, taga San Jose Partido po kamo. So, si Sip, ang kaibanan mo niyan? Yung duwan, makuapo. Ayan, yan ang duwa niyang magagayo na makuha po. Pero ang taonan niya na pinagigibo yan, kada fiesta ni ina, yaon siya digdi sa Naga City. Pero ang taon mo na po ni Lolo ginigibo? Labi na 5. 15 taon. Masampulo na. So, dayin niya na Dayin na maricol. dayin niya na Pero ano pang edad ni Lolo? 82. 82 siya sa Monday? 82 years old ka na sa Monday o 83 ka na po? Sa Lunes. Talaga. Happy birthday na lang kay Lolo. 82. Anong wish niya? Anong wish niya kay ina sa iyang pagbibisita rin sa Naga? Ano po ang pigpapangaji mo kay Pigpapangaji na niya. So, nanod ang kuman. Ano po ang mga gusto mong inahagad mo kay ina? Sa imong debosyon, ang pinapangaji mo, kada nagsisimba ka digdiyo sa katedral. Maglawig-lawan ang buhay. Baka paabotong 100 lamang siya, di ba? 83 na siya eh. 82, tama? 82 years old na si Lolo. Tapos nahihiling ta na, dawa pa medyo nasasakitan maglakaw si Lolo. Talagang idinadaos niya para makatindir digdiyo. Salamat Lolo, happy fiesta sa Indo ha. Happy fiesta, ingat lang kamo dyan. So, nahihiling ta Kadamay Henry and Father Joey. Dyan sa inuta na nahihiling ta na ang camera yung duman ki Kuya Tony mas nakuha na tabi. Ang nasa screen tangon yan, so, andas na kan El Divino Rostro ngon yan, papaluwas na sa gate, sa may, maginis sa Porta Maria, di ba? Opo, papaluwas yan dyan sa may park, sa may Elias Angeles. Yes. Papakuha na yun, nag-aabante na sinda, palibutan ki mga nakapula na mga kalakihan, and nag-move na sinda pa siluwas na duman sa Elias Angeles Street. 30 minutes ang kapi ko pa, 30 minutes ano? 30 minutes After kay ni na El Divino Rostro, masunod sa imahe ni Ina. Yan, diretso na yan, diretso na.
Apo. So, nahihiling taman digdi sa inutan na parte, VP Henry and Father Joey, si mga deboto sa inutan nagpapakisuyo sa mga kapadean na maihaplasan sa indang mga panyon, sa indang mga tawalet, sandas ni ina. Taaram taman na dakulaon ng epekto kayansa sa inda, itong notion na nakakapagaaning buot, itong iba ang mamamati na kung magagaro sa totoong ina, iba itong yaon na harani kita sa satuyang mga ina, itong mafifiltaan sa indang protection as in man seguridad. Yes, yes. So, sa ngunya, nahihiling ta na para luwas naman kadikit ang mga tao digdiyo, nagaantabay naman para makasunod sa gigibo na prosesyon, pasiringon man dyan sa dalhugan, and medyo controlled pa ang tao digdiyo, bahong araw kang mga nakaagi, medyo mas matao ka mga nakaaging taon. Siguro kaya, VP Henry, Father Joey, nakaarabang na sinda duman sa gilid kang river. Oo. Sa Calgary, bako na masyadong mainit, ano? Ay, bako na po. Bako na masyadong mainit, ha? Dahil na po, nagtago na po si Haring Araw. Kaya, nagruluwasan ng kadikit si mga tao. Kaso, si iba, pasiringon duman sa inutan, kasi nagpapaabot kan sa indang mga panyo. Pero as early as now, nagbabaragayway na sa sinda para siguro, kailang garo, yaon sa may likod na part, itong mga kapadean, garo, may mga siguro final instruction sa inda duman. So, imahin ni, yaon sa luwas na tabian o nasa loob pa kan simbahan? Sorry po. Takang, kundi ako natasala, kan last year, Padre, so imahin ni na, gari nasa loob kan simbahan kan katedral. Inal sa siya paluwas digdis sa kwan. Ay na yan so imahin ni na tabian. Yaon po dig nakatubang mismo sa dyan nasa Quadri Centennial. Arc. Ay, yan. Okay. So, nasa luwas na. Nasa luwas man po siya. Iniluwas po siya 1:50 p.m. Exactly, hali sa simbahan. 5 minutes before that, 1:45, iniluwas man po ang andas ni Divino Rostro. Okay. So, para pagpreparar po yan sa alas 2. Base digdis sa tuyang monitor, kan sa tuyang medyo harayo na yun dahil nakaya kasi ng camera. Kuha na lang, nasa luna sa may Elias Angeles Street na yun. Di ba, ina road na yan from Porta Maria, Elias Angeles Street yan. Opo, mawala po dyan. Going to Plaza Quincy Martires. Opo, mawalang part and then diretso ang Elias Angeles Street. Pasiringo naman duman sa may kasentrohan ng Naga. And then, duman sa may market, hasta duman sa Dalhugan. So we'll wait for 30 minutes. 30 minutes na gap para mag-abante naman ini na imahin ni ina. Nasangon niya pa dyan sa compound mismo sa inyong kinamumugtagan. Yan pa po digdiyo si Nuestra Señora de Peña Francia. Nagpupuo naman po ang Banal na Santo Rosario. Na pakatapos kani, in a while, yun naman ang pagluwas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Actually, medyo amay-amay pa siguro sa 4 o'clock, makakaluwas na ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Kasi, di ba, expectedly 4 o'clock 4 o'clock. Dapat yan siya duman sa Dalhugan. Itong buwan. Apo. So, and by 6:30, makaabot siya duman sa Basilica Minore. So, yan muna, kadamay Henry, na mga mangyayari ko niyang digdiyo. Dakul, manlain-lain na tao ang yaong digdi kadamay Henry. Yes. May nahihilingan ni kami digdiyo as young as 1-year-old. Kaya mananan sa iyang mga magurang. Ang day man nagduwa-duwa ang mga magurang na idarain ng 1-year-old na aki, digdi mo niya, naka-stroller lang. Siguro, as young as 1-year-old, pinamumulat na sa ininda kung anong klase ang debosyon na iguan sa indang mga magurang na ipapamulat nila sa indang aki, hasa sa indang pagdakula. So, saro yan, sa sinasabing, saro sa nanodan ko bago sa homily, ito bagang sinasabing parental correction. So, igwadabag ang tulong correction, si judicial, si fraternal, si man itong parent na talagang nagdadangog kita sa mga. Talagang kung igarapig surat mo Igista mo sa sinabi ni Father Juan Casubago? Ni Father Viola. Dinibdib ko kaya talaga po siya kasi ibabasa ko din yung general theme ko niyan, which is Mary, Mother of the Church, Communion of Life, Love, Truth in the Year of the Parish. Igtatry kong i-relate itong sabi ni Father Viola. Taon-taon di-discuss mo yan ni Father Joey. Opo, kasi yan tema kan sa tuyang celebration mo yan na aldaw. Sa Fiesta kan Peña Francia. Love, life, and the truth. Love life,
Yun, Love. yun mo yung sinagtataksa ko yung Love life and translasyon. Kang translasyon, Okay. love life. Yeah, Pero yeah, binabasa ko digdiyo sa, ano, Pero siguro, ang nakarelate ka naman sa love life siguro. love, Love, kama, life. kama. Kama. May kama pala between love and life. Okay, anyway. Dahil ko po, idigdiyo sa dahulang billboard sa schedule yeah. of activities itong Okay. Channel of Sige, Ann, babalikan mi ka dyan, ha? Standby mo lang sa imong microphone dyan. Tapag nag-move na ini na imahin na, ibabalik mi ka dyan para sa magkakadigo mo pa na informasyon para sa mga viewers natin niya na pag-aaga, ha? Sige po, VP pagkahapon, Henry, sorry. Apa. VP Henry, Father Joey. Malat babalik kita po kita 30 tayo. minutos para sa aktibidad na yan. Yes, po. Alright, sige, thank you. Ann Bisenyo, mga tugang live, hali po dyan sa Quadricentennial Arch, mga tugang sa compound kan Metropolitan Cathedral. Tabi, Father Joey, gusto kong kumusta ulit mga listeners ta sa DCGB Legazpi. Nagka-simulcast kita ngunyan sa DCGB Legazpi, sa Sorsogon, sa OKFM Daet, and hindi po sa OKFM Naga City. Habang si Hina, mga tugang, yaon dyan sa compound kan Metropolitan Cathedral, pasalamin na ni Padre ang sa tuyang tema sa celebration po kan sa tuyang fiesta. Sabi nga ni kasama, na-mention na ni Ann Bisenyo na ang tema ta is Mother Mary, Mother of the Church, Communion of Love, Life, and Truth in the year of the parish. Ano tabi, Padre, ang mensahe kan temang ini sa tuya po, Gabos? Kung hilingon ta po, garo pano-pano. Pano, hala, uwig na interpretasyon. Ninulitan ko niyan kaya, ng taon ning mga parokya, Apa. asin ining angay na paghurup-hurupan tayo ning tulong mga tataramon, ang pagkamuot, ang love, ang buhay, life, asin ang katotohanan, truth. Apa. Kung hilingon tang sa tong mahal na ina, pigaagyat kita sa communion o pagkasaro sa satuyang mahal na Diyos. Tagadukol kadakol ng mga tao mo niya, nalilingaw na sa kahalagahan kang mahal na Diyos sa buhay ninda. Hindi kita mabubuhay kung mayo ang satuyang kagurangnan. Kasi yung pigpahilingan sa tong mahal na ina. Kung hilingon tang imahin kang sa tong mahal na ina, nakadukot si Jesus. Yeah. Nakadukot ang satong kagurangnan. Na man dapat na maging buhay ta ng satong buhay, nakadukot, nakaangkla sa satuyang kagurangnan. Alagad mayo ning tunay na buhay kung mayo ning pagkamuot. Ang pagkamuot iyo ang nagtataon ning enerhiya, ning power sa satuya para mabuhay kita. Sabi nga ni Ken, ano man ang kahulugan o kahalagahan kang buhay kung mayo ning pagkamuot. Opo. Life is meaningless without love. Without love, ha? Pero wala ko na Ayun dyan, po. Padre, ano? As in, Love, man, life is meaningless without love. Okay. Pero ang pagkamot po, dapat totoo. May mga pagkamot na sala. Kaya Yes. ang importante yan sa itong pagkamot, ang buhay ta, nakaangklaman sa katotohanan. Takadakol po mo yan, mga fake news. Nakudakol mo yan na nagpo-promote ng mga sala ng mga bareta. Kasi pinapagirumdum sa sato na mabuhay kita sa katotohanan. Opo. Kay Kristo sa satuyang kagurangnan. Kaya kung ihilingon ta, ang gabos na ini, ang katotohanan, ang pagkamuot, asin ang buhay, gabos po ini, igwang relasyon. Dahil pwedeng pagsuruhayon ang tulong ini, asin iyo ining gustong ipasabot sa tuya, kang simbahan, kang sa tuyang archdiocese, na iyo man ang pinapahiling kang sa tuyang mahal na ina. Asin ining gabos pong tulong ini, ining katotohanan, pagkamuot, asin ang buhay, dapat napapahiling niya to sa satong commitment sa satuyang oral daw na pagkabuhay. Bako lang niya na piyan niya Fransya, Opo. kundi sa oral daw kang satong pagkabuhay. Tanahiling ta sa sitwasyon niya to ngunyan sa satuyang kapalibutan, sa satong nasyon, garong dahil ang pagpahalaga sa buhay kang tao. Garadanan digdi, garadanan duman. Halos oral daw sa bareta, nadadangog niya to ang garadanan. May biba din. Nahihiling May ta nababadi. yan iyo po. Kaya siguro magayon na paghurup-hurupan da sin pagpagirumdumon sa tong sadiri na kung kita bilang sarong deboto kang sa tong mahal na ina, Opo. igwa kita dapating pagpahalaga, pagrespeto sa gabos na buhay. Durugista man yan, pusher man yan, pulis, o soldados, gabos dapat niya to pahalagahan. Hinhulit ang gabos na buhay sagrado, hali sa mahal na Diyos, asin ang buhay na yan, ibabalik ta sa satuyang kagurangnan. Siring kang pigpahilingan sa tuyang mahal na ina. I see, okay. So, ini po na temang ini talagang katuyuan is may pahiling, may
may hiras sa tuya na gabos ng mga tao. Pakusa na po sa mga Bicolano, kundi sa gabos ng mga Pilipino siguro, yan ang esensya kan buhay ng tao. Totoo po yan. Ang debosyon sa Santa Maria, mayo yan halaga. Yes. Kung ang debosyon nanday napapahiling sa konkretong pagbuhay-buhay niya to, pagsabuhay kan mga bagay-bagay na tinutugdo kan sa tong kagurangnan. Mismong sa tong kagurangnan nagsabi, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, katotohanan, asin buhay. Asin ini ang pigtutugdo man sa to kang mahal na ina, na bako para sa iya, kundi tinutugdo sa to, dapat kita magikitang mapagpahalaga sa pagrespeto sa buhay ng lambang saro. Asin sabi ko nga ni Kasubago, ang buhay na ini dapat na nga ito paglingawan na kita nakatakod sa mahal na Diyos. Importante may halaga ang Diyos sa buhay ta. Kaya dahil po kompleto ang pagdebosyon kung magdalan kita ng posisyon, kundi dapat magdara sa tuya sa banal na misa, dahil kompleto ang pagprosesyon kung nagdalan lang kita, kundi dapat mag-attender kitang misa, mag-ako kita kang banal na komunyon, na mayong iba si Jesus sa tuyang kagurangnan, ang aki kan sa tuyang mahal na ina. Good afternoon nga pala kay Father Benedict Iguia. Tama, Padre? Iyo po. Sa tuyang nagdadalang ka daw po, Padre, ngunyan. Siyempre po si Obispo. Si Bishop Terona. Opo. Sa tuya tabing Arsobispo sa Diocese kan Cáceres, Archdiocese of Cáceres. Good afternoon po, Archbishop. Balikan ko lang pa rin so Love, Life, and Truth in the year of the parish. Papa, so yan sa diyan sa mga parokya. Anong pwedeng giri mas dakulang role kan mga ini in every parish, laiko o kamo po ng mga ordinahan para po may sabuhay inilan life, and truth. Iyo po. Anunta po, ang mga parokya, kumpuesto ng mga pamilya. Kasi ng mga pamilyang iyan, iyo ang nag-ano kang, enot sa gabos, ang pamilya ang agihan kang buhay, ang pagpahalaga kang buhay, minapuon sa pamilya. Kaya siguro sarong agyat ini sa mga pamilya, mga deboto man mga pamilyang ini. Na hilingon ta sa atong mga pamilya kung igwapang pagpahalaga sa buhay, may pagpahalaga daw ang mga magurang sa buhay kan sa inang mga aki. Minsan napapabayaan, kadakol-dakol ngunyan ng mga aki na sigon sa Philippine Statistics Authority, mga illegitimate children. Dakol-dakol illegitimate children. Bawag sabihon, maanang pagpahalaga sa commitment sa kasal. Pangadua, ang sa mga parokya dapat man igwang pagkwenta itong pagpahalaga sa katotoohan na sa bagay nakakaraot sa relasyon kang mga parokyano asin relasyon ng pamilya. Iyo po ang chismis. Gari po, pamilyar sa term na chismis. Mga bagay-bagay na nakakaroon sa mga pamilya. Kaya ako nasa Padre, kayo na-mention, iyan mismo ni Pope Francis. Ang tungkol sa chismis sa lokal parokya. Totoo po yan. Ang chismis dahil nakakatabang yan, kundi dapat ipaano ta ipalakop ta sa satong mga komunidad, sa satong mga pamilya, sa satong mga parokya, ang katotoohan. Bago ang kaputikan. Itong pwedeng i-chismis ta. Opo. Ang marahay na bareta. Ang marahay na bareta. Bako itong mga bagay na nakakaroon sa satuyang kapwa. Siring man ang satong pagkabuhay dapat nakaangkla sa pagpahalaga sa mahal na Diyos. Kaya enot sa gabos sa pamilya, siguro pagpagirumdum ni sa satuya na malaog kita sa bulan ning Santo Rosario, na ang magayon ang sarong pamilya nagpapamibining sa rabay. Ngulit na sinasabi baga, the family that prays together, stays together. Ano daw, mga pamilya natin, nagpaparangadji pa. Igwa pa lamang ng pagkakato na magpamibining sa rabay, mag-attender ng banal na misa. Kaya ining tema, minsan, ining tema kang sa tuyang selebrasyon kang Peña Francia, dapat inot na rimpuson asin pahalagahan kan mga pamilya sa mga parokya. Okay. So, gari, ang magupuan po ini para maisabuhay, lalo na sa pamilya mismo, sa kada parokya. So, from there, matalubo po yan sa sarong komunidad nagkakaminurootan. Iyo po. Kung mayo maning ano sa loob ang pamilya, paano mo man mapahiling yan sa satuyang parokya, asin sa bilog na kinaaban, asin sa satuyang nasyon. Kaya gabos mapuon sa satong sadiring mga pamilya. Okay. So, sa lalo po kung nagpuuna po sa parokya, sabi nga ni baga po duman, ining sa parte kan is communion, di ba? Yeah. Pag sinabi pong paano gari magkakaigwanin convergence, Padre, ang mga pamilya para mamit asin talagang mamatian sa sarong parokya, ayaw duman sa espiritu kang love, life, asin truth.
Iyo po. Ang inot siguro sa pagkuyan kan mga pamilya, itong kaipuhan na itong Apa. igwang pagbabago kan sa tuyang mga mentalidad, pagbabago kan sa tong isip, pagbabago kan sa tong mga ugali. Nabako lang kitang kanya-kanya. Oo. Kasi nahihiling ta minsan sa tong pamilya, Iyo. itong kita-kita sana. Yes po. Ang sa tong orientation, bako lang sa tong sadiri, kundi ang sa tong orientation, na bako lang kita para sa sadiri tang pamilya, Oo. kundi para sa iba. Yeah. As in, eventually, pag arugay na yung sa tong kaisipan, arugay ng mga bagay-bagay na ano sa ita, eventually, mapapalakop ta ang siring na mentalidad. Yes. Bako lang sa tong sadiring Oo. pamilya, kundi sa parokya, as in, hopefully, sa satuyang nasyon, as in, sa bilog na kinama. Alright. Kasi bago may damay yun si Father, so main celebrant po Father naman. Viola. Father Viola, so nagkaroon ng homily about the corrections. Tulong klase itong na-mention niya duman. Ito pong na-mention niya duman kung i-rate niya to the Father sa satuyang tema. Gary, mas magayon itong pagnilay-nilayan nila kada pamilya. Ta kung rimpuson mo ito, may dakulaon ng posibilidad na mamatian po ang love, life, and truth sa satuyang kada parokya. Totoo po yan. Itong sabi ni Father Viola kasi Apo. na fraternal correction. Yes. Na minsan, kita mismo, dahil kita nagkukurihir, pigtutulirar ta, minsan sala ang pigigibukan mo. Dahil nga Aki tumatirap ta, Oo. lalong-lalo po sa mga magurang, perming protective sa inang mga aki, na Apo. minsan sala, pigpoprotehiran ninda, na That's minsan correct. sala, kaya Oo. kaipuhan na, i-correct mismo duman sa loogang pamilya. Tanganing, dahil na mapadana itong salang ginigibo kan sa mga aki, nagaro ba sa para sa mga aki ninda, tama itong ginigibo ninda. Nihulit ang mga magurang ninda, Oo. dahil sinda pigkukurihir. Iyo. So with that po, within the family or ika bilang ama, bilang ina, o miyembro kang komunidad, pwede ka man na mag-share nin kung ano man dapat na ikurihir sa imong kapwa. Gayud ano, Padre? Para mas, yawn naman si spirito nin pagkamot lalo sa tuyang mga sa tuyang komunidad. Ang problema mo niyan kasi, Kung paano? iyo po, garo kadakol ng mga tao is nagbubungog-bungogan, nagbubutah-butahan. Yes, yes. Natatakot na magkurihir. Siguro ini pamukaw sa sato. Dahil kita matakot na magkurihir, lalong-lalo kung nahihiling tang sala. Magboses kita kang sa tuyang pagiging kuyan, pagiging deboto kang sa tong malnaina na Opo. nagpapahalaga sa katotohanan, sa pagkamot at simbuhay ng lambang saro. Opo. Sa pagkapadagos po sa mo yung discussion digdi with Father Joey Gonzaga, mga tugang, habang pinaghurup-hurup niya mo ang temang ini, kasaro-saron ta po niya kung paano ma-relate mo niyan sa presenting sitwasyon po kan sa tuyang komunidad. Pero bago po yan, gusto ko na pong pasalamatan ng mga grupo na nagtabang po para sa tuyang coverage ko niya na hapon. Salamat po sa University of Nueva Cáceres, Kong Grande Furniture, University of Northeastern Philippines. Salamat po sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang Naga Parochial School. Good afternoon nga pala kay Father Rex Alarcon. Yan. Midbid ko ang padi na ini. Salamatan po, Padre, sa suporta sa tuyang coverage ko niyan. Willprint Graphic Center, Doma Residencias, Hong Enterprises in po Santo Niño Memorial Park. Then, brought to you in part by Organo Gold Naga, Silit Laing Food Express, Bite Swag, Romero's Bakery, Molocan Grill, Cabral Bicolandia Supermarket. And salamaton po sa Biscast, care of Dr. Richard Cordial, Crown Hotel, Infinite 59, Just for Arts, Itchakan Tayo Food Express, atin po SM Naga. Salamatan po. Mga tugang, magbabalik po ng special coverage kang TVN TV5 para sa satuyang fluvial procession. Ngunyan pong hapon, magalipas lang po ang nagkapit ng mga patalastas. Sa gabos at riba sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Region 5, note me na ang kapistahan ng mahal na inang ni sa Senyora Piña Francia. Lugod na pano ang puso ta ng pagkamot asin paglaog sa intirong kabikulan. Katulinungan lugod sa tuyang makamtan. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! As we celebrate devotion to Our Lady of Peña Francia, the University of Nueva Cáceres also celebrates 70 years of serving the Bicolanos, not of school, but of life. As we look to the future, UNC promises to remain the university that nurtures better and better tomorrows for all Bicolanos. 70 years of UNC, nurturing better tomorrows for all. Kong Grande Furniture, the home of your choice. For inquiries and orders, you may call or text 0908-412-6355 with telephone number
054-472-3992. Come and visit them at Maharlika Highway, Concepcion Grande, Naga City. And like them on Facebook at Con Grande Furniture. Con Grande Furniture, the home of your choice. Difícil ang araw kong may kaulangan sa buhay. Dahil pwedeng gibuhon ang gabos na ginigibo kang iba. Kaya tinawan kaming opisina kang ako Bicol. Salamat ako Bicol, AKB Party! Tinawan man po ako ng trabaho kang ako Bicol para magkaigwang makusog na salod ang nangangay po asin baray na buhay. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Bite Swag. Bite, serve with amazing grace. Tikman ang kanilang bestseller, baby back ribs, sisig toppings, at savory crab. Bite Swag. Get swag with every bite. Matatagpuan sa Door 5, Daichao Building, Mayon Avenue, Naga City. Para sa deliveries, orders, at catering, mag-text o tumawag sa 0929-425-2049 o sa kanilang telepono sa 054-881-9055 at hanapin si Miss Caroline Kopp. Bite Swag. Bite, serve with amazing grace. Watch Ali Buendia as he performs his greatest hits live on October 21, 2017 at Tunep, Iriga City. For ticket inquiry, contact 0921-7331798. Ilang awit pa ba ang aawitin o ginuko? Mataas ang standards ng mga Petron Segurista. Ang gold standard ng Petron LPG, Petron Gasol. Sakto ang timbang. Matipid ang True Blue Flame nito. Leak-free, kaya safe. At may laser-printed seal. Kaya naman trusted and tested through the years. Ang sigurista? Mahalin ang puso mo. Mag-Alivio. Tulong kontra altrapresyon. Basta Alivio, tuloy ang masayang buhay. Alivio, available at Mercury Drugstores nationwide. Murang bakasyon ba? O naghahanap ka ng affordable experience and stay sa Naga City? Sagot yan ng Domer Residentials Hotel, Terrace Inn, fully furnished apartment, junction, and dormitory. Domer Residentials, a new standard of living, excellent ambience sa abot kayang halaga. Domer Residentials located at Bloomington Street, Tinago, Naga City. Call us at 472-4662 or 621-4239 or 0919-2277-060. Domer Residentials. Push mo na yan! Balik kita mga tugang ngunyan pong paghahapon sa tuwing special broadcast hindi po sa PBN TV5. Nakasimulcast po kita sa DZGB Legazpi and OKFM 97.5 hindi po sa Naga City. Baka pwede na niya itong i-monitor ang sitwasyon dyan sa Metropolitan Cathedral para po sa tuyang procession ngunyan na paghahapon. And siguro po, maranay na dyan sa may Plaza 15 Martires ang imahen kan El Divino Rostro, mga tugang. Dyan po sa may Plaza 15 Martires, yaon dyan si Maki and si Diwata para po sa tuyang mga pag-iriban na mamonitor ang sitwasyon dyan. And sa may Dalhugan, yaon po dyan si Mardila, sin po sa Basilica si Papa A. And yan po ang mga areas na may makatakaltag kitang camera ngunyan pong pagkahapon. Balikan ta si Kwan, tabi of Father Joey. Balikan ta si Ann Bisenyo, dyan sa Metropolitan Cathedral. And sa mga oras na ini, sa moya pong monitor sa TV screen, mga tugang sino pong madadalan ngunyan, ang pag-alsa kang imahen ni Ina pasisiring po duman sa Andas mismo niya. Balikan ta daw si Ann dyan sa lugar. Ann, kumusta na dyan? Yes, VP Henry, Father Joey. Yes.
Inalsa na si Ina, pasiringan mo duman sa likod para maikag na inisa sa iyang andas. And para makalarga na, makadiretso na, and maihatod na si Ina para mapadagos naman ang fluvial procession dyan sa Bicol River. Nahininta dyan sa may camera, kadamay Tony, dayaw na siya duman sa mismo likod kang Quadricentennial Arch, and agod-agod siya sa bago kan mga kapadean digdi pasiringon duman sa likod hali digdi sa atubangan, and tikit-tikit naman ini yung tina-transfer pasiringon duman sa sayang dome. Kasabay man kayan, kadamay Henry, Father Joey, ang pagparuluwas kana mga deboto digdiyo sa laog kang simbahan para mag-abang na dyan sa may luluwasan niya sa may Elias Angeles para dire-diretso na ang prosesyon. Pero ihiling ta from here sa Inutan kasi nasa may likod na part na ito, medyo tingin na nahihiling kang peripherals na digdi, ano? Yaong pag-iraray siya duman sa likod. Stay put pa man giraray siya. Siguro na monitor nindo dyan sa state. Sa ngunyan. Yaon siya sa likodan kang itong pinagmisahan ka sa bago, facing sa Porta Maria. Apo, facing ka. Naghahalat lang siguro kigo signal ini para alsahon ang imahen pasiring naman sa mismong andas. Nakaantabay man. Ano pa rin, mga padi na mga seminarista po. Mga padi po yan, guys. Mga padi ini, ang masakat, mabugtak naman sa andas tabi pala nina. Go ahead, Ann. Yes po. And nakabang mandigdiyo ang personalized kang Philippine National Police, man ang persaman kang Philippine Army para mag-antabay man. Day ko lang kayo assure, siguro, hali sida sa porta, if I'm not mistaken, please correct me, Father Joey, kupon sa info ang pagbitbit kan mga uniform ta. Siguro, puundig diyo sa porta, paluwas siguro duman sa Elias Angeles. May mga nakabang, di ba? Pag binugtak mo duman sa andas, may nakapalibot. Opo. Na mga Guardias de Maria. De Maria, yun. Opo. Okay. Kasi katong traslasyon, kan paglibot ni Ina from Peña Francia Church, pasiring man digdiyo sa pasiring digdiyo sa Basilica, digdiyo sa Cathedral, entire duration kang traslasyon, may nakapalibot na mga Philippine National Police. Itong nangyari kayo, itong pagkagidigyo sa may Peña Francia Avenue, nawara sa mga nakapalibot kina, nahaluan kan ibang mga tao, kaya medyo na-delayed so traslasyon. Pero sana ngunyan, naadala naman siguro kan committee ito, baka mas mabantayan lalo, mas makaskasan po yung paluwas hanggang naman sa may Dalhogan area. Oo, kasi data talaga maiwasan na sinasabi. Araw nga ni kang sa home sabi nga na naman Padre Pope Francis, mo pwedeng bawalan ng tao kang gusto ninda sa mga paghadok, Yun kaya, diba? pagpahayagan sa indang expression kan sa indang pagtubod na. Yes. Dito pwedeng pugulan na naisin na mag-apon kampanyo, tayo man sana siguro sa paagin ninda. Nakaka-relieve sila yan Paagin ninda, dahil man sila makakakapot, dahil man makakano kang andas, dahil man kaya siguro, dito man pwedeng sabihin na kadakol-dakol kang pwedeng anuntan, kundi dito pwedeng basahon ang nasa isip kan sa itong mga liboto, nasa puso ninda, kaya ining mga bagay na ini, dito pwedeng pugulan, tayo na sa na paagi kang, pwedeng sabihin tang sa iba, dahil ninda naiintindihan ang siring na bagay. Kundi kitang may pagtubod, iba ang batingkan sa sato, lalong-lalo na sa mga nabiyayaan kan sa itong mahal na ina, lalong-lalo na dahil kaya makakapagsabi ka sa rong bagay pag dahil mo na-experiensyahan. Siya ang nakatapaliwanag. Iyo po, dahil kung na-experiensyahan. Sa mga dahil nagtutubod sa itong mahal na ina, dahil nagbibidbid siya bilang sa rong ina, dahil man yan maiintindihan. Pero sa satuya na mga nagbibidbid siya sa itong mahal na ina, as in mga nag-ako, kandakol-dakol na mga biyaya, dahil sa itong mahal na ina, dahil ito pwedeng may paliwanag, may explicar ang bagay na yan. Yes, okay. Ann, kasabago na iling inalsana si imahen ni ina. Pasisiring na duman sa andas mismo. And in fact, sa mga oras na ito yung monitor, kung may monitor ka dyan, siguro pari ang monitor ta, pinagpapasa na kan mga kapadean, pasisiring duman sa mga nakapula, and hanggang naman sa nakapadipon pa rin sa taas, nasa yan andas. Pong tulo, gabos po yan pa. So black, naka-black, robe, sutana. Sutanang diba? iyo po yan ang makuyan kang prosesyon, mga tagapahid, asin taga-hawi man kan mga nagkakalay-kalay na mga
nakakaulang sa pagprosesyon. Iyan, okay. Ann, go ahead. Yes, VP Henry, Father Joey, uto na, naglarga na, at paluwas na sa may Porta Maria, andas in West. Dahil pa, sa monitor midigdi, pinagbubugtak pa lang sa andas. Pinagbubugtak, pero yung siya, kasi from here, medyo may sight ako ni Saan yun? Fronting... Sa may, nasa may baba siya ng Porta. Yeah. Facing Porta Maria. Okay. Facing Porta Maria, nakaabang duman na kakaaganan sa iya. And pero nahihilig ka from here, medyo may mga lang ni kadigit. Pero yan na po siya duman sa isa may iraram kang Porta Maria. In fact, may nagtotornilyo na lang yan, di ba? May tornilyo, may lock yan. May tornilyo pa. Siniga po yan. Para di mahulog. Opo. Tapos igwa po yan yung mechanism na pag pwedeng magtama, pwede siyang ibaba. Kasi igwa siya ng preno. Ining andas. Ang may preno po ang andas. Kasi kuya po yan, tig-adalan ng Maraya ni Monsignor Vincempo, tapos siya po ang nag-ano kang andas na yan. As in, ang rueda kang dakula, dayan basta-basta matuwal. Takang panahon po, kung magigirumduman ta, grabe. andas lang. Andas lang. Tapos igwaning ko yan, igwaning nag-ano sa yan, nag-alsa. Pero yan, binubutong na lang po yan. Taigo yan ng rueda, asin dakulaw. Dahil basta-basta talaga siya. Puro seguridad yan sa itong malay. Natabutan ang mangyari itong dating nangyari na pig-aragawan na sa itong malay. Nagkahurubaan, nagkaharalian ng corona. Pero pag disikrar man kang kabanalan, asin man kang solemnidad kang prosesyon. Okay. Kumusta ang reaksyon kan mga tao dyan? Nahihilig ka from here, naglarga na talaga. Yes. Naghali na from Porta Maria, pasiriho dyan paluwas sa may Elias Angeles. Ang andas ni Ina, na kung saan man, para mapo na naman ang mismong fluvial procession dyan sa may dalhugan. And digdi kaya, kadamay Henry, day na may hiling sa Ang mga tao digdiyo sa may Quadricentennial Arc, nakaarabang gayo sa mga burak na pinapanao, kan mga pulis, kan mga kapadean, na nagaharagad sinda kaining mga magagayo na burak na ipinag-design digi sa Quadricentennial Arc para sa ginibong community mass. So nahihiling ka may sarong lalaking nagsasakat, nagkukuha siya kaining magagayo na burak na gayo, ibinabarababa. And ining mga pulis ay nagde-distribute. Actually, nagdaraman subago itong sarong padi na at itatao po sa indo ang mga burak na ilang kamo magruso pataas. So, data lang aram kung ano ang importance kayan sa Saina. Pero I know it has something to do with Ina. Itong, kumbaga, naging harani sa presensya ni Ina, ipinapasabwag na gayo sa, kumbaga, garo itong bridal, bridal flower pag kinakasal, araw katong gayo, babariwas sa mga nag-aarabang dakulang digdi sa inutan na part ng Quadricentennial Arc ang nag-ahalat na masabwagan kayan burak na naka-design digdi sa Quadricentennial Arc. Ang saruan sa garinari sa kungunyan, sa translasyon baga, may burak ining endes nina Padre, kang translasyon, may burak siya bago mabot yan sa katedral, naubos ang burak nila. Nakalbo na. Pinag-aragawan na gayo. May day talaga maibitaran, Father Joey, VP Henry, na mga boyador kita na day nagpapapundo, talaga nagsasarakan. And this time, day nakiburak mo niyan ang andas nila. Day na siguro linagan talaga. Di ba? I do not know kung talagang tinuyo o whatever. Baka, we do not know kung anong reasons, pero day na ngunyan kiburak ang andas nila. Di ba, Ann? Yun na, VP Henry. Siguro saro na ito sa mga reasons. And, pero ining mga burak na yan, hindi mo yan sa Quadricentennial Arc. Magagayo na gayo. And daipa nagaharali sa ngunyan ang mga tao, nag-aabang sinda na masabugat. Siguro may mga santa sinda sa harong ninda or may mga andasman sinda ni Ina na i-display ninda duman, ikakaag ninda duman, iaalay man ninda. Sa indang mga imahe na nasa sa indang harong. Yes. So, yan, VP Henry, Father Joey, ang sitwasyon niyan dito. Halat-halatong na lang ang live feed na ibatang mga kadamay dyan sa parte kang Plaza Quezon na kung saan in no time, taga-Maricas man ang pag-anda din sa Senyora de Peña Francia. Halat-halatong na lang ang live feed dyan kang sa tuyang mga kaibanan. At tas kita magpaaram, buot niya itong pasalamatan na mga OJ tita from Viscas
Nakaiba na taman si Merle, si Jeffrey, si Doms, and si Mark. Sa karaman ka sa ito yung mga cameraman, Ramir Tanay, Jonathan Lopez, as in Tony Reyes. Ini po si Ann Vicenia. Happy Fiesta Naga, Happy Fiesta Bicolanja. Thank you, Ann Vicenio. Live, mga tugang from Quadricentennial Arc. Ngunyan pong pagkahapon para po sa tuyang fluvial procession. Siguro, Padre, so LDB Nunostroya na duman sa may sentro, ano? Alat-alat ta so feed kan sa tuyang mga pagiriba dyan sa area yan para po maaraman ta kung saan na po ang LDB Norostro ngunyan. And expected po na, anong oras pa rin expectation duman sa Kwan, sa Dalugan? Alas 4, tama? Or pero baka dahil makaabot sila dahil kaya, no? Pero ang 10 ano lang minutes before 4 o'clock, ano oras? Ang kuyan lang po dyan is itong Santa Misa sa Basilica at 6:30. So garo pigtawan ni ng panahon talaga na. Tagang last year kaya garo madali on si fluvial procession. Na dahil pangani alas 6:30 yaw na naman actually. Kaya siguro mo niya ning medyo mahaloy-haloy, tanganing magbanggi na. Mas magayon paghilingon itong nakairilaw ng mga kandila. Takang last year talagang makaskas at nagdadalagan nga niya ko last year gusto ko mag-concelebrate. Nakaabot pa ako sa Santa Misa. Makaskas talaga ang dalagan kang prosesyon. I see, okay. So, antamay lang po kamo mga tugang dyan po sa may parte kang Crown Hotel, sa may Plaza 15 Martires, yaon dyan ang mga pagiribata, si Maki and si Diwata, para po itaunin na live ang sitwasyon dyan. Then sa may Dalhugan, yaon po dyan si Mar de la Cruz, as in po sa Basilica si Papa A. May mga camera kita nakataltag dyan sa along Naga River para po ilingon ang sa tuya tabi na i-capture mismo ang sa tuyang fluvial procession. Ngunyan pong hapon, and expected na 6:30 pa dano ang misa. 6:30 po. Papanginutan po ni Arsobispo Gilbert Galcera. Yan. Siya po ang Arsobispo kang Lipa sa Batangas, sa probinsya kang Batangas. Anyway, balikan niya to mga tugang ang pinag-discuss ni Father Joey Gonzaga Casubago ang tungkol sa tema ngunyan, Mary, Mother of the Church, Communion of Love, Life, and Truth in the Year of the Parish. Alright. Sa posible po tabi padre na sitwasyon, saron tayo ng Communion of Love. Paano ta po ini ma-relate ngunyan sa nangyari po sa tuyang komunidad? Siguro maintindihan kang kadakol, especially kang sa tong mga jóvenes. Kung ano talaga ang pagkamuot. Minsan garo ang pagkamuot, garo sa na itong emosyon. Na wara-wara. Garo din na kita interesado kang tunay na pagkamot. Asiring kang pigpapahiling kang pagkamot. Kang mahal na Diyos. Asin pagkamot kang sa tong mahal na ina, sasayang aking si Jesus. So, paano magkakaigwaning communion of love? Dapat maintindihan ta kung ilod sa kabos kung ano ang pagkamuot. Asin maintindihan ta ini, maaraman ta ini, kung hilingon tang pagkamot ning sa tuyang mahal na Diyos. Paano siya namot sa satuya? Paano namot ang satong kagurangnan sa sato? Asin ang pagkamot ini pinapahiling niya, sa sayang pagdusay kan siyang buhay para sa satuya. Kaya kung gusto tang maraman ang pagkamot, hilingon tang sa tong kagurangnan, hilingon tang sa tuyang mahal na ina. Nang pagkamot palan, bako para sa sadiri. Dahil pag-iisip ang sadiri, kundi pag-iisip kung anong ikakarahay kan iba. Kaya kung para sa halimbawa sa mga magurang, nagtatrabaho kita, bako para sa sadiri, kundi pag-iisip ta kung ikakarahay kang sa tong pamilya. Kasi ang gabos ng mga nagtatrabaho, siring man ang sa tong mga jóvenes. Dito pag-iisip kung ano ang ikakarahi sa sadirita. Kung iisip tang ikakarahi kang sadirita, bako yan tunay na pagkamot. That's selfish love. Sadiri mo ang pag-iisip mo. Kung ang tunay na mumuot, pag-iisip kung anong ikakarahi kan sa iyang namumutan. Pag naintindihan tayo, saka ta maintindihan kung anong buot sabihin kang communion. Tama yung tunay na communion of love, kundi naiintindihan kung ano talaga ang tunay na pagkamot na yan. Sa sayin mo, Padre, ka po bilang sarong padre, ano ang definition mo kang pagkamot na iyang love na pigasabi nga na dapat tungkusan kan sa tuya ng mga televiewers mo niyan? Para po sa kuya, ang pagkamot sarong desisyon, sarong commitment. Although pinapon sa sarong emosyon, siring kang sa sarong namumot, nagpupuan sa sarong emosyon, pero dahil mo dyan minatapos. Ano ba ang dapat mong gibuhon? Misaya, namumuot ka, ipahiling mo sa imong desisyon. As in, sa imong commitment. Ang pagkamot ba kung agi-agi? Dahil pwedeng namot ako sa imong sarosa ng bulan o sa ng taon.
Taminsan po baga, igwabaganing ko yan sa tong kongreso ngo niya na ang itong marriage renewable na. Yes. Igwana ning termino, ning 5 taon, 10 taon, pwedeng magsuruhayan. Ang sa tuyang speaker yan. Dissolution of marriage. Iyo po, ang sa tuyang speaker kang house, gustong magkuya ning bill, ning lay, na magkaigwakit ang mga mag-aragom ning kuya na pwede sana magsuruhayan. Di ko mabigsasabi na mayo ning mga dahilan na pwedeng magsuhayan ang mag-agom, kundi maintindihan tang maray, mapahalagahan tang maray kung ano ba talaga ang pagkamot. Kaya, pirming pinapagirong sa tuya kang simbahan, sa bagay kang sa itong mga kapadian, sa itong obispo, na dahil kita basta-bastang matapsok sa sarong bagay na dahil ka handa. Naintindihan mo kung anong bagay na lalaugan mo. Kaya para sa kuya, ang pagkamot is sarong desisyon, sarong commitment, na bakong birik-birik, na bakong ribay-ribay, kundi sa bilog na panahon, as in, kung namumuot ka, namumuot mo ang tawan, sa yung bilog na pagkatawo, as in, mamumutan mo siya, bako lang mo niya na magayon siya, o guwapo siya, o matamay kwartas siya, o may tinatao siya. Kundi ang bilog na yung pagkatawo, kay ba na dyan ang panahon na magurang siya, na magagadan siya, etc. etc. As in, kaibanan dyan, sa pagkamot na yan, iyo ang kahalagahan kang mahal na Diyos. Taday kita makakatagal sa pagkamot. Sabi nga ni it is easy to fall in love, but so difficult to stay or to remain in love. Kaya puhan balik-balikan. Balik-balikan po ang kung ano pigpahiling sa tuya kang mahal na Diyos, sa tong mahal na ina. Tanganing day kita maubusan ning pagkamot sa satuyang sadiri. Ta kung sa sato sana day taman talaga kaya. Kay puhan ta ang tabang sang sa tong kagurangnan na padagos kitang mamuot, asin ang pagkamot na nakatakod diyan ang pagpatawad. Dahil ka man talaga mamumut kung dahil ka totoong magpatawad. That's correct. Dahil ka totoong mamumut kung dahil ka totoong magsakripisyo. Sabi nga ni Gayan, kung dahil ka totoong magpatawad, paano ka mamumut ulit? Pigsa saramuan sa imong puso, sa imong buhay, sa imong kapwa. Kaya pinaka-importanting gibuhon, magpatawad ka, tanganing mamumut ka ulit. Opo. Sa nangyari mo yan, Padre, lalo na yung gera kontra sa droga, di ba, etc., sa satuyang komunidad, may ano po kigari, naipapahiling daw ang pigtataramon na love o yaon daw ang love na yan sa tuyang sadiri sa sitwasyon tangon yan. Makamurumundo po, minsan nahiling ta sa sitwasyon tangon yan, nagarong naning pagrespeto, pagpahalaga sa tao. Ang pagkamot, namumuot ka ta, pigre-respeto mo ang dignidad kang tawong iyan. Kung dahil ka nagre-respeto kang dignidad ding tao, dahil ka tatunay na namumot sa tao. Ang tunay nagre-respeto kang dignidad kang tao, pinapahalagan mo ang buhay kang tao. Dahil mo sa binabasta-bastang gagadanuno sana na mayo ning due process na pigaapod ta. Ikaw kitang mga lay na dapat magpahalaga sa pagkamot sa lambang syudadano, citizen, dawa, durugista yan, drug pusher yan, o ano pa man yan, o suspected criminal yan, o soldados yan, o pulis yan. Minsan, nahiling tabagan mo sa kapalibutan tagaro. Kaya pinapahalagan ang mga pulis, gabusta po pigpapahalagahan. Pero dapat mas pahalagahan tayo. Ito mga saradit na mayo ning madepender sa inda. Mga tawong mayo ning kwarta, mayo ning boses, mayong madepender sa inda. Ini ang mga tawong dapat niya itong inuton na kamutan. Asin, tawan niya to talagang halaga. Di ko pigsasabing dahil tapahalagan ng gabos, kundi papahalagan tang gabos. Pero lalong-lalo na, itong mga tawong dahil makakadepender kan sa indang sadiri. Tapos dahil sinda makakapagkuyaning sa indang mga abogado, dahil makakapagdepender ta. Sinda itong mga tawong dahil boses sa satuyang sosyudad. Kayo ang dapat niya itong pahalagahan kang sa itong pagkamot na yan sa inda. Hindi po na love na pigasabi, communion of love ngunyan na presente. Ang sabi baga po, Padre, kaniba na mga nagapaluwas ki mga opinion na pigigibo nga yan in the name of love para matawan ang protection ining mga tao, lahat ng mga kakian, na mabiktima kan mga posibleng drug pushers, etc. Na yun po ang minakausa nin problema kang komunidad. Ang problema nga ni po, pirit na pigre-resolveran sa rong problema, pero lalong nagdadagdag ang problema.
Kaya siguro pag hurup-hurupan kang sa itong mga ehensya kang sa itong gobyerno, kung ano tama sa inang ginigibo? Ano talaga yan? Solusyon talaga yan sa problema? O lalo pang nakakapalala kang problema? Ano talaga yan? Iyon ang tamang solusyon? O dapat na itong ano talaga pinapahalagan talaga kita? Ano kita talaga nagiging matutuninong to sinasabi na nababawasan ang mga kriminalidad sa itong nasyon? Pero lalong nagdadakol ang mga nagagadan. Sasabi nilang death under investigation. Na dahin na kumbaga dahin ang control, mayo ng control. Kaya siguro, sarong bagay na dapat tarabangan ta, bako lang po ning trabaho kang gobyerno, trabaho kang pulis, trabaho kang kundi, trabaho kang simbahan, sa pagi kang sa itong mga kapadian, tarabangan ta, tanganing maresolbiran ta ang problema. Bako lang ti ang problema sa droga Dakol-dakol ni mga bagay na nakatakod sa problemang iyan. Kaya siguro dapat hilingon ta, ano ang dapat na solusyon sa bagay na ini na may iba pang nakatakod na iba pang mga problema. Yaon dyan ang kakulangan ng edukasyon, kakulangan ng pagkaaram, yaon dyan ang kapobrehan, yaon dyan ang kakulangan ng oportunidad, yaon dyan ang kakulangan ng trabaho. Kaya kung bukod sabihin, very complex ang problema, kay puhan tarabangan ta, tanganing mapahilingan ta, kung talagang iwa kitang pagkamot asin pagpahalaga sa buhay ng lambang saro. Okay. Thank you po, Father Joey Gonzaga. Tod mga tugang, alduman sa love, pasisirin po kita sa life. Tagahiling kong gari, interconnected ang duwang ini, life and love. Pero bago po yan, pasalamatan mingunan sa mga sponsors, University of Nueva Cáceres, Kong Grande Furniture, University of Northeastern Philippines, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Naga Parochial School, thank you po Father Rex Alarcon, Willprint Graphic Center, Domer Residencias, Hong Enterprises, Santo Niño Memorial Park, and brought to you in part by Organo Gold Naga, Silit Laing Food Express, Baitswag, Romero's Bakery, Molocan Grill, Cabral Bicolandia Supermarket. And siyempre po, salamat sa Biscast, salamat po Dr. Richard Cordial, Crown Hotel, Infinite 59, Just for Arts, Itchakan Tayo, Food Express, and SM Naga City. Salamatan man pala kay Congressman o kay Senador Sani Angara sa pagtabang po sa tiyang coverage niyo na pagkahapon. Alright, bago po sa commercial break, ilang tanong muna ang signal, hali po dyan sa may Plaza 15 Martires, yan po dyan si Maki and si Diwata. Ayaw na siguro ang imahen na pinagahalat niya ito para po sa ngunya na pagkahapon. Diwata or Maki, good afternoon sa inyong dua. Yes, go ahead. Go ahead, Maki, Diwata. Yes, maray na hapon, SM Henry and Father Joey. Ang kitang ngunyan digdi sa likod mismo kang Plaza Quezon. Kung saan kasubago nag-agi na ang andas ni Divino Rostro poco mas o menos alas 3:45. Digdi po nag-agi si andas ni Divino Rostro. Araw kang sa tuyang tiglalaoman, VP Henry and Father Joey, yung nagruso ang mga buyadores ning hulitaan na panahon nakikisumaro sa pag-celebrar kan fluvial procession ngunya na pagkaaldaw. Sirigban ang mga pwersa kan PNP and AFP presente man, very visible sila ngunya na pagkahapon. And ang mga first aider visible ni Sinda sa kada kanto, igwatid ding manunutaran ng mga first aiders na handang magtaon ng serbisyo medikal sa mga nangangaito. Opo. Okay, so 15 minutes lang nagkaagi or 20 minutes, sabi mo quarter to 3:45. 3:45. So it's alas 4:05 na ngunyan. Mga 20 minutes na, no? Na nag-agi sendo ang imahen kan El Divino Rostro. Tama katagin siya na VP Henry. Kasubago, nahilingtay nag-agi mismo digdiyo sa may tungod ta. Madalion lang tabi VP Henry si pag-agi ni Andas ni Divino Rostro. Makaskas talaga, oo. Although maski digdi sa parteng Trader Square sa may tapat, medyo nagkaigwang, medyo nagluya si Andar kan Andas. Asina nanutaran tama na igwang
mga deboto ni ina na dismayo, although na-dismayo as in pig-aral sama kan sa iyang mga kaibanan ng mga deboto. Pero yung nga nito, narisata na marikas talaga si pag-andar kan andas ni Divino Rostro. Pagkatapos kay ito, nagsurunuda naman sa prosesyon ang mga tao, mga pamilya, ang teenager, lola, igwa nga kaming nahiling na bados, na nakasunod duman sa buntot kan prosesyon. So sa ngunyan, nagalat-halat kami, nagaantabay kami kan pagsunod na pag-agi ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Go ahead. Yes, asin sa mga ngunyan ang sitwasyon digdiyo, VP Henry, di sa may rotonda, iling-hiling mian na mga tao na nagsusurunod. Igwa naman ng mga kapadian na nagrelakaw, pasiring duman sa dalugan, asin naman na lain-lain ng mga religious sector. Kadiwata, yes. Apon dyan sa location Indo, mga perang minutes daw yan hanggang duman sa dalhogan. Diba, from there, go ahead, Maki. Kung arog po kato kasubagong ang dalagan ni Divino Rostro, kung dahil siya mabago kan sa iyang dalagan, aabutan lang po siguro ng 5 hanggang 8 minuto, yaw na siya duman sa dalugan po ni Ina. Halit dyan sa location nito, sa may Plaza Quezon Sa may Plaza Quezon po, mismo likod kan Plaza Quezon, stage kan Plaza Quezon. So from there, maagi duman sa may, People's Market, People's Mall. Tama. Yan ang main road na yan. Opo. Then Masiko duman bago mag-Colgante Bridge. Ining kalabahan po kang General Luna, di po maagi, sundo na yan duman sa danlugan ni Ina, SM Henry. Posibleng makaskas dyan, tantakula bagantinan po dyan sa lugar na yan. Saka makaskas po talaga, arog katong sinabi ni Father Joey, ini yung mga andas na iniyo, design siya para mas mapadali ang pag-agi kang andas. May rida po ini. Kung di ko nakapapasala, Father Joey, pagkakaaram ko, ang redang gamit na igdi, seroplano. Seroplano, Kaya tulos ni may posibilidad na pag iyan na stand-by dyan, lumayog yan. Tama. Baka madagitan kita nina. Okay, tigsubahan mo ngayon ako Anyway, tinuyo talaga yan. Ano padre? Tinuyo talaga na iyan na gumang yan na alis aeroplano para haloy ang serbisyo kang andas na yan. Go ahead, Maki. Yes, hindi kaya SM kami ni Padre na may tubig na nagbubuhos ki tubig diyan sa taas na building. Sarong restaurant po yan digdi SM Henry kung saan nag-request ining mga boyadores tang siwagan si daning tubig. Pinagbigyan man po kaning sarong restaurant digdiyo. Kasubago pa lang SM Henry, idugang ko lang sa report ni Diwata. Go ahead. Medyo naantala si andas ni Divino Rostro digdi sa kalabaan kay di sa likod kang Plaza Quezon, ninulit digdi sa pagsabit ka mga banderitas duman mismo sa puro kang kuya ni Divino Rostro. Kaya tanggal pa ini, nagkaigwan ning pagkakataon ang mga boyadores para magruso. Kaya may mga nakasarakat kasubago, may mga nakakarapot, may nakakuruyan. Araw nga katong sinasabi ni Father Joey, day mo ma-question ano nila, sa indang faith. Ano po? Iyo po nga niyan sinasabi ko subago, si Divino Rostro, pag nag-agi siya sa atubangan mo, SM Henry, talagang mamamati mo ang mag-girabo. Especially kung si Inang Peña Francia na ang bag-agi. Nakakamati ka itong girabo bagang nagtitirindugan sa imong barahibo. Si Father Rex, igwayang tiga-apod na intensity of faith ang tigsasabi niya. Yan sabi ni Father Rex Alarcon. Nakakamati ka ngayon ng pag-girabo dahil sa namamati mong intensity of faith para sa Inang Peña Francia. Okay. Di pagka mo dyan kay natatanaw sa location nindo kung nag-aabanten, araw nina lamang ang imahe ni Nina. Negative pa po, SM Henry. Ang samuyang Q-digdiyo kung ayaw na... Yung party pala maagi ha? Digdi po yan mismo sa ano. Ang samuyang Q-digdiyo, SM Henry, kung maagi na si Ina, yun ang pagsabog kaining sarong fast food chain ng mga confetti. Kaya inahalat mi, pag nagsabog na ini, bot sabihin, yaw na siya dyan mismo sa tungod kan sa indang fast food chain. So, igwasin na keeping prepared dyan. I see. Pero sarong sako ini o duwang sakong mga confetti SM Henry para isabog sa pag-agi mismo. Baka lamang burger ang ihulog dyan sa may lugar nindo. Yan lang. Dito po araw. Baka lamang burger. Alright. So anyway, halat-halaton ta. Yan sa location nindo ha.
Sa kasama pa, VP Henry na maririsa mo, kapag kaharanina andas ni ina, kapag ang mga tao ay nagkukururahaw na, as in nagwawuragaywan na kan sa indang mga panyo. So far, tranquilo pa mandigdiyo sa may samuyang lugar. Palatandaan na medyo harayo pa, ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Ano yan? Gari may nagkukururahaw na, si mga usual na mga buyador, baga na nag-request ni na tubig, igdiyo sa may katapat mi nga sarong restaurant, VP Henry. Di ba straight mas ang road na yan from Plaza, from Elias Angeles Street? Straight ang tinampong yan ang ganyan sa may lugar nindo, sa may Plaza Quezon? Same, pero salit lang ang tinampo, di ba? Salit lang ang tinampo kaya? Tama lang po siya, VP Henry, ma-accommodate itong mga tao na maiba sa andas ni Nuestra Señora de Peña Francia, digdi sa may P. Burgos, baga tapos maagi siya, digdi ma-left siya, digdi sa may, anong lugar iniyo, Maki? General Luna. General Luna, ayun. Okay, so abangan ta ha. Basta pagyaw na, queue lang ka mo dyan na duha. Yes, sabi. Balikan mo ka mo ni Father Joey. Yes, sabi, VP Henry. Okay, thank you so much, Maki, and thank you, Diwata. Balik lang ka mo taon lang. Mga tugang, antamayan po ang pag-agi kan imahe ni na. Pagyaw na po yan sa liwat minsan nung ibabalik on air, i-deposit ang special broadcast. Magbabalik po kami ni Father Joey Gonzaga sa tuyatabing po ang korngo niya na pagkahapon. Magalipas lang kan mga patalastas. Basta arthritis, mag-Osteoflex. All-natural food supplement na kailangan laban sa osteoarthritis. Osteoflex. Available at all Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. The Naga Parochial School graciously welcomes guests, devotees, pilgrims of Our Lady of Peña Francia. Be part of one of the biggest Marian devotion in the country, happening only here at the heart of Bicol, Naga City. Viva la Virgen! Happy Fiesta from the students, faculty and staff, parents, and alumni of Naga Parochial School, where education is walking the extra mile. Con Grande Furniture, the home of your choice. For inquiries and orders, you may call or text 0908-412-6355 with telephone number 054-472-3992. Come and visit them at Maharlika Highway, Concepcion Grande, Naga City. And like them on Facebook at Con Grande Furniture. Con Grande Furniture, the home of your choice. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! As we celebrate devotion to Our Lady of Peña Francia, the University of Nueva Cáceres also celebrates 70 years of serving the Bicolanos, not of school, but of life. As we look to the future, UNC promises to remain the university that nurtures better and better tomorrows for all Bicolanos. 70 years of UNC, nurturing better tomorrows for all. Sa gabos kong pagdiriba sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Region 5, note me na ang kapistahan ng mahal na inang ni sa Señora Peña Francia, lugod na pano ang puso ta ng pagkamot asin paglaog sa impirong kabikulan. Katulinungan lugod sa tuyang makamtan. Viva la Virgen! Sa pagselebram niya to kan sa tuyang dayupo ta debosyon kay Inang Peña Francia. Lugod padagos na maging inspirasyon si Inang Peña Francia sa aldaw na pag-utog niya to kan sa tuyang misyon. Sa ngaran kan pamilya Alfilor, sagkod kan University of Northeastern Philippines sa Iriga City. Ako po si Attorney Pichi Alfilor Moraleda, nagwawalat sa induning maugmang selebrasyon kan sa tuyang debosyon. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Hali po dyan sa Plaza Quezon para po sa tuyang procession mo yan. Go ahead, Maki and Diwata. Go ahead. Maki, Diwata, go ahead. Alright. Wala sa SM Henry, ang kategorya niyang digdi, manggararay sa Plaza Quezon, kung saan nasa likod na po, nag-aagi na ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Kung mahiling po nito, nagkakapal lalo ang tao. Ini po pinanginginutan kang puwersa kang AFP, Army,
unsain sinda nakakapit bisig mga tugang para po maitulod ning maayos ining andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Aro po kasubago ang sinasabi ta nakakagirabo sa pagbati ang pag-agi mismo sa tungod mo kan andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Kung ano man po sinakaugulian kadto, ginigibo bang giraring mo yan ang pagwagayway kan senda mga puting panyo. Sirig man ang pagkurahaw kan Viva la Virgen, mantang si ina nag-aagi sa atubangan ninda. So kung sa inyo po mahihiling, igwa pong tulong padi, kung di ko napapasala, ang nag-aalalay po digdi sa likod kan andas para i-allow o ikuanon ang mga pamunas na gustong ipunas sa andas o sa manto ni ina. Aro po kasi sendang pagtubod, siguro panata man po ninda yan. Kasubago man may pag-agi ni ina SM Henry, ang sarong street light digdiyo natumba. Concrete street light na kuyan, na bat-bat, tapos may pundasyon na simento, nagaba, ninulita sa kakapalan kan tao. So now, yaw siya niya digdi sa sa nakalampasa siya digdi sa moyang kinamumugtakan kung sain na nagbagal ning kadikit ang under kainit. Pag-agi mo digdi sa may crossing VP Henry, nagsabat ang mga buyadores na nagahalat sa pag-agi digdiyo. So hasta sa mga oras na ini, yung pamanggirari siya dyan sa may tungod na kang PNB, kung dahi ko napapasala, dahi na siya maabot yan sa muyang paghiling, pero ang mga tao nagpundo sa paghiro. So ngunya nag-aandar na naman sinda. So ibig sabihin po, SM Henry nag-luway-luway naman girari pag-andar ni kanandas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Dakula pong tao digdi ang antabay, nag-iiba sa prosesyon. May mga babae, may mga aki, may mga kalalakihan. Siguro masasabi kang any walks of life. Pero very mas na rin sa kamusta ko lang lalaki, ano? Lalo naman sa inutan na parte. Oo po. Okay, sige, go ahead. Yes, tabi, VP Henry Ramos, tama itong sabi ni Maki, talagang makagirabuhon. Ako nga nakaredy lang sa kuyang pangwagayway na panyo. Oo, digdiyo. Dapat may wish ka pag-agi, di ba? Kasubago, kung gaano karikas si pag-agi kang andas si Divino Rostro, iyuman surikas kan pag-agi kan andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Although medyo makapal lang siya, kasi igwa ng mga nakaburuntot na mga tao, so mga nagdadaralan digdi sa balyong tinampok, nagsusurunod naman igdiyo sa prosesyon. Pero so far, smooth ang dalagan kan andas ni ina, although aramong may apo dyan, may alon, kasi igwang mga buyadores na nag-a-attempt na magtaas duman sa bilog, duman sa andas ni ina, nakaantabay man itong tulong seminarista or padi para ito. Although sabi ko nga nabibilib ako digdi sa teknikang padi, kung paano niya na itataw giraray duman sa tao, duman sa daklag sa iyan yung panyo, tapos na ibabalik niya duman. Mahihiling mo sa indang facial expression, kagustuhan na makarani duman sa andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Susangon yan, padagos sa manggirari ang pagkapal ni mga tao, maski na nga ita na nahihiling an andas ni Nuestra Señora de Peña Francia, padagos sumanan na pag-iba ka na mga tao sa prosesyon. Kasi bago ko pa naririsan na may nalilibot-libot na helicopter dyan. Na-observe mo yun dyan diwata sa may area nito? Yes, tabi, VP Henry. Ano ang pinigibo kan mga helicopters na yan? Well, digdiyo sa muya kaya, nag-agi sana si helicopter na sa muyang narisatan. Last year pagari, may confetti yan na piguhulog ako naka-experience ako ayan helicopter na naghulog ni confetti, duman sa may salog mismo. Duman sila naghulog. Pero dahil pa ako nakahiling pa man so far ning helicopter na naghulog ning confetti tabi VP Henry.
Okay, sige. So, medyo nagdipis na ang tawa, pero yung pamangyari sa Tinambuang Kadaklan? Well, digdi sa location mi medyo dai pa masyadong manipis padagsa pananggad masinga ni haros mayo nang mapaanuhan ang mga tao. Although ngunyan, akong kasubago talaga mga kalalakihan pa so mga nagiiriba although ngunyan, halo na igwa ng aki, igwa ng babae, mix na tabi siya VP Henry so mga pamilya na maduman, maiba sa prosesyon, maduman sa lugan. Igwa nga ako digdi nahihiling na pamilya na naka uniform or naka ako dyan para rehasan sa indang bado naka Viva la Virgen sinang t-shirt. So sa ngunyan padagos sa manggiraray pagkapal kan mga tao VP Henry although medyo nga nagpundo digdi sa may park me. Okay. Sige. Yes, VP Henry, medyo nagpundo ang andas ni Ina dyan sa may PNP. Maririsata kasi mga PNP. Ayun, may distansya pa yan. May distansya pa yan. So kung tayo mabagoan sa iyang pag-andar, VP Henry, baka mga alas 4:40, alas 4:45, may hatod na siya dyan sa Danlugan. Base kaya sa schedule, dapat gari 4:30. Tama, Padre po, no? Sa schedule, 4:30, yaon ang imahen sa Dalugan. Kandua, itong duwang imahen. Tama? Tabi. Opo, tabi. 4 o'clock ang start kan fluvial procession from Dalugan. Kung tumugma ang abot duman. Okay? Sige. Yes. Alright, so yan mga VP Henry Tabi, paluway-luway pamangira na nagralakaw ang mga tao. Siguro kas bago naris ako talaga medyo nagpundo sila kan tao. Ito pala sabi ni Maki, narisa niya kasi nagduman siya sa may inuta, nagpundo man ang gad, duman sa may bangko, duman sa may PNB. Oo, siguro nakasabit sa kung sa iyan, andas ni Ina. So sa ngunyan, may hiling mo ang excitement, ang kaugmahan kan mga deboto ni Ina, mahiling mo si Damaski nga ni mga aki, pinapaano na talaga si Ina kan sa indang mga magurang sa hoben na pag-iisip na pagdibusyon sa satuyang mahal na Ina. Kasabanggim, nagsimba kami dyan sa katedral, mga 11 o'clock. May nasabat kaming magtugang na parehong lalaki. Taga-kwan siya, taga-Legazpi. So sa tugang niya, taga-Daet. Inapot mi kong masain. Aram man si bagsamukan magtugang na lalaki. Yes, sabi, baby honey. Ipagpapadago sinda ang sendang natudan padre. Kansaday pa sinda. Na iyo man ang tinukdo sa inda, kansa indang ina. Kasi magurang niya ngunyang kadana. Hanggang ngunyang, pigapadagos ninda, ang tinukdo sa inda, kansa indang magurang. Na every fiesta, yahon sinda nagisimba sa katedral. Yes, siguro makulang sa katukduan, VP Henry and Father, siguro dahil sa indang experience. Naipasa. Well, yes, sa experience na sa indang na-experience sa karahayan at sa mga blessings na itinataon ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sa parang sinang pagigibukan, di ko sindang narisibing grasya. As in, may kaugman sinang namamatayan. Yes, tabi, VP Henry. Okay, sige. So yan, taba ka, tabi ang VP Henry, siguro pantulong helicopter na niyo sa muyang nag-agi digdiyo sa may samuyang tungod. Pero ngunyan, medyo nagkaigwa na ng space ang paglakaw kan mga tao digdiyo sa samuyang location. As in, although day pa nawawaran, pero aram mo, compare ko sa bago, na talagang haro, sabi nga day mahulugan ni Kerayom. Ngunyan, medyo igwa ng mga espasyo ang paglakaw kan mga tao. Okay, sige. Okay na. Salamatan na maraming ng duwa. Salamat, VP Henry, kay iba nakasumuya mga pag-iiba sa technical at sa mga OJT. Ini po si Diwata, akang 97.5 OKFM. Happy Fiesta! Viva la Virgen! Siring man po, ini man po ang sendong abang lingkod Maki G kang 97.5 OKFM. Nagpapaabot po ng Happy Fiesta and Viva la Virgen. Back to you, Sir Henry. Salamat sa inyong duwa, Maki and Diwata. Live, halipod dyan mga tugang sa may Plaza Quezon. Abangan po niya to ang sunod na point kan sa tuyang mga pag-iribayan po dyan si Mar de la Cruz sa may Parte Candalhogan area. Para po sa pagkasakay mismo kan sa tuyang mahal na ina. Padre, po, may namin yung kapo bago nagari seremonya, short ceremony, pag-abot duman sa Dalugan? Iyo po, garo, pig-receive lang itong duwang imahen. Opo. Pig-insensuhan, as in, dikit na pangadji, tapos ilalag na po naman sa pagoda, and then fluvial procession. Mayo man lang po, iyo lang po itong dikit na halipot na rito ni pag-ako naman sa duwang imahen, bago po ilag sa
pagoda. Usually po, si yan nagigibo kang gritong ito? Usually po, sa tong obispo. Ayun. Tapos siya, nasakay po yan siya sa kuya, nasakay siya sa pagoda, kaibanan kang ibang obispo. Oo. As in, ito pang mga ngunya na taon pa lang, ang masakay sa pagoda, ang mga barangay healthcare workers. Oh, very good. Pero kaya ngunyan po, ang mga healthcare workers, kaya kadaglan, kaya gabos mga babae. Iyo po. Dahil man magsakay, dahil man pwedeng magsakay ang babae. Kaya pig-open sa mga barangay tanod. Dinagdagan. Barangay tanod. So, barangay health workers, barangay tanod. Tagusto ko sa itong obispo na ang nagsasakay dyan, bago lang itong pararehas ng mga tao. Iyo po. Bukas niya ang pagoda sa manlain-lain na klase ng estado ng pagkabuhay. Tayo mambagayan ang ladawan kang simbahan. It is a communion of different people, kung anong klaseng pinaghalian, anong klaseng sa indang pinag-adalan. Alagad ka po welcome sa satuyang simbahan. Iyo po, okay. Abangan po nindo yan mga tugang totoo lang dyan sa my area yan. Yan po yan si Mar de la Cruz para sa complete situation sa lugar na yan. Balikan ta lang, Padre, so discussion ta kasabago namin yung tapos sa communion of love, and then ngunyan buhay, life. Sa mo pong hiling ngunyan na panahon, dakol bagan mga kritik sa pagapahalagan ng buhay ngunyan under the present administration. Ano po sa hiling mo na ang sitwasyon tangon yan, lalo na ini pong nangyaring extrajudicial killing, as in may connection digdi sa pagpahalaga po ng buhay ng tao? Perming pigpapagiramdam kang sa tuyang simbahan na ang gustutang ipromoter na kultura, iyo ang kultura ng buhay, the culture of life, bako ining culture of death or culture of violence. Ninhulit ang buhay ng tao, sagrado, hali sa Diyos, kaya dapat pahalagahan ta. As in, pinapagiramdaman sa satuya na paano kita magkakaigwang communion of life na enot sa gabos pagpapasabot sa satuya na ang buhay hali sa Diyos, as in mabalik sa Diyos, as in day niya to dapat pagbasang-basangon ang buhay na ini, as in ang buhay ng kanyang satuyang kapwa-tao, tagabos na buhay ng tao hali sa satuyang kagurangnan. So paano niya ito mapapahiling ini sa satuyang komunidad, as in sa satuyang mga parokya? Naday kita nabubuhay sana para magkakan, para magtrabaho, kundi nabubuhay kita para sa satuyang kapwa. Sabi nga ni Saint Irenaeus, the glory of God is man fully alive. Dahil kita nabubuhay para sa mabuhay, kundi nabubuhay kita na ang satong buhay nakatakod sa satuyang mahal na Diyos, as in mabalik sa iya. Na ang satong buhay dahil lang nagtataon ng kaugmahan sa mga bagay-bagay na material, kundi sa mga bagay-bagay na espiritual na madara sa tuya sa langit. Kaya medyo kontra kita sa mga nangyayari ngunyan. Garo sa presenting kampanya ngunyan kang gobyerno laban sa droga, as in sa mga kriminal, garo baga daing pagpahalaga sa buhay ng tao. Minsan pa sabihon tayo yan durugista, kundi kay puhan tawan taning pagkakataon. Kaya habo kita sa death penalty. Tapag ginadan mo ang sarong tao, dahil naman tinatawan siya ning pagkakataon na magbago. Kundi gusto ta itong pigabutang restorative justice, na pigre-restore ta itong pagkatawa kan tao, tinatawan ta siyang pagkakataon na magbagong buhay. Kaya pwede ang pigsasabitang itong forever kanya sa kulungan. Sa kulungan mismo, kami nagmimisa sa Tinangis Penal Farm. That alone, saroon ang bagay na nagtataoning padusa sa sarong presonero. Diyan pa sana sa laog. Iyon na sana yan, tinatawang ka ng pagkakataon na paghurup-hurupan mo ang sa imong buhay. Sinsiring man sa nahiling tangon niya na itong paggadan sa tuyang mga hobenes na mayong garubaga gabos nagtuturok duan kung sisay ang responsable. Nagaro kita gabos na ahensya kang gobyerno, asing gabos man na ahensya kan sa tuyang mga non-governmental organizations, as in governmental organizations. Dapat ipahiling ang pagpahalaga sa buhay na ini. Kaya sabi ko po kasubago, dapat magtarabangan kita, ang simbahan, ang gobyerno, dapat magtarabangan ang gabos na ahensya na ini. Tanganing mapahiling ta talagang pagpahalaga sa buhay ng lambang saro. Okay. Mabalikan na taon mga tugang iyan ang mga puntong binuhian po ni Father Joey Gonzaga ngunyang po pagkahapon. Para mientras, dumang kita kay Mar de la Cruz sa may parte kan Dinaga area
para po sa sitwasyon naman. Mar? Yes, Mar? Yes, meeting. Go ahead. Yes, okay. Digdig sa tuyang area, naka-advantage point na VP niya ako sa second floor, barangay Dinaga. Uy, salamat na maray ha, sa barangay Kapitan diyan sa Dinaga. Roger. And nakaready na digdi, ang gabos na mga bangka na mabutong kaining pagoda. Okay. Na kasubago digdi pinagdekoraran, ano? Kaya lang dahilan sa naglangkaw na sa tubig, pigiling ta na sa 1 meter na ang inilangkaw. Tama. Yan, tama yan, Mara. Yan kan ano yan, imahin kan Divino Rostras in kan Malnay na. So nakalinyada na dyan ka boss, na bilang ta from our vantage point na hanggang mga 150 na mga bangka ini na maniba-iba ang mga lunad. Igwang sarong bangka digdi na may lunad na nasa 40 na katao. Okay, so sa itong TV screen, dyan po ini sa Danlugan, dyan sa may parte kan Tabuco Bridge, dyan po nakaparada sa Babakayan and ining pagoda, and nakahanda na ining mga kapulisan para sa pagsabat kaini po na pag-abot kan Malay na. So yan mga Philippine Army na monitor mo. Nahiling mo, dadalan mo dyan, Mar, sa kung nahiling digdisa sa mo yung monitor. Okay. Father Joey. Okay. Nahiling paroler kang pulis. Hali dyan sa may, hali sa may sentro kang Naga. Hali naman sa Plaza Quezon. Okay. So hali na dyan sa may so pababa na yung naligi sa may area. So nanginotan ko yung Philippine Army. Mga member ng Philippine Army yung may green at saka yellow. Pagkatapos may kapadian, nakaporma na sinda dyan para sa pag-transfer kan itong imahe, pag-abot ng gadyan, pasiring duman sa pagoda. So sa ganyan, yan ang pinaghahalata pa, no? Bantang kadakol na mga bisita, VP, from Pampanga. Ang area? Sa Ciudad Dinaga para makisumaro sa pag-celebrate ng kapistahan kan mahal na Birhen de Peña Francia. Marmar, nagabot na so imahen kan El Divino Rostro dyan? Di ko nahiling digdi, pero ang sabi kay itong pag-iribata, nag-abot na duman. Yaw na sa kwan siguro? Yaw na. Wala kitang camera duman na matutok sa may kwan, sa daypa nakagip yung camera. Duman sa pagoda? Kunyo na duman so imahen kan El Divino Rostro? Mahalat pagkarukan na nagbalay na. Iyo, pero nagkapan mo yan ang camera ta pasiring naman baka makuha duman sa sa may pagoda mismo. Okay, sige. Okay. So, digdi sa... Pero yaw na usually yaw na sa lugar nito. Yaw na sa area. Tapos bago pa ito nag-agi. Yes. Okay, so, pigalat pa lang. So, pinyapan siya. At may kakaguning garuri, ritual, digdi. Pag, siguro, pag kan insenso. Yeah, sabi kasi bago ni Father Joey. May short ritual dyan. Bago i-sakay naman sa pagoda. So, kasi bago, ayaw na, Mar, nasa pagoda na, mananggad, nakuha na kasi yung camera. Ayan, sabi mo kasi duwang helicopter ito kan Philippine Air Force. Yes. Na naglilibot-libot, magkasunudan sinda, duwang UW helicopter, nagbabagsak na digdining confetti kasubago sa kalabahan kaining Bicol River. Pagkatapos, digdi sa may area, yaon ng mga floating assets kan iba-ibang national government agencies as in kan lokal na gobyerno kan Naga. Yaon ng BIFAR. May mga recovery din patrol boat kan BIFAR. And then, yaon man ang mga patrol boat kan PNP, as in kan Philippine Coast Guard. Okay, so, yan ang situation. Mantang pigahalata, BP, na talagang makaabot, digdi sa area sa may Danlogan. Ito pong imahe kan Birhen de Peña Francia. Talagang medyo piot ang kalsada dyan. Pagkalampas dyan sa may Plaza Quezon, pasisiring dyan sa may General Luna, medyo masikip, pagkatapos ang nagkakapira ng mga boyadores digdi, nagpara ralangoy-langoy ready na, Mar? Na may live feed kami digdi?
May live feed kami sa monitor ni Father Joey. Yaon na naghalat na ining mga iba-ibang kasing bangka. Yun. So, sabi ko sa imo na sa 150, from my vantage point, 150 na bilang sa naabot ka sa kong mata. Yeah, grabe. The yellow and blue at saka anong kulay? May green, may green, brown. May nagkapira kong nahiling na mga bangka na talagang... Yeah, pula, may red. Magayon man, so style ta, iguming... Maroto magay ni, di ba? Maroto yun eh. Vest, may vest, tinda. Oo. Ang nariparo talag di DP, nagkapira na sa mga kasko ang kahoy. Ang ibo sa kahoy. Fiberglass na? Mostly ang fiberglass na ini. Yes. Okay. Pagkatapos siya on man so Philippine Army na rescue team, may rubber boot man sinda. So guided ini kapos DP. Sa inutan, yaon duman so patrol boat kan local government, tapos kan Philippine Coast Guard. Tapos may maalala digdi sa paggultanan. Tangan na ining sa mga pasaway day magbuelo. Dapat sabay-sabay ang gaod kaya. Na ining kada bangka para po sa karamang ka mga televiewers ta, nakagakod po yan sa lambang saro. Duman ang pinakapurukan, duman sa pagoda. So, dubutungon ninda yan, pasirang duman. Kaya kung gurano kakaskas ini magsaragwan, iyon ang kaskas kan dalaga. Nagdepende. Kan na yan, kan pagoda. And magayon ta naglangkaw na so tubig. Although nariparo taan medyo biglang pag-ati kang ano yan kan Bicol River ta may nagralatawa na mga plastic tapos iba pa. Sige, may baga kayo, may floodgate baga kayan, Mar. Roger. Baka naman kang binuksan. Anyway, ang importante, mabantayan sa tuyang fluvial procession. Yes, okay, so iyan so digdian sa may vantage point no? Na mga bangka na naka-ready na. Ali sa iba-ibang mga barangay, may mga ali sa ibang banuan, may mga ali sa Milaor. At yung baga, pag guminaod gali, digdi pasiring yung diretso sa Milaor. Pagkatapos, iguanin mga nasa pagtaraid pa na mga barangay na yaon digdi yearly na nagpartisipar. Madalang marata, may instruction sa tuyang kwanigdi, ang sa tuyang floor director. So, video na sa dandogan kung pwede ibalik. Ini kayang feed mo digdi sa madya. O yan na. Alright. Yaw na. Yan ang balik na lang. Alright. Yaw na. Di Peña Francia, no? Yaw na ni sa may pababa. Sampangan ni kan People's Mall, di ba? Yes. Naga, public market. Makapal na no? Makapal ng tao. Pero sailing ta sa pagposisyon kan mga kapulisan asin kan Philippine Army duman sa agian kay ni mapipreventaran itong nagkapira mga dibotos na magpenetrate sa kuduman sa may parte akan ining pagoda. So talagang very strict ining mga enforcers ta na mapabuelo na mai-transfer tulos ali sa Andas may transfer sa pagoda malay na tanganing maibiyahe smoothly kasi rin duman sa iyang permanenteng pinag-airo kan duman sa Basilica Minore. Okay, so digdi sa tuyang area yaon man ang mga kababayan ta na nag-antabay kung ano ang mga masunod na sitwasyon. So yan, mga tugang sa indong TV screen po tabi ang diit na pag-abante mantang mariparo ta na nagatatapok nin itong mga nag-aapon ning mga panyo para ipahid duman sa imahe ni mahal na Birhen di Peña Francia. So medyo ang abante kasi dahil sa kapalikan tao yan tigruso na tangani na makadiretso ang ang ining andas na magayon ang pagkagibuta. Nariparo tayo yan dahil naglalangoy sa ibabaw. Tama. That's correct. Unlike itong translasyon na talagang may mga minalangoy. Ngunyan medyo mabuninong. Sana dire-diretso na at tamang-tama ang ang panahon ni D.B. Henry. Magayon na. Medyo ramdam na ang lipot o baka ining lipot na naramdaman ko dahil baka intensity of faith yan. Sabi ni Father Rex Alarcon baga intensity of faith. Kita since 1985 hanggang nasa radyo pa kita hanggang ngunyan na nasa TV na
Ngayon kita nag-uncover. Halos taon-taon. Iyo baga. Okay, Sunod, taonan tang kwan ini. Pangako sa mga kababayan. Devotion tayo ni. Para may atod may dara sa indan. Ayan. Coverage na. Kung kaito, ano sana, sa radyo, ngunyan may visuals na. Ayan, okay. Okay, gari lagpas na yun sa kwan ha? Lampas na yan, di ba, BP, sa may monumento baga. Okay. Okay, pababa na ini. So nakalagpas na sa naman sa may sa harani naman sa may anong tulay iyan? Colgante Bridge, tama? Anong tulay iyan? Ang Tabuco Bridge. Tabuco Bridge, sorry. Duman yung mababa, ang... sa puro ka automatiko. Ang pagoda, nakausay baba kayo ng Tabuco Bridge. Correct. Sa gilid ka yan. So sa hotel ba ka dyan? Hotel dyan. Sa gilid. Yan hindi nakaparada. Sampang kayo tumagi, di ba? Yes, duman ang babaan. Duman ang danlugan. Yes. Okay, so yan, may nagura ng confetti. Sinyal na nauna karanina. Okay. Talagang ano ni digdi sa pagmati, digdi sa ano kang mahiling iba na no. Medyo intense naman. Okay, so halat-halatong talang na makaabante pa. Tayang pagsisinyasan ka mga kapadian na umabante. Tangani na maging buwelo itong pagtanggal kaya na imahin kan mahal na Birhen de Peña Francia ali dyan sa iyang naandas pa silang duman sa pagoda. Ayan, so negotiate na ini na mairani pakidiit tangani na kaya po niyang maglagpas dyan sa Sarong Hotel, di ba? Sa main door kan Sarong Hotel. Kaya po niya lumagpas dyan? Sa may, duman sa may bulo-bulo kaya na lugar eh. Okay. Sa ngani na, depende sa sitwasyon. Minsan, pag bulagang daiman ng masyadong, titangkas na, tapos lilakaw na lang. Okay, so ilingon tang, pero mahiling mo, makapal pa talaga. Although itong nasa inutan, yan, nauna sa mga PNP, suminabat na. I think, madali na ni BP. Makaabante lang ini, hindi pa, pwede nang may baba na. Ayan, pigtangkas na ito. Pigtangkas na kan tulong kapadian ini na nakaitum sa sendang sutana. Mantang digdi sa barangay huli, o digdi si Brother Renz akan medyo seminary. Yung man so nagpangadirikan Rosario, Santo Rosario kasubago pa sino kapatugtog ning Resenwe, asin so iba pa yan. Pigtanggal na po. Tabi mga tugang para darahon duman sa iyang pagoda para magbiyahe kasabay an imahe kan Divino Rostro. Kasubago pigya dekorasyon ng idigdi marayan pagka-ador naman. Okay? So yan. Nako, medyo may nagkakabit kasi. Gano'n po. Marita maaga pining mga kapadian ta. Iyo, udah gari kikupunin dang maray. Dara-dara ko lang mga parin na winalsa. Ayan. Okay, so yan. Mga tugang ipinagpa-transfer na po, ali doon sa iyang andas. Naidara na po, natanggal na sa andas. Yaon na si Arsobispo, Yan, si Arsobispo. Ayan ang palan dyan. Okay. Tama. Ano po, Father, ang gigibuhon digdi sa area? Ayan. Elamar? Okay. Kami ang tigahapot mo. Guna kami dito layok. May kon na sabi ni Father Joey, may short na ritual dyan. Yes. Ano tabi padang ibon Arsobispo dyan? Ma-insenso man lang po sa Ma-insenso. Ma-insenso. Okay. And then mapangadji, tapos ilalag na po tulos yan sa pagoda. Ayun. So ma-insenso mar. Then after kaya, gano'n very short man sana na ritual dyan, na rito dyan. Then ibabalik sa pagoda. Ipinatong sa may patungan, insenso na. Yeah. Ayan. Si Arsobispo ini, di ba? Si Arsobispo eh. Yes. Yeah, correct. Okay. Pero bistado ko ng padi na Lafola. Okay. So, na-insenso na. So, ibang padi mapababa na ini duman sa pagoda. Namasakay si Sara Arsobispo dyan. Ayan. Okay. Ayan. Magayon ang panahon. Tamang-tama, no? Suminabay naman sa paglangkot. 4:45. Ayan. Alas 4:45 ang oras. Sana mamakaskas garo ang dalagan. 6:30 ka schedule na misa duman sa Basilica. Tama-tama bago magdiklom na ni duman, BP. Mantang duman sa tuyang nahiling sa may partikan Panganiban Bridge, talagang nakulutaw. Okay, so yan.
ipinagbaba na po, pasiring sa pagoda. May igwaman siyang ano yan, lalagan sa inutan ng Divino Rostro, tapos nasa likod din na mahal imahin kan mahal na biner di Peña Francia. Ayan, okay. Ipinag-transfer na po sa pagoda. So mahali duman sa iyang pinagbugtakan na lamesa, medyo rayo pa man ano. Ang linagokan mga kapadihan. Ayan, sinyal na naibugtak na dito sa pagoda. Parakpakan? Nagkain puro pa ka na. Fireworks. Fireworks ito. Fireworks yun? Fireworks. Fireworks, doon sa may Chinese, area. Okay. So, yan. Nag-ready na ang mga naisakay na. Ayun. In fact, so, Mar, sa mga baroto ligdi na nahiling may kasabago, kuan naman, naghanda na kasagwan. Ayan na, nagpuunang magsagwan. Yes. Ang pagoda, naghiro na po. Okay. So, yan, BP, no? Ilang ang daling nila sa muyang area, pag-agad igdi, tangani na makaskas, ano? Ang, ang pag-aod kaning mga kababayan ta, na mga buhedores tali po ni sa ibang mga mga munisipyo dito po sa tuyang area. Ayan, nagkarawain ng mga panyo mantang Panagos ang pagkakurakaw ng Viva Virgen de Peña Francia kaya ni pong mga kababayan ta. Okay, so magayon ang dalagang ng BP, medyo sarabay-sabay ang pagtrangko, akang pagsagwan, akan sa tuya na mga buyadores din na nagkagabay, yung mga parasagwan, maugmang maray. May mga aki pa nga kitang nahiling na nagsasagwan, tangani na makasabayan man hindi na pakisumaro sa kapistahan kan mahal na ina Virgen de Peña Francia. Nasa 50 metros BP, distansya sa kuya. Kaya ni na, pagoda. So, on your widescreen, mailing naman po nindo na pinagagabayan kan mga Coast Guards. Ayan po na, mga nagsasagwan. Okay. So, yan, parani na ng parani. Mga tugang ang ining pagoda. So makaskas, matter of 3 minutes, yaw na digi sa muyang area. Ini pong pagoda and nasa inutan ang imahe kan Divino Rostro, and then sa likod kini ang hining mahal na Virgen de Peña Francia. Nahiling may matigis sa pagoda. Isap ba yun? Yes. Ayan. Nag-bendisyon siya. Tapos Arsobispo Garcera, Gilbert Garcera, nahiling ta. Nani akong dumang kaibanan sa pagoda sa BP. Yan sa mga nabistutan padi. Siyan mami sa tao daw Siyan mami sa duman. Yes, sa Basilica. So, nasa tawag ka na. Ining pagoda, ayan, lampas na ning kadikit. Para po nag-uog ng dakong na kumpete ang Philippine Air Force na helicopter. Ayan, nako, biglang nag-uurot ng paros. Nagkararaw mga tao. Ayan, yung mga nakasunod na rigdi sa pagoda, yung mga Coast Guard, floating assets na niya, kan Coast Guard, kan may Bureau of Fire Protection, Milao Rescue Team, pagkatapos BFAR, patrol boat, Philippine Navy, Philippine Army, asing kadakol pang iba. So yan, ini yung nakasunod na dito, so dahil na nakadakol BP, dahil nakatakod sa kaya may mga makina ini. Mantang rubber boats. Duman sa irarom kan dyan tamayling kung bako ababaw duman sa may parte akan Panganiban bridge. Yung sunod na agian po kini, masurok siya sa irarom, yung pagoda,
masurok sa irarom kan Panganiban Bridge. Kung sin kadakol man ng mga tao ang nakaantabay doon sa itaas kay ni asin sa paragilid na magino ng pagkagibot na bilog ka na magini dupining Agarudiki. So maginibong na parte, igwang ulang na bakal, so duman sa nasutaho. Ayan, okay. So date na po na nagrarani mga 50 meters ang distansya kan pagoda dyan po sa Panganiban Bridge para mag-agi dyan bantang sa mga paratukon naka-ready na ang sada mga tukon tanganin na kuning kaso medyo hababaw tutuwangan ini na may isog o makit mapaabante ang pagoda. So iyang BP ang situation. Gari, so kuhan, harani na sa pagoda sa Panganiban Bridge ba? Ayun po tabi, ano na lang yan? May distansya pa? Mga 10 metros. Distansya. Okay, so makaskas ang dalagan. Talagang... Ining Panganiban Bridge, yun ang tinampunahali duman sa, sa may... yung pasiring sa SM. Pasiring sa sentro. Palawag sa may plaza. Yes, si ang Martires. pagkasunod kayan dyan, ang masunod niyang bridge yung Kulgante na. Yes, that's it. And then ang pangtulo, Magsaysay Oh, Bridge. yeah. Sa may Satuya. Sa likod ng Studio studio. Okay. Pero kari Marco na ako nasa laha, ranina, nasa irarom na kantulay. Di pa. Nagrani pa lang dito. Nagprepare sinda na magsurok na naman sa inarom. Okay, pero dahil na naabot Yeah, medyo okay man. Nahangi pa man. Kilit ang likod na parte. Yan mo lang tabi, Joe. Matanganin na makuhata pa hanggang sa magsurok. Yan ang... Pakiwide mo lang kili. Saro yan. Pakiwide mo lang. Yan. Alright. Saro yan sa Saro yan sa medyo... Yun naman. Nasa kuwan nasa irarom na kantulay. Nasa kantulay. Ang approaching ko niyan sa tulay sa mga member na kan Coast Guard, sa mga motorboats, rubber boats. Okay. Ayan, nasa irarom na? Yes. Okay. Mantang panagos man na naglalayaw-layaw sa duwang U helicopter kan Philippine Air Force. Okay. So yan, DP, ang situation, ang mga yaong digdi nakasulunod na sa Korean, sa mga ordinaryo na ini ng mga kababayan na gusto man sumabayan, iba-iba ang mailing mo, iba na baga mga bangka na daradaba kung itong sa mga garokasko, ini sa mga garupang biyahe na sa indang mga area, sa mga barangay. Ayan, nailing taman so itong patrol boat man kan Naga City para antabayan ining mga nagsakay para sa Pueblo Procession ngunyan po na pagkahapon na ini aldaw po ni Sabado. Yeah, nagpas na sa kwan sa tulay sa pagoda. Duman sa sa Panganiban Bridge nagkaraway nagkaraway ang mga deboto. Ayan, lampas na tabi DP. Nakalampas na. May nag-swimming na pati may liminapso na sa tubig sa liminap to. Ayan. Ano kay tao marang aning Panganiban Bridge? Yes. Normally, iyan sa primerong... Yung primerong tulay. Kaya ko lang minatambak dyan. Actually, ining so tinampo digdi na minatumbok dyan. Digdi pa siring din sa barangay hall kan dinaga. Paano ini BP? Paano kitawo ini? Kaya medyo siba nag-hero-hero na, nag-maharali na digdi sa area. Okay, so siguro, yan ang satuya na pagpaabot po nin point by point and blow by blow na mga pangyayari kay nipong pluvial coverage kan PBN TV5 asin kan OKFM. Pag-iiba po nindo ini po si Mardela, siyempre yaon ang satuyang cameraman si Jun Pascual duman sa sa Danlogan. Pagkatapos siya man si Joe Ilano digdi sa Barangay Hall. Kaibahan ko din yung technical si Edo Bondabar. Pagkatapos sa puya na OGT from Biscats. Ini pong anong pangalan nitong babaeng ito? Si Apple Alindil Menya. Okay, so BP, from this point, sa Indo po Gabos, thank you very much. Balik po sa Indo ni Father Joey. Thank you, Marty La Cruz, mga tugang live, bali po dyan sa may Dinaga area and dyan po sa may parte, mga tugang kan kung saan dyan sa may Dalhugan para po sa satuyang broadcast mo niya na pagkahapon. And this time, ang enot na parte, mga tugang kan
mga boyadores, digdi po sa tuyang kinamumugtakan, lagpas na po ini, digdi sa may Panganiban Bridge, in approaching yan, digdi sa may, ano nga ni po pading tulay ini? Sa may, inutanta? Colgante Bridge, yan. Yan, pasisiring po yan dyan sa lugar na yan. And then, yan po niya to, mga tugang madadalan pa ang pagoda ni Ina. And medyo makaskas mo niya ng dalagan, ha? 5 minutes before 5 o'clock in the afternoon, mga tugang, and expected padre 6:30, ano? 6:30 po ang misa. Pero sa dalagan kang kuya, maamay-amay na makakaabot. Gari amay na makakaabot. Buda gari okay ang tubig mo niyan, ano? Medyo po magayon iyo po. Tapos garo mas magayon mo yan magdalan, pigpakarahi bagay ining gilid kan kuya. Kaya river banks niya. Mas nakul ang paradalan sa gilid. Oo, konkreto na pati. And talagang, buda may railings pati. Safe at tuyang mga kababayan dyan. Alright, so padagos ka mo nagantabay, mga tugang hindi po sa PBN TV5, as in sa OKFM 97.5 sa Naga, para po sa tuyang fluvial procession mo niyan. Poon po sa Metropolitan Cathedral hanggang po sa Basilica. Ang gabos na yan, mga pangyari po dyan, drone may sanunin live, sharing man mga tugang ng misa. Pinunta po ng misa yan, tatapusan po niya ito ng misa, sa tuyang coverage niya po na pagkahapon. Alright, so habang nadadalan po rin sa television, ini mga tugang na mga boyadores sa mga oras na ini. Balikan mi ni Father Joey ang sa mo yung discussion kasubago about tungkol sa buhay ng tao. Ganyan baga po, Padre, sa situation tango niyan, igwaki nagkapirang nakabinbin yan sa Kongreso, death penalty. Ini po na mga issue tungkol sa contraceptives. And then ini po na anapod ka ni ba extrajudicial killings, naggadana sa nang bigla. Andi sa man. Ano po ang sa imong view kay ni, ang thought mo kay ni, may kinaraman ligid sa tema na pinag-diskutin niya to? Habang pigihiling ko po kasubago, nakakaigwa ko ning reflection na sa itong mahal na ina ning buhay bago ning kagadanan. Yes, opo. Kasi gumahiling ta, kasarabay kang pagsagwan, kaibanan kang sa itong mahal na ina, asin si Jesus. So magkakaigwa ning communion kung sarabay kitang nagsasagwan, nakaibahan niya itong sa itong kagurangnan, asinan sa tuyang mahal na ina. Alagad sa pigtutulod mo nan kang kongreso, pigtutulod kang sa itong gobyerno, pero sa lungat sa espiritu kang sa tuyang pigseselebrar, na kung mahiling ta, very lively ang tao, iribaiba ang kolor, sabay sa pagsagwa, iribaiba ang kolor kang buhay, ugma, ninhuli ta may buhay, kaibanan kang sa itong mahal na ina. Dahil tanay mamamatian kung gadan kita, kung ang sa itong kultura may nag-iiral na kultura yon kagadanan. Kundi mahiling ta, ang buhay sa mga buyadores, makulor ang buhay, gabos igwaning pagmakulog sa lambang saro, igwang pagpartisipar, ninhuli ta kaibanan dyan, ang sa itong mahal na ina, ang sa itong mahal na Diyos. Kaya magayon na paghilingon ta ini, na bako lang bagay na pagdalanon ta, kundi makuanan tining adal sa buhay ta na dahil pwede ang kultura ng violensya, dahil pwede ang kultura ng kagadanan, dahil pwede ang kultura ng impunity, kundi kultura ng may igwa kitang pagmakulog sa lambang saro, ng responsibilidad, igwa kita ng moral accountability, asin igwa man kita ng pagpahalaga sa buhay na yan. Asin lugod, sabay-sabay kita, siring kang ginigibo niya ito ngunyan, sabay-sabay kita na magsagwan, pasiring sa buhay na nagtataw sa'yo na mayong ibang buhay na dahil kasaguran na makukuha niya to sa banal na misa. Kaya siguro magayon na itong pigsabi mo po kasubago, nagpuong kita sa misa, matapos kita sa misa, asin dahil natapos dyan sa misa, kundi sinasabihan kita sa katapusan kang pag-celebrar kang Santa Misa, go in peace. Maglakaw kita sa katuninungan, maglakaw kita daradara, ang sa tuyang nanodan sa selebrasyon na ini, maglakaw kita, daradara ang desisyon na magpahalaga kita sa buhay ng lambang saro, maglakaw kita sa kaibanan kang sa itong mahal na ina, ninhuli ta ang buhay, asin ang kultura na gusto kan sa tuyang mahal na ina, iyo ang kultura ng may pagpahalaga sa buhay ng lambang saro. Asin iyo ang dahilan kang sa itong pagkuraho ng Viva la Virgen, na mabuhay ang sa itong mahal na ina, nakita man mabuhay na dahi magadan. Iyo, magay po pa dyan sa imong sinabit, ining nagasagwan ngun yan, kung ini ang mga magurang ninda, dahil po pinalagaan sa inang buhay,
Mayo po yan. Mayo sindangon yan dyan. Mayo na nagkasarabay na kipagsaguan. Mahiling takadakol-dakol ka mga nagatinder, mga aki, mga hobines, na mapadagos kang sa tong debosyon. Kung sa pangpapairalon ta ang kultura ning kagadanan, baka pag-abot kang panahon, ng debotos ang mapadagos kang sa tong debosyon sa satuyang malnayna. Okay, so, ang buhay, lalo na ngunyan ng mga panahon, na ego ba pinag-apod pa rin na mga ang term na ginamit is anti-life ang nagkakapera. Anti-life ang nagkakapera. So siguro talaga kung iyan ang papairalon, maabot ang panahon, baka mayo na kita magsagwan dyan. Baka dahil nang magsagwan, tama na kitang aki. May guwapang pigtutulod na same section yun. Itong parehas ni pag-iba ni lalaki as in babae, lalaki, babae. Paano kita magkakaigwan ng futuro? Sabi ka ni Rizal, the youth are the hope of the fatherland. Paano magkakaigwan kinabukasan, magkakaigwan ng futuro ang sa tong nasyon? Kung nakita ning hobiness na mapadagos kang debosyon na yan. Kaya sabi ko po, mas magayon na paghurup-hurupan, as in atid-atidon ta ang bagay na nahihiling ta, as in pagsiselebrar ta, tagabos iniigwang implikasyon sa buhay ta, as in sa buhay kan masurunod na mga henerasyon. Okay. Love, life, and truth. Ini pong pigsasabi na about truth o katotohanan, ano po padre ang satuyang, sabi nga, paglalagom o situation na pwedeng ikahiras sa mga namanwa niya. Lalo na ngunyan. Iyo po, balikan tagirari ang nahiling ta ngunyan. Kung ang iba dyan, ang pagsagwan kontra, may pabalik o pagilid o paano, gabos po yan, sabog yan, mayo ning direksyon ang satuyang prosesyon. Alaga din huli ta sa rabay, saro lang ang direksyon, as in, ang nagtatao ang direksyon, iyo ang mahal na Diyos, ang katotohanan, saro lang padudumanan ta, saro man lang ang satuyang lalakawan kung saan kita maduman. Alagad mo yan, iba-iba ng mga ideya, iba-ibang mga sistema ang inkulkar sa satong mga katabuhan. Kaya nariribong na kung ano ang totoo. Yes. Kaya ining posisyon sarong dakulang bagay na nagtatao sa to ning adal, na saro lang ang satong direksyon. As in, ang nagtatao ning giya sa sato sa direksyon ning katotohanan, mayong iba ang mahal na Diyos sa tabanggang sa tong mahal na ina. Minhulisan, kung mahiling ta po sa pagoda, ang nasa inotan, si Kristo, ang liwanag kang sa tong buhay, ang dalan kang sa tuyang ko yan. As in, nasa likod niya ang sa tong mahal na ina. Pero sinasabihan kita, uya ang katotohanan, uya ang dalan. Kung habo nindong mapasala, sunodon nindo ang dalan kang sa kuyang aki, Jesus sa tuyang kagurangnan. Na iyo ang dalan na madara sa tuya, pasiring sa tunay na kaugmahan, ning katuninongan, asin pagkasararo. Ano pong klaseng truth ini na gustong i-instill sa tuyang salilikan, sa tuyang kagurangnan, Padre? Ang totoo po, ang katotohanan, bako yan gibuning tao. Ang katotohanan, bako ang gibuning mayoriya na nagsasabi, ini ang katotohanan. Ang katotohanan, hali sa Diyos. Ang katotohanan, Diyos, siya ang nagibo kung ano ang sala sa tama. Bako ang tawang masabi, ini ang sala, ini ang tama. Tumahiling ta, pilit na binabago ang katotohanan tungkol sa kasal. Na sa kapinunan, ang mahal na Diyos ang mismo ang nagsabi na ang kasal ning lalaki asin babae, alagad binabago mo niyang kang tao. Kaya pinapagiramdam sa to, ang katotohanan, bako kita ang nagigibo, bako kita ang nagkikrear, bako kita ang nagdideterminar kung ano ang sala sa tama. Diyos lang ang nagaano kung ano ang sala sa tama. As in, Diyos lang ang madara sa tuya, sa tunay na katotohanan, ang Diyos totoo. Dahil kita pigluloko. Pwedeng lukuhong kita kang kapatawo, pwedeng lukuhong kita kang gobyerno, lukuhong kita kang ano. Pero dahil kita nung kalulukuhon kang sa tuyang mahal na Diyos. As in, ini ang pinapagiramdam sa tuya, kamplubyar possession na dadalan tango niyan sa satuyang mga TV screens. Kami po Padre ng mga lay, di ba? Paano kami maging parte kan pagpapawagas, pagpapahiwas, o pagbabariwas kang katotohanan na yan? Sa ilo po, sa gabos, dapat maaraman ta kung ano ang sala sa tama. Minsan kaya, pigkukuata itong sources o itong pinagigikanan kang sa tuyang impormasyon sa salang tao o sa salong ko yan. Kaya kadakol-dakol ng sala sa source. Ngunyan, halimbawa sa social media, kadakol-dakol mga salang impormasyon na minsan naniniwala kita tulos.
aramon ta kung sa inhali yan. Kaya importante, itong mga tawong nagsasabi ng katotohanan, tadakol-dakol ng mga tawong dahil nagsasabi ng katotohanan. Saan kita masakdo ng katotohanan? Enot sa po sa Diyos. Ang katotohanan makukuha ata sa mahal na Diyos, makukuha ata sa simbahan, makukuha ata sa banal na kasuratan, sa Biblia. Iyan ang inot ng inuton. Bako naman sa mga sources na aram tang lulukuhon kita. Tadakol-dakol ning mga manluloko. Saro po dyan, kamo po na nasa sa media, kamo ang tagapagbalangibog kang katotohan, bako kang sala. Kaya, siyempre, nag-aasa ang mga tao sa Indo po na makuasinda kang katotohan, bako kang kaputikan, na iyo man sana ang aram tama kung ano ang sala sa tama kasi nakabase yan sa realidad kang buhay, asin ang realidad kang buhay nakaangkla sa katotohanan na halik kita sa Diyos, asin mabalik kita sa iya. Saka po kami lalo na sa media o mag-try media, arami kung paano hanapon ang totoo, asin kung arami kung paano hanapon ang sala, di ba? Ang sala pati dahil man nagdadanay. That's correct. Ang katotohanan nagdadanay yan. Pag sinasabi, tapos ang tawong nagsasabi ng totoo, pigdadangog, pigsusunod. Alagad ang tawong nagsasabi ng kaputikan, dayan magdadanay, ninulita, pirming madanay ang katotohanan sa satuya. Ngunyan baga pa rin, nagluwas ang mga term na fake news. Diba? Fake information. Ang siguro, kahit po talaga na lalo na kami sa media, maging vigilante man. Kung ano yan ang magluwasan. And dapat makaukod kita kung paano pag-dissect, pag-aram, kung talagang totoo ba ko ang nagluwas ng mga pareho. Ako, pirmi akong nagkakuyan sa kuya, tayo akong Facebook account. Iyo po. Kasi nagpo-post ako every now and then. Ninhuli, gusto kong tauan ning kumbaga, ning option ang mga tao na makabasa ng mga bagay na makakatabang sa sainda, na bakong makakaraot sa sainda. Alagad igwaman sa satuya, sa social media, na ang pigpo-post mga sala na mga informasyon. Kaya dapat maging discriminating kita, ang lalong-lalong mga hobines. Tadakol-dakol ang piggadan sa social media, gadan si Robin Padilla, gadan si Isay-Isay, garo baga pinapaniwala kita, ninhuli kan mga sala na mga piglalag dyan. Kaya dapat maaraman kan sa itong mga hobines, lalong-lalo na kan sa itong mga hobines, kung ano ang sala sa tama. Asin isay ang mga dapat niya itong sundon, asin dapat niya itong dangogon. Okay, ini po na mga, paano kaya, Padre, may kanya-kanya agenda ang C7 person ang gusto mag-post kan mga araw gatong silang information. And dito po, sabi nga ni, posible na pwedeng yaon sa gobyerno, o posibleng hali mismo nagkapera ang mga pribadong persona. Iyo po, maribong na nga ninyo yan. Ninulita, dahil aram na kung sisay na nagsasabi ng totoo. Kaya siguro, sa part po siguro nito, sa partikang simbahan, nakita maging mga ambassadors of truth. That's it. Kita ang tagapagbalangibog ang Maray na Bareta, asin sa paagita, maipuklamar ulit, may anunsyo sa tao kung ano ang tunay. Buda, kung anong tunay na sitwasyon mo niya sa tuyang komunidad. Alright. Thank you so much po, Father Joey Gonzaga. Tod mga tugang magbabalik kami ni Father Joey, sa iba pa niya itong discussions tungkol po sa tema, kasatuya tabing fiesta, hindi po sa Bicolandia. Pero bago po yan, pasalamatan ko na po ang University of Nueva Cáceres, Kong Grande Furniture, University of North Eastern Philippines, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Naga Parochial School, Willprint Graphic Center, Domer Residencias, Hong Enterprises, Santo Niño Memorial Park, and salamat po sa Organic Gold Naga, Silit Laing Food Express, Bite Swag, Romero's Bakery, Molocan Grill, Cabral Bicolandia Supermarket. And salamat po sa Biscast, kay Dr. Richard Cordial, Crown Hotel, Infinite 59, Just for Arts, Itchakan Tayo Food Express, and salamat po sa SM City Naga. Good afternoon po sa mga nagdadalan ngunyan. Yan po sa Bitfex area sa SM Activity Center. Magbabalik po sa itong special broadcast. Makalipas lang po kan mga patalastas. All-natural food supplement na kailangan laban sa osteoarthritis. Osteoflex. Available at all Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! As we celebrate devotion to Our Lady of Peña Francia, the University of Nueva Cáceres also celebrates 70 years of serving the Bicolanos, not of school, but of life. As we look to the future, UNC
UNC promises to remain the university that nurtures better and better tomorrows for all Bicolanos. 70 years of UNC, nurturing better tomorrows for all. Bite Swag, bite, serve with amazing grace. Tikman ang kanilang bestseller, Baby Back Ribs, Sisig Toppings at Savory Crab. Bite Swag, get swag with every bite. Matatagpuan sa Door 5, Daichao Building, Mayon Avenue, Naga City. Para sa deliveries, orders at catering, mag-text o tumawag sa 0929-425-2049 o sa kanilang telepono sa 054-881-9055 at hanapin si Miss Caroline Pop. Bite Swag, bite, serve with amazing grace. Bata pa lang ako, pangarap ko na talagang maging isang sikat na singer. Kaya talagang nagsikap ako, nagalingan ng bawat pagkanta. Nanalo ako sa maraming contest at naging grand champion ng karantahan o rugmahan as yung tarabangan ng Ako Bicol. At nanalo pa sa isang international performing arts competition na ginanap sa Europa. Isang Ako Bicol sa nagbukas ng pinto upang maabot ko ang aking mga pangarap. Upang magkaroon ng magandang buhay! Kong Grande Furniture, the home of your choice. For inquiries and orders, you may call or text 0908-412-6355 with telephone number 054-472-3992. Come and visit them at Maharlika Highway, Concepcion Grande, Naga City. And like them on Facebook at Con Grande Furniture. Con Grande Furniture, the home of your choice. Mahalin ang puso mo. Mag-Alivio. Tulong kontra altrapresyon. Basta Alivio, tuloy ang masayang buhay. Alivio, available at Mercury Drugstores nationwide. Sa gabos kong pagdiruba sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Region 5, note me na ang kapistahan mahal na inang ni sa Senyora Piña Francia. Lugod na pano ang puso ta ng pagkamot asing paglaog sa impirong Kabikulan. Katulinungan lugod sa tuyang makamtan. Viva la Virgen! Watch Ali Buendia as he performs his greatest hits live on October 21, 2017 at Tunep, Iriga City. For ticket inquiry, contact 0921-7331798. Ilang awit pa ba ang aawitin o giliw ko? Murang bakasyon ba? O naghahanap ka ng affordable experience and stay sa Naga City? Sagot yan ng Domer Residential Hotel, Terracing, fully furnished apartment, junction, and dormitory. Domer Residentials, a new standard of living, excellent ambience sa abot kayang halaga. Domer Residentials. Domer Residentials, located at Bloomington Street, Tinago, Naga City. Call us at 472-4662 or 621-4239 or 0919-2277-060. Domer Residentials. Domer Residentials. Push mo na yan! Push mo na yan! Push mo na yan! The Naga Parochial School graciously welcomes guests, devotees, pilgrims of Our Lady of Peña Francia. Be part of one of the biggest Marian devotion in the country, happening only here at the heart of Bicol, Naga City. Viva la Virgen! Happy Fiesta from the students, faculty and staff, parents, and alumni of Naga Parochial School, where education is walking the extra mile. Kong Grande Furniture, the home of your choice. For inquiries and orders, you may call or text 0908-412-6355 with telephone number 054-472-3992.
Come and visit them at Maharlika Highway, Concepcion Grande, Naga City. And like them on Facebook at Con Grande Furniture. Con Grande Furniture, the home of your choice. Mataas ang standards ng mga Petron Segurista. Ang gold standard ng Petron LPG, Petron Gasol. Sakto ang timbang. Matipid ang True Blue Flame nito. Leak-free, kaya safe. At may laser-printed seal. Kaya naman trusted and tested through the years. Ang sigurista? Oh, kay tamis mabuhay kung may sigla kang taglay. Ito ang matatamis na sandali ng buhay. Pero kung may diabetes ka, hindi mo masasaksihan ang mga ito. Kasama ng tamang diet, exercise, pag-inom ng gamot, ang Diabetrol ay makatutulong sa may diabetes dahil ito ay 4 na herbal extracts at 2 minerals. Diabetes, Diabetrol, walang kabang. Sa diabetes control, Diabetrol. Alright, mga tugang balik po kita digdi sa tuyang special coverage kunyan po sa Fluvial Procession with Father Joey Gonzaga. Padre, balikan ta lang po sa nagkapera niya itong punta sa bago tungkol dyan sa truth o pagkapahalaga po nin ang katotohanan ang katotohan sa buhay ng tao. Ano po ang pwede niya itong ma-share na views regarding sa pagpapahalaga po nin katotohanan? Iya po. Ang buhay ta may katotohanan yan. Ibig sabihin, may pinaghalian kita, asin may padudumanan kita. Opo. Asin iyon na yung pinapahiling sa tuya, kang fluvial possession. Hali kita sa Diyos, mabalik kita sa iya, sa kaibahan kang sa tungmal na ina, asin sa ibanan kang sa tuyang kagurangnan sa pagi kang simbahan. Di kita nabubuhay na solo, asin di kita makakaligtas na solo, di kita magiging maugman na solo, kaibahanan niya to ang iba, ang pig-apon tagan simbahan, kaipuhan niya to ang simbahan. Igwang kasabihan sa Latin, nagsasabi, solus Christianus, nullus Christianus. Ang solong Kristiyano ba kung tunay na Kristiyano, ang Kristiyano ba kung solo. Sabot sabihin kaya, ang deboto ba kung solo, kundi nabubuhay kita sa kaibahan kang iba. Sa kaibahan kang sa tong kagurangnan, sa kaibahan kang sa tong manlaina, sa kaibahan kang sa tong pamilya, sa kaibahan kang sa tong parokya. As in, dahil kita pwedeng mabuhay na sa kaputikan, kundi mabuhay sa katotohanan. Ang katotohanan na inihali sa satuyang kagurangnan na magiyahan kita, maliwanagan kita, kan katotohanan nagikan sa Dios. Na iyo ini ang madara sa tuya sa tunay na kaugmahan asin sa kalangitan. Gusto ko pong isabi itong humiliya kan sa itong Arsobispo Kasubagong Aga sa misa nyamo sa Diocese ng Cáceres dan hulita siya sa itong Arsobispo tulupong ang pighiras niya enot itong communion with God. Ang communion with God pinaka-importante, communion with one another or communion with the church. Asin po itong ang pangtulong commitment. Bawat sabihon ang satuyang pagkasararo, nag-inot sa gabos mahiling sa pagkasararo ta sa satuyang sa pagsamba asin pag-umaw niya to sa mahal na Diyos. Asin iyon yung pinaka-importante sa gabos na yaong kita digdi nag-uumaw bako sa pagsamba kay Maria kundi pagsamba sa satong kagurangnan, pagpasalamat sa iya sa dakol-dakol na biyay na nakuha niya to dahil sa satong mahal na ina. So communion with God. Pangadua, communion with one another, communion with the church. Na bako lang kitang nabubuhay na solo kundi kaibanan niya to ang satong pamilya, ang satong parokya, kaibanan niya to ang satong manlayna. Asin ang panghuri, itong commitment. Ang gabos na ini, napigpahiling tangon yan, dahil lang minatapos sa pag-fluvial procession, dahil lang minatapos pag Peña Francia, kundi dapat napapahiling sa oral daw tang pagkabuhay. May pigi mo po kung tulong D. 3D, para kay Mary. Okay. Ang inot na D is devotion. Okay. Asin ang debosyon na ini napapahiling ta sa pagkuraho kang Viva la Virgen, pagprosesyon, pagladop sa salog, pagsulo ning kandila, pagkuan ning burak, pagpahid kampanyo, ini mga expressions of devotion. Pero dahil yan nagtatapos ang gabos, igwapang pangaduwang D, desisyon.
desisyon ng pagbabago sa buhay, ta nagahagad kitang mabiyayaan kita, pero dahil man nagbabago ang sa tong ugali, dahil sa tong nagbabago ang sa tong pakikitungo sa tong kapwa-tao. Kaya puhan ang desisyon sa pagpahalaga sa buhay, desisyon sa pagpahalaga sa katotohanan, sa hustisya. So kay puhan ang desisyon niya to. Ano ini ang gusto tang mangyari sa satuyang buhay, ini ang gusto tang mangyari sa satuyang sa nasyon. So kay puhan ang satong desisyon. Bago lang personal decision kundi collective decision bilang sarong nasyon na namumuot sa satuyang mahal na ina. Asin ang pangtulo, iyo ang dedikasyon. So, inay po ang pag-apod kong 3D para kay Mary. Devotion, decision, dedikasyon. Asin dedikasyon. Ang pangtaparta, duman sa pigsabi kan sa itong words po na tulong si. Iyon, okay. Love, life, and truth. Ano po, Padre, ining tulong ini kung maging way of life din kada individual, ano po daw sa iling mo ang posibleng aabutan kan sa iyang buhay sa satuyang paligid? Magayon po sabi mo, it becomes a way of life. Bako lang siyang slogan, bako siyang tataramon, kundi saro siyang attitude. Attitude niya to na dapat na papahiling. Kung ini gabos na nahihiling sa satuyang personal na paggabuhay, sa buhay kang sa tong pamilya, sa buhay kang sa tong parokya, mahihiling ta po ang pagbabago sa satuya. Asin siguro grabe ang epekto kay ini kung magiining siring kampig sasabi po Henry ning way of life or attitude ta sa oral daw kang sa tong pagkabuhay. Mababago ang ladawan kang sa tong pamilya, magkakaigwang pagbabago sa sato, kasi mababago man ang ladawan kang sa tong nasyon, na iyo ang kabutan kang sa tuyang mahal na Diyos, na iyo ang but sabihon kang sa tong pagdebosyon mo niyan, asin iyo ang but sabihon kang agyat kang simbahan sa satuya gabos na mga devotos kang sa tong mahal na. Ano daw po kung ma-encourage ta, Padre, ang mga elected officials ta, di ba? Ang mga nasa pwesto, sa presidente hanggang senador, congressman, etc. na hindi maging party man kan sa inyong buhay. Ano po garapig-iiling mo na resulta kayo sa tuyang nasyon? Sana po nagdadangog sinda, nahiling ninda ang gabos, asin na paghurup-hurupan man ninda, bako lang sa satuya, bako lang sa mga buyadores, kundi sa satuya gabos na nagtutubod sa mahal na Diyos, asin namumot sa satuyang mahal na ina. Lalong-lalo na sa mga politiko tang Bicolano. Yes. Tayaon sa dugo niya to bilang mga Bicolano, ang pagkamot sa satong mahal na ina, nalugod mapahiling ta sa satuyang mga desisyon, sa satuyang pagtrabaho sa gobyerno o sa impaman, mahipahiling tayan sa satuya na pagkabuhay bilang politiko, bilang padi, bilang madre, bilang ordinaryong paratinda, tricycle driver o ano pa man, mapahiling niya to yan sa satuyang oral daw na pagkabuhay. My friend ako, Padre, from US, from Canada, nag-messenger siya, nagkukansa ko niyan, nakamonitor sa satuya. Sabi niya, magayon po ang punto na sa inyong pinagsabi at love, life, and truth. Ano daw kung yan man, tama, maging way of life man kan mga public officials ta sa mga maabot na lang. Mahiling ta po ang magayon na direksyon ka sa tuyang nasyon. Iyo po ang satong pamibi, asin iyo manlugod ang hagad ta sa satong mahal na ina, na iyong maging giya, prinsipyo ning buhay kan sa tong mga public officials, puon sa satong presidente hanggang sa barangay kapitan, hanggang sa kagawad, barangay tanod kang sa tuyang lugar. Ang sarap mo niyan, Padre, sa controversial, sabi kan sa tuyang amigo sa messenger, ining issue tungkol sa 1,000 budget kan Commission on Human Rights. And aram po niya to, na ang CHR, saro sa mga ahensya kan gobyerno na pwede tayong dalaganan. Kung nasa tuyang mga diretsos na makan at makan ang buwan sa tuyang diretso sa buhay, diretso sa ano man na bagay, pasisiring po sa Commission on Human Rights. Ano daw po ang gari? Paano tayo ni ma-relate na sitwasyon na ini may kinaraman sa tuyang tema? At love, life, and truth. Ako po mismo personalmente kontra sa pigibo kang sa tuyang kongreso na pigtawan lang ning 1,000 na pesos na budget ang CHR, ang Commission of Human Rights, na nagpapahalaga kang diretso umano, kang diretso ning lambang saro. Asin dakol-dakol kitang nahiling ng mga komentaryo, mga reactions from netizens, asin lain-lain ng mga ano-ano, na siguro ini sarong pagpahiling kong ano nang ladawan igwa kita. Nagaro igwayo mayo na kita ning pagpapahalaga sa diretsyon ning tao, maana kitang pagpapahalaga sa mga ahensyas ning gobyerno. Bako lang minsan kaya po one-sided lang
one-sided lang ang sa tong pinapahalagan. Kasi niyaon dyan ang pagkontra kang sa tong presidente kang Pilipinas na dahil man niya mo nagpapahalaga sa buhay kang pulis, sa buhay kang soldados. Pero kita po, gabos tamang pinapahalagahan. As in, ini ahensya kang ang Commission on Human Rights, iyo ang commission na nagdapat magpahalaga sa diretsyo ng lambang saro. Lalong-lalo na, itong pinsabi ko kasubago, itong dahil madidepender ang sa diri ninda, mga kasarilitan. Isang madepender kayan kung mayo ning ahensya na madepender sa inda. Minsan nadulok sinda sa simbahan, tinatawang pa ning political color, nagarubaga bawal ang maghagad ning tabang sa simbahan. Nagdudulok sa simbahan, nagpahagad ning tabang para sa inda. Pero kung mayo ning Commission on Human Rights, sa sinda mahagad ning tabang, ning ahensya ning gobyerno, na madepender kan sa indang diretsyo. Kaya siguro, hilingon ta, ang bagay na ini, ang gabos na ahensya kang gobyerno mahalaga. Na ining mga bagay na ini pig ano kan sa tong gobyerno tanganing pahalagahan ang lambang diretsyo ning lambang Pilipino, pobre man yan o may kwarta, durugista man yun o ano, gabos kita igwaning dapat pagrespeto sa lambang saro. Ninhulita kita gapira tawo, kita linalang ning mahal na Dios, dawa no pang sa tong relihiyon, igwa kitang dignidad ning sarong tawo nahali sa satuyang kaguranan. Ini pong mga viewers tangon yan, magi sa mga nagdadangog yan sa radyo, na mga lay, gari baga, may pwede baga po padre na kita mismo maging guardians, maging protector, di ba? Kambuhay, asin maging protector kan truth, asin maging protect, asin maging practice ang pagkamot. Ano po ang gari pwedeng gibuhon para maging gari, parte kang pagiging vigilante, na tumindog, asin proteheran, asin independe, ang mga araw kayo nila, lalo ng buhay ng tao. Garo po kaya garo na kita itong kadaklan. Abo kong maghusga, pero garo kadaklan sa satuya, garo okay na sana ang nangyayari sa kapalibutan ta. Garo okay na sana may ginagadan oral daw. Garo dahil na kita apektado na mahiling ta ang sarong tao nakahalhilata dyan sa gilid kang tinampo, na itong recenting pigada na duwang hobines na biglublob sa salog, dahil halos dahil mo na mabisto, pirang beses na sinaksak. Nagaro, dahil na kita nakukonsensya kang nahihiling ta sa ini kapwata Pilipino, ini kapwata sarong tao na linalang maning mahal na Diyos. Siguro, bakong maray na paghilingon na anuhon ta sa sadirita na kapwata Pilipino pero pinapabayaan ta, kapwata nilalang na may dignidad, nagaro sa paghuna ta okay sana nagadanon sinda ninhulita aron kayan. Siguro ini pagmuklat sa sato, siguro pa mamuklat po kita na kita igwang pagpahalaga sa lambang saro ninhulita iyan tawong iyan kapwata sisay mapahalaga sa lambang saro kundi bako kita, sisay mapahalaga sa lambang tawo kundi bako kita, na dapat niya tong ipahiling sa satuyang kapwa. Pero ang sarang mo niyang padre sa nabis ako sa kalibot, igwa na kinagkaparang organization, nagitindog para i-voice out ang sa inang namatian. May mga eskwelahan baga, nagbuburog tayo ng mga placard, actually po, yun po, ang saro dyan, ang Ateneo Dinaga, naglagning duman sa, we support CHR, as in kadakol-dakol pang iba. Luway-luway, igwa ng mga groups na luway-luway nagtitindog para sa diri ninda. Tayo na ipano sa to, ipasabot sa to, na bako ini ang direksyon na gusto ta. Bako ini ang satong nasyon na pigpangiturugan. Bako ini, isa mong baga na sarong nasyon na pinapangiturugan ta na pag-abot kang panahon, kadakol sa tuyang gadang. Sisay ang satuya na nangingiturugan na bakong mayong katuninongan ng satuyang nasyon. Sisay sa satuya ang nangingiturugan ng satong nasyon baranga. Sisay baga sa satuya na gusto ni sarong nasyon na garong day ng pagpahalaga sa katotoohan. Gusto ta kan sarong, yan sa satong konstitusyon, na kita, sa giya ng mahal na Diyos, may pagpahalaga sa buhay, magpahalaga sa hustisya, may pagpahalaga sa katuninongan, asin sa tabang kang satuyang kagurangnan. Very clear po yan sa preamble kang constitution. Na siguro ipagirumduman ta sa lambang saro, ipagirumdum ta sa sadirita, na sa tabang kang liwanag kang mahal na Diyos, ini magigibot, asin ibabalik tagiraray itong satong pangiturugan, nasusog sa kabutan kang satuyang kagurangnan. Nagkakapirang mga reactions ang iba na
maraya ka ngaya, anyway ngaya, drug pusher man ngaya yan, anyway ngaya, suspitsado man ngayon sa araw kaning kaso, mas maray pa ngayang magadan siya. Pag mga araw po na statement, paano daw, anong gari pwede na ikasimbag, tangani na, in our little way, makataon kita nin pagkapaliwanag sa mga tao na araw po ka ng pag-iisip. Dawa gura ano karaot ang sarong tao, dahil kita pwedeng magsabi sa iya na dapat siyang magadan. Bako po kita ang naguhusga kung ining tao ini gadanon o dae. Ang nagdideterminar kam bagay na yan, ang mahal na Diyos lang. Mayo kitang diretso na magsabi ng taong ini gadanon. Minsan siya makasalanon. Para sa tuya, bakong maka-Kristiyano ang pag-uugali na siring kung sabihon ta na ika dapat magadan ka, taarog ka rin sa ibang gibo mo. Kung ika tunay na dibuto kang sa tungmal na ina, kung tunay ka nagpapalaga sa buhay, dahil mo dapat sabihon na ika magadan ka, ta ika total, saro ka man nadurugis sa dapat ganunong ka. Ang tunay nagpapahalaga sa buhay ng tao, tinataon ta, ning pagkakataon, ang taong yan na magbago. Tatabangan ta, sa tabang kang sa tong gobyerno, sa tabang kang ibang mga organizations and movements na madarata ang taong ini sa pagbabago. Tanganing matawan man siya ning pagkakataon na mabuhay ulit sa tunay na kaugnahan asing katotohanan. Ako pa, Padre, personal ko ining nailing sitwasyon mo yan, sa likod kan mga araw ka na sitwasyon sa satuyang nasyon, kadakol kang mga nagkukontra tungkol sa extrajudicial killings, etc., etc. Pero, every time na yung mga survey na nagluwas, nagari-akseptado kan publiko, kan mayoriya kan mga Pilipino, ang nangyaring sitwasyon niya, lalo na pag-abot sa performance kan sa tuyang ilang tungkol sa prosta. Ano pang hiling mo kaya na sitwasyon na yan nagari? Kadaklan ka, siyempre, kadaklan mga Katoliko, di ba? Na nag-uyon sa presenteng sitwasyon mo niyan, parte po kan na okay, approve sila kan performance sa tuyang. Garo kayo nahiling ta itong short-term solution, itong madalian na solusyon na tanganing mapara ang drugs, garadanon ang gabos, garo. Pero para sa hiling ko po, bako yan ang tunay na solusyon na itong long-term solution na pigaapod ta. Kasi ang problema ta, sabi ko kasubago, siling nahiling tama yan sa mga reports sa kondisyon ta. Ang problema sa droga, bako lang droga. May katakod sa kapobrihan, sa edukasyon, asing sa job opportunity, sa trabaho, asing dakol-dakol pang iba. But sabihin, complex ang problema na ang solusyon, bako lang saro. Kaya dapat tarabangan ta. Kaya, ang simbahan, man mapabayagan sa iyang obligasyon sa pagpagirumdum sa satuyang mga politiko, sa satong gobyerno, kung ano ang dapat tindang gibon, asin anong dapat nga itong gibohon. Alagad sa kadaklan ganyan, garo napano na kita, garo sa halawig na panahon, gusto ta itong tapuson ang gabos. Pero bako man pong arong kayan ang sistema kang gusto tang ikurihir ang satong taan ang tao. Bakong arog kaya na siring man kito sa satong kagurangnan, sa sarong parabola niya, itong mga tao nawaraan ng pasensya. Sabi nila kagurangnan, gabuton tana ining mga nakakaulang sa tinanong. Ano ang sabi ning sa tong kagurangnan? Halat mo na, may panahon para sa sainda. Pero dahil tapig sasabi na itutuliraron ta ang sala. Dahil tapig sasabi na okay na sa nang magparagaradan, giribo kan mga bagay na ini. Kundi ang inaano ta is ano ang dapat ang gibuhon para mabago ta ang kultura, ang mentalidad kang kadakol ng mga tao. Sa dakol-dakol po kaya ning mga kondisyones, asin mga sitwasyon na nakakapalala kan sa tuyang ko yan, kan sa tong kultura. Nahihiling ta sa mga TV na pigpapadalan, asin nahihiling ta mga bareta, halos pirmina sa nang garo, it becomes a vicious cycle. Garo dahil na kita nakakabangon sa kamugtakan, garo kumunoy na luway-luway na naglulubog kita sa sarong ko yan. Kaya, haputon tan sa dirita, iyo ini ang kultura na gusto tang ipamana sa mga masurunod sa sato. Ini ang gusto tang kultura na dapat niya itong sa dirita. Baka pag-abot kang panahon, bago pa man kita mapagimata, iyaw na kita damang kabali na kita sa naglulubog. Kaya siguro, ini pamukaw sa sato, ining pagdibusyon to sa satong wal na ina,
na bako ini ang nasyon na gusto ta, bako ini ang pamilya na gusto ta, bako ini ang sosyedad na gusto ta, kundi pamilya na igwang pagkamuot, pamilya na bubuhay sa katotohanan, asin buhay na pigigayahan kang sa tuyang kagurangan. Ngunyan po, takol kitang mga bisita digdi sa Naga, takol kitang mga devotos na yaraon ngunyan digdi. Sabi nga ni Baga Padre, pag maski mag-attend ka mga recollection, etc. Doon that day, after kang medyo lunod ka sa imong, balon-balon na nakuha na bilang partikan sa tuyang pagpapangaji. Pag uli sa mga harong, ano po ang gari paano niya ma-relate sa sinang buhay ang sindang nakuha digdi sa Peña Francia sa Naga, may kinaraman sa pagdedebosyon kay mahal na ina. Siguro po pagpuli sa harong, inuto ninda hilingon itong sa indang sa parte ninda bilang magurang, bilang aki. Paano ko mapapahiling ang pagkamot sa magurang ko? Sa agum ko? Paano ko may sasabuhay ang katotohanan sa samuyang pamilya? Sa sakuyang pakikitungo sa sakong kataid. That's correct. Sa sakuyang parokya. Dahil na kita magluwas, po nanta sa loob mismo kang sa tong harong, paano kami mabubuhay na ang nasa sentro ang mahal na Diyos? Paano kami mabubuhay na dahil ka mo nagmumurudahan o dahil nagpapakaraot sa lambang saro, nagpapakaraot kan sa imong kataid, kundi ika mismo, ika ang saro sa nagtagapagdara kang katotohanan sa imong pamilya. Dahil yun yung nahihiling kang aki, nahihiling kang sa tong mga hobines. Kung mismo ang magurang dahil nabubuhay sa katotohanan, sinda mismo nabubuhay sa kaputikan, tas sinda igaman ng mga ibaman na ginigiribo, ano ang ipapamana tayo? Anong ipapahiling ta sa mga aki ta? Kaya mapuon po gabos, ang mga bagay na ini, pigtutokar tangon yan, sa pagpapahiling kan sa itong mga magurang, na dapat gibuhon kan sa mga akian. Na yung man mamanahon as inihilingon kan mga aki. Na yung mapadagos kang debosyon sa satuyang malay na. Sa pamilya talaga dapat ampo. Pag-uli, yung tama ito sa imong pinagsasabi po na pagkapag-uli, lingaw na, kaiwal sa agom, etc. May problema sa mga aki, panahon na para darahon iyan na bagay na iyan. Tangani, pag naisabuhay ta iyan, sa pamilya nagpo ng arong ka na practice, maluwas po yan sa komunidad. Iyo po, totoo po yan. Okay. Padre, salamaton po mare sa imong oras sige sa tuyang cover. Aram ko po magkakaigwa ka ma-celebrate ka naman sa misa ni Arsobispo Terauna. And hagadon ko na po sa imong parting words sa mga viewers tangon yan. May kinaraman po sa tuyang celebration po kan fiesta kas tuyang mahal na ina. Go ahead po. Giraray po ulit ko sa pigsabi ko sa bago, ang 3D para kay Mary, itong sa tong debosyon, alagadaan sa tong debosyon bago yan kompleto, kung mayo ning desisyon, personal na desisyon, asin man collective decision. At the same time, sa tuyang dedikasyon, sa satuyang pagkamuot, sa satuyang mahal na Diyos, sa satong mahal na ina, pagkamuot sa pamilya, pagkamot sa hustisya, asin pagkamot sa buhay. Viva la Virgen, happy fiesta po sa Saint Agapos. Salamat po na maray, Father Joey Gonzaga. Siya po ang Dean of Studies, Theology Department, kang Holy Rosary Major Seminary, dito po sa Naga City, and siya man po ang Director, Commission on Doctrine at Archdiocese of Cáceres. Father Joey Gonzaga. Mga tugang, yan po sa tuyang guest mo yan, and co-anchor sa tuyang pong coverage dito po sa TV5. And sana po, nakatao kami sa Indonin importanteng mga punto, importante po na mga bagay-bagay na pwede niya itong pagnilay-nilayan, mga tugang para po sa tuyang tema na Mary, Mother of the Church, Communion of Love, Life, and Truth in the Year of the Parish. Ini po ang tema na pinag-develop mismo kan sa tuyang Arsobispo at sincering man mga kapalian hindi po sa diocese, archdiocese kan Cáceres para po sa tuyang Agapos. Sana po sa pag-abot kang aldaw, mga tugang, mamatayan niya ito sa maging way of life niya ito ang tungkol sa bagay na ini. Okay? So, ang sa kuya pong assumption, mga tugang, ang sa tuya tabing fluvial procession yaw na diyan ngunyan sa may parte sa compound na kan Basilica kang Naga, and iyan po mga tugang ang sa tuyang ilingon medyo may dit lang na disruption ang samuyang signal
Pinagigibuhan po yan in paagikan sa mo yung mga technical people para po maging clear ang signal. In fact, kasabago pong aga, nagkaigwa kami kitesting ang signal mid dyan. Very clear po ang sa tuyang signal dyan. And we do not know kung ano po ang nangyari ta. Habang nagbirakol po ang tao, medyo nagkakaproblema sa mga cable na pinagagamit dyan sa palibot. And gigibuhan po may po nin paagi yan, mga tugang na may dira po sino mas malinig ang misa po na papanginutan ni Arsobispo Gilbert Garcera, mga tugang kan diocese kan Lipa. Okay, now, base po rin sa feed, satellite feed, although medyo malabo mga tugang, yaw na po duman sa compound kan na Basilica, and ang misa, ang unyang pungaldaw, mga tugang gigibon mismo sa compound kan Basilica. Ang usual po na location, kasatuyang misa, dahil lang po sa kanakulang kan tao, sa kakapalan po kan tao na iyo po ang nag-attendir, mga tugang sa sinabi ng banal na misa. Alat-alaton lang po niya ito, and para mataonan mi kamuning kompleto, mga tugang na sitwasyon, dyan po sa lugar na iyan. And pasalamatan mi una ang masamuya pong mga sponsors na nagtabang para po maihatod sa indong mga harong, mga tugang sa tuya tabi. Salamat po, Padre. Ingat po. Okay, thank you. Alright. Ang sa tuya tabi, mga tugang na mga sponsors, ang University of Nueva Cáceres, salamat po sa Kong Grande Furniture, University of Northeastern Philippines, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Naga Parochial School, salamat po kay Father Rex Alarcon, Willprint Graphic Center, Domer Residencias, Hong Enterprises, Santo Niño Memorial Park, and brought to you in part by Organic Gold. Salamat, Ma'am Elaine Orong sa masiramon na kape, Organic Gold. Thank you po sa kape na sa mo yung pinag-inom kasuago ni Father Gonzaga. Organic Gold, mga tugang, may mga iba-ibang variants yan, pumili po kamo. Then, Silit Laing Food Express, Bite Swag, Romero's Bakery, Molocan Grill, Cabral Bicolandia Supermarket, and of course, salamat po kay Dr. Richard Cordial, kan Biscast. Ansay na pong mga intern digdi, mga estudyante po, mga tugang na nag-aadal kan communication, as in po ang mga estudyante po sa electronic communication, ECE, engineering. Yan po rin nagkatabang pa po sa tuyang coverage. And Crown Hotel, thank you. Infinite 59, Just for Arts, Itchakan Tayo, Food Express, and SM City, Naga. Alright, now, alaton niya to, thank you sa mga communication studio. Anong pangalan mo, Iha? Sheila Jill Ann. Ayan. Tapos si O'Neill. Ayan. Thank you Ayan, sa tuya tabi digdi production assistant sa laog mismo kang studio. Mga tugang. Ilingon niya to ang sitwasyon dyan sa may ipasok natin ang audio, pero gigiban po niya to mga tugang in paagi na mailaog sa sendo sa pagi po ng television sa tuya pong misa, hali po dyan mga tugang sa Basilica Minore na pinapanginutan po ni Bishop Gilbert Garcera ang Arsobispo po mga tugang kan Diocese nin Lipa. Dagugunta po, tagari nagupo ng misa, dyan po mga tugang sa lugar na iyan. So, paycheck.
Concepción Sempiterni Deus, qui gloriosa Virginis Matris Maria Corpus et Animam, ut dignum Filii Tui habitaculum iticem reretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letanum, eius qui intercessioni ad instantibus malis et morte perpetua liberellum, per Christum Dominum nostrum. Divino auxilium maniat semper nobiscum. Sa muli po ating palakpakan ang ating ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Let us now prepare ourselves for the Eucharistic celebration. Welcome, dear brothers, sisters, devotees, and pilgrims in Christ. Today we are gathered with full of joy and gratitude to God for His goodness and unconditional love for us. In a very special way, we rejoice and give honor to our ina, Nuestra Señora de Peña Francia, for her maternal and loving intercession for us, her children. On this solemn Eucharistic celebration, we invoke her aid to pray for all our petitions to God and to bring us closer to her Son, Jesus, that we may be united in life, love, and truth in this year of the parish. Through the motherly care of Ina, Our Lady of Peña Francia, the Mother of the Church. Let us now prepare ourselves to celebrate the holy sacrifice of the Mass that will be presided over by His Grace, the Most Reverend Gilbert Garcera, Doctor of Divinity, Archbishop of Lipa, together with our concelebrating bishops and priests from other dioceses. In the spirit of Marian joy, let us be inspired by Ina in praising her Son Jesus Christ, the center of our community of love, life, and truth, as we open our hearts in singing the entrance hymn, We All Rise. Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Peace be with you, and with your spirit. Brothers and sisters in Christ, we are gathered here to give thanks to God for the manifold blessings He has bestowed upon us through our Ina, Our Lady of Peña Francia. Let us praise Him
and His gift of communion and love within our community. We also pray that we may experience God's loving mercy in this Eucharistic banquet. Let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess, Almighty God, and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts, in my words, in what I have done, in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us light our candles and raise our handkerchiefs in joyful thanksgiving to God for His goodness and for His gift of devotion to enough. Let us now glorify Him by singing the Gloria. Gloria in excelsis Deo.
Lord, as we honor the glorious memory of the Virgin Mary, Our Lady of Peña Francia, we ask that by the help of her prayers, we too may come to share the fullness of your grace. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever. Kindly put off your candles and be seated for the liturgy of the Word. The first reading speaks about a woman who will be the enemy of the evil, who led our first parents to the fall. Yet, despite of the fall, God promised to send a Redeemer and be born of a woman. He did not abandon us. Rather, He made a way to reach out to humankind through Mary, who is full of grace and will continuously intercede for us and deliver us from temptations. Let us now listen to the first reading. A reading from the book of Genesis. After Adam had eaten the fruit of the tree, the Lord God called him and asked him, "Where are you?" He answered, "I heard you in the garden, but I was afraid because I was naked, so I hid myself." Then he asked, "Who told you that you were naked? You have eaten then from the tree of which I have forbidden you to eat." The man replied, "The woman whom you put here with me, she gave me fruit from the tree, and so I ate it." The Lord God then asked the woman, "Why did you do such a thing?" The woman answered, "The serpent tricked me into it, so I ate it." Then the Lord God said to the serpent, "Because you have done this, you shall be banned from all animals and from all the wild creatures. On your belly shall you crawl, and bread shall you eat all the days of your life. I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will strike at your head, while you will strike at his heel." The word of the Lord. Thanks be to God.
In the book of Revelation, it talks about a woman who will give birth to Jesus, the only begotten Son of God, who will redeem the world. He was sent by the Father in order to save us from mankind, from the slavery of sins, and be destined to shepherd the nations. It also describes the dragon that tried to devour the child when it should be born. The dragon itself is evil, but it will never happen that the darkness of Satan will triumph against the omnipotent power of Christ, who is born of the Virgin Mary. The second reading. A reading from the book of Revelation. God's temple in heaven opened, and in the temple could be seen the ark of his covenant. A great sign appeared in the sky, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and on her head a crown of 12 stars. Because she was with child, she wailed aloud in pain as she labored to give birth. Then another sign appeared in the sky. It was a huge dragon, flaming red, with 7 heads and 10 horns. On his head were 7 diadems. His tail swept a third of the stars from the sky and hurled them down to the earth. Then the dragon stood before the woman about to give birth, ready to devour her child when it should be born. She gave birth to a son, a boy who is destined to shepherd all the nations with an iron rod. Her child was snatched up to God and to his throne. The woman herself fled into the desert, where God had prepared a place for her to be looked after for 1260 days. The words of the Lord. Thanks be to God. We all rise as we acclaim the Holy Gospel.
Ako ang lubos nagpapasalamat na makapag-iusad dito sa Basilica. At ako'y nagpapasalamat sa Arsobispo ng Cáceres, Archbishop Rolly Tirona. Sa unang pagkataon, ako'y nakapagpasalamat sa mahal na Birhen bilang bagong Arsobispo ng Lipa. Maraming salamat, Archbishop. Nadadalat ang aking puso sapagkat nakabalik ako dito sa Naga. Noong nakarang Abril, bago ako ay umalis sa Bicol, dumalaw ako sa Basilica at nagpaalam ako kay Ina. At sabi ko kay Ina, alagaan ako, tulad ng narinig natin sa Ebanghelyo. Sabi ko kay Ina, ibulong niya kay Jesus, ang mabuting pastol. Nagabayan kami sa Batangas at ako'y nagpaalam kay Ina. Ako'y nagdadala sa minsang ito sapagkat kasama ko ang mga kapatid kong pare, mga obispo, sina Bishop Manuel de los Santos ng Diocese ng Dirac, Bishop Joel Bailon ng Diocese ng Legazpi, Bishop Jose Rojas, ang obispo ng Luglanan, Bishop Ben Almoneda, ang dating obispo ng Daet, ang dating obispo auxiliar ng Legazpi, Bishop Lucilo Piandao, Father Timothy Miner, ang pare na nangangasiwa ng Diocese ng Daet habang wala pang obispo, Monsignor Del Cajo, ang rektor ng Basilica. Maraming salamat po sa misa na kasama niyo ang isang Bicolano na ngayon ay na-assign sa Lipa, Batangas. Ipinagdadala ko na makapiling kayong lahat sa pagtitipon ito. Kasama ang mga kapatid nating pinagkalooban ng kapangyarihan mamuno sa ating bansa, ang Vice Presidente ng Pilipinas, ang sariling atin, si Vice President Leni Robredo, Governor Villafuerte ng lalawigan ng Camarines Sur, at si Mayor John Bongat, ang Mayor ng Naga City. Nararapat at magandang magpasalamat tayo sa Panginoon dahil
inilagay niya sa mapagmahal at makapangyariang pangangalaga ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, ang Rehiyong Bicol, ang mga Bicolano sa lahat ng panig ng mundo at tayong lahat na natitipon sa gabing ito. Tayo nagpapasalamat. Purihin natin ang Diyos. Galing sa Diocese ng Daet, ako ay inilipat ni Papa Francisco sa Archdiocese ng Lipa bilang Arsobispo roon. Ngunit hindi nawala o nabawasan kahit konti ang aking debosyon sa Ina ng lupaing aking sinilangan. Patuloy ninyo akong kaisa sa pananalangin kay Ina. At sa loob ng 9 na araw, tulad ng ginagawa niyo dito sa Naga, ako, tinapos ko ang pagnonobena sa kanya kahit mag-isa lamang ko sa Batangas. Naniniwala ako na sa lahat ng mga biyayang kaloob sa akin ng Diyos ay aking tinanggap dahil sa makainang pagmamahal ng mahal na Birheng Maria ng Peña Francia, kasama at lalo na ang biyaya ng aking pamilya at bukasyon sa pagpapari. Natitiyak ko na hindi ako nag-iisa sa paniniwalang ito. Alam ko ng bawat isa sa inyo ay may personal na kwento ng pananampalataya kung paano nyo naranasan at nadama ang biyaya ng Diyos at ang panglingap ng mga Birheng ng Peña Francia. Natitiyak ko na sa pagtitipon natin ngayong maraming mga tao minsan o ilang beses nagkasakit, na aksidente, nag-araw buhay, nagka-problema, may pagsubok na dinaanan. Nakasisiguro ko, tayo'y patuloy na nagdarasal. Hindi tayo nagsasawa. Hindi tayo napapagod. Hindi nag-aalinlangan bagkos sa patuloy na pagtitiwala natin sa Diyos. Tayo'y nandito ngayon. Maaring may mga biyayang hinihiling na hindi naman tinanggap. Ngunit, patuloy pa rin tayo nagdidibosyon dahil malalim ang tiwala sa Diyos at dalisong pagmamahal kay Ina. Nakikita ng mga mata ng ating pananampalataya na tinanggap ng panalangin ni Ina ang maraming dalangin sa kanya, sa kanyang anak. Alam nilang ang mga salita ng Panginoon na namutawi sa bibig ni Propeta Isaías ay totoo. Ay totoo. Hindi kita malilimutan. Hindi kita pababayaan. Anong nais ng Diyos at ni Ina na gawin natin sa taong ito ng parokya, Year of the Parish? Ito ay nakapaloob sa paksa sa pagdiriwang natin ngayong taon sa kapistahan ng Birhen ng Peña Francia. Mary, Mother of the Church, communion of life, communion of love, communion of truth. Ito ay panyaya upang patuloy at lalo pa tayong mabuhay bilang sambayan ng buhay, sambayan ng pag-ibig at katotohanan. Kung gagawin natin ito, ipapakita natin na tayo ay totoo, hindi fake. Hindi tayo mga fake na anak at mga deboto ni Ina. Pero, paano ba tayong mabubuhay na totoong sambayan ng buhay? Communion of life. Sambayan na ng pag-ibig, communion of love. At sambayan ng katotohanan, communion of truth. Paano? Ibig ko pong anyayahan kayong lahat upang tingnan natin ang pangyayang ito sa pamamagitan ng 3 letra. Ave, A, D, at E. Ang Ave ay salita na ginamit ni Anghel Gabriel sa kanyang pagbati kay Maria sa Ebanghelyo San Lucas. Aba, Ginoong Maria, Ave Maria. Sa taong ito ng parokya, Year of the Parish, at sa 100 taon anibersaryo ng pagpakita ng mahal na Birhen sa Fatima, anong ibig ipahiwatig sa atin ng 3 letrang Ave? Una, nais ng Diyos at ni Ina na tayo'y mag-aral
Inanyayahan tayong umupo upang makinig sa salita ng Diyos. Umupo upang magnilay sa katotohanan at hamon sa pananampalataya. Sa aming pastoral letter na pinalabas sa umpisa ng Year of the Parish, itong hamon namin mga obispo sa lahat, mga pura-paroko, sa pastoral council, kayo na mga naglilingkod sa simbahan, ito ang hamon namin. And I quote, "In celebrating 2017 as the Year of the Parish, as a communion of communities, we are challenged to more deeply discern not only the structures of governance of our dioceses and parishes, but also of the quality of our faith in the parish, the fellowship, the belongingness and participation experienced by its members." End of quotation. Umupo tayo upang balik-balikan at lalo pang maunawaan ang aral na hamon sa atin ni Maria, "Gawin ninyo ang utos ng anak kong si Jesus." Ginagawa naman siguro natin ito, ngunit mas dalas-dalasan pa natin ang pag-upo upang pag-aralan, pagnulayan ang nangyayari sa panahon ito. Kung magagawa natin ito, tayo ay maging sambayanan ng katotohanan. Ang ikalawang letra ng Ave ay V, Viva. Ibig ng Diyos at Ina na tayo'y patuloy na magbiba. Ito ay panyaya upang lumuhod at lalo pang manalangin, hindi lamang para humingi ng personal na pinapailangan natin, hindi upang magpuri lamang o humingi ng tawad at magpasalamat sa napakaraming biyaya. Hindi. Kamakailan, may sulat kaming mga obispo tungkol sa panawagan na magdasal. Sa isang pastoral letter, sinasabi namin, huwag tayong magbulag-bulagan sa nangyayari sa ating bansa. Ang pamagat ng aming sulat pastoral ng CBCP ay, "Lord, heal our land." Anong hamon sa atin sa sulat na ito ng mga obispo? Anong viva na inaanyayahan tayong lumuhod at magdasal? Ayon sa pastoral letter ng mga obispo, and I quote, "We mourn. The nation must beat its breasts in a collective admission of guilt, for in our silence, in our inaction, in our indifference, in our hesitation lie our complicity in that so many deaths. We bishops in the Philippines invite you to offer prayers, particularly for those killed in the government's campaign against drugs, as well as all the victims of violence, the war in Marawi, in our country for 40 days period, starting September 23 and ending on November 1. Please offer the rosary daily for those killed and receive Holy Communion as an offering for their souls. May the souls of the killed rest in peace. Prayer heals us. Prayer helps their souls. End of quotation. Nais ng Diyos, nais ng Ina na lumuhod tayo upang magdasal ng tapat at taimtim. It would be a lost opportunity if the Year of the Parish, as a communion of communities, we would ignore the clarion call of Fatima for prayer, penance, and communion. Ito ang daan patungo sa pagiging sambayanan ng buhay. Napagnilayan natin kung paano tayo maging sambayan ng katotohanan, maging sambayan ng buhay, at ang panghuli, paano tayo magiging sambayan ng pag-ibig? Ave. Anong huling letra ng Ave? Ang ikatlong letra ng Ave ay I. Nais ng Diyos at ng Ina na tayo ay
mag-evangelize. Inaanyayaan tayong tumayo, maglakad-lakad, makilubilo sa ating kapwa upang dalhin at ibahagi ang Ebanghelyo tungkol sa pag-ibig ng Diyos at ang paglingap ni Ina. Uwi kayo sa inyong mga bahay, sa inyong mga parokya, sa inyong probinsya, taglay sa puso ninyo na mahal tayo ng Diyos. Uwi kayo, ramdam na ramdam niyo ang hito ni Ina, ang lakap ng pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan ni Ina. Alam natin yun. Uwi tayo, may sasabihin tayo. Sasabihin natin, naramdaman ko ang pag-ibig ng Diyos. Ramdam na ramdam natin lahat sa mga sandaling ito na tayo'y totoo nga, mahal ng Diyos. Hindi natin mapagkakaila nang misa natin matapos ang fluvial procession ay tanda ng pagmamahal natin. Ginagawa natin ang misang ito sapagat tayo nagpapasalamat sapagat itong Diyos na ito, mahal tayo. Ito ang ating pagdiriwang. Sa mga bayadores, akala ninyo, pasan ninyo ang andas ng Divino Rostro. Sa mga bayadores, akala ninyo, pasan ninyo ang andas ng malabirang Peña Francia. Tama, pasan ninyo. Ngunit hindi niyo alam na ang bawat isa sa inyo ay pasan ni Jesus. Hindi niyo alam na ang bawat isa ay bit-bit ni Jesus. Yakap tayo, ninayakap tayo ni Maria. Ito ay napakalaking katotohanan na pag-uwi ninyo ay baon sapagkat mahal ka ng Diyos. Tayong sambayan ng pag-ibig kung ang bawat isa sa kanyang pag-uwi ay kusang loob, sasabihin sa kasama sa bahay, sa kanyang kapitbahay, sa mga kasamahan sa parokya na wala rito, na siya nga ay mahal ng Diyos. Tayong sambayan ng pag-ibig kung ang bawat mag-asawa ipagsisigawan sa buong mundo ng ugat ng kanilang pagmamahal ay Diyos. Ang dahilan ng kanilang pagpapatawad sa bawat isa ay Diyos na pag-ibig. Ang bukal ng kanilang pag-aalaga sa kanilang mga anak ay ang pagmamahal ng Diyos. Kayo na mag-asawa ay sambayan ng pag-ibig sapagkat ramdam ninyo ng pag-ibig na nag-uumapaw sa puso ninyo ay galing sa Diyos at hindi galing kung saan man. Bukas, tatapusin natin ang pagdiriwang ng kapistahan ni Ina. Pero, huwag natin iwanan ang hamon ng simbahan sa atin. Sa mata ng Ebanghelyo, tayo ay sambayan ng katotohanan, communion of truth. Sa pagpatuloy natin mag-upok at sa pag-aaral, paglilay at pagsasaliksik ng kahulugan na nangyayari sa ating paligid. Tayo ay sambayan ng buhay, communion of life, sa patuloy nating pagdarasal ang diba ng pagluluhod. Tayo ay sambayanan ng pag-ibig sapagkat tayo'y mga pinili ni Jesus upang ibahagi ang kanyang ebanghelyo ng pagmamahal. Tayo ang sambayan ng pag-ibig sapagkat minsan sa buhay natin naramdaman mo ang yakap ni Ina. At ikaw at tayo lahat ay mahal ng Diyos. Ito ang Ave. Sa ganitong paraan, umunlad naman tayo sa pagiging mga anak ni Maria, si Ina, na mga bahagi ng simbahan, the communion of life, communion of truth, and communion of love. Awitin natin ang Ave.
Christ, His only Son, our Lord. He was conceived therefore of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into the dead, and the third day he rose again. He ascended into heaven, and seated at the right hand of the Father Almighty. And there he will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us pray to God that with our devotion to Our Lady Peña Francia, He may bestow upon us His divine assistance, and that we may continually grow in the life of holiness. We pray. Para iti Santo Papa tayo, kadagiti amin na obispo, papadi, ken diakonos, kababayan iti pamakayat, ken panagkarkararag ni ina, si ayad da kuman ang mangtultuloy iti bukasyon da, ngumpa iti Diyos kadakwada, ket agbalindin nga naturod, mabidker, ken natudlo nga mga waragawag iti sa iti apo, tapon at palimaot ti ayat, panagkaykaysan, kapwa, ken justisya, ditulidin. Nang pinaagi sa intercession sa bulang Birhen Maria, atong inahan, iyang po nato sa Ginoo, nagiyahan unta atong politikanhong liberas sa atong nasyon o sa lokal na komunidad nga hatagan unta nilagdaghang pag-amuma sa pagkailag sa justisya o biha sa kamutuoran sa atong presenteng sitwasyon. Ipanibin nato ang satuyang komunidad. Pangalan sa tabang asing panibin Santa Maria, ina kang simbahan. Asing kandilog na kabikolan, padagos natong mga tuwan ang pagkamuot, asing katunungan ni Kristo sa satuyang runa. Siring man ipanibin nato na magdanay ang pagpapahalaga sa buhay, asing katotohan, digin sa satuyang banwahan. Ipanalangin natin ang mga may sakit, mga nagdurusa, mga maralita, mga ulila, mga bilanggo, mga biktima ng karahasan at giyera, naway sa tulong ni Birhen Maria, naranasan nila ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos sa gitna ng kanilang mga pinagdaraan sa buhay. Devotees of our Ina, may the body and blood of our Lord unite us always under the one banner of God's love. May we get rid of divisions, competitions, and jealousy, and work together toward the full realization of God's kingdom.
memories of our Blessed Mother, our Ina, Our Lady Peña Francia. Grant upon us, O Lord, the gifts of sanctity, peace, and joy. May the gift of devotion lead us towards greater growth in holiness for the attainment of true salvation through Christ our Lord. Amen. Please be seated. The liturgy of the Eucharist.
Pray, brothers and sisters, that these my sacrifice and yours be made acceptable to God, the Father Almighty. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of His name, for our good and the good of all His holy church. Lord, we bring to your sacrifice of praise at this celebration in honor of Mary, Our Lady of Peña Francia, the mother of your Son. May this holy exchange of gifts help us on our way to eternal salvation. We ask this in the name of Jesus the Lord. The Lord be with you and with your spirit. Lift up your hearts. Lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God, for His right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, to praise your mighty deeds in the exaltation of all the saints, and especially as we celebrate the memory of the Blessed Virgin Mary, to proclaim your kindness as we echo our thankful hymn of praise. For truly even to earth's ends you have done great things, and extended your abundant mercy from age to age. When we looked on the lowliness of your handmaid, you gave us through her the offer of our salvation, your Son, Jesus Christ, our Lord. Through him the host of angels adore your majesty and rejoices in your presence forever. May our voices, we pray, join with theirs in one chorus of exultant praise as we acclaim. You are indeed holy, O Lord, and all you have created rightly gives you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy, and you never cease to gather a people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit, graciously make holy these gifts we have brought you for consecration, that they may become for us the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. For on the night he was betrayed, he himself took bread, and giving you thanks, he said a blessing, broke the bread, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and giving you thanks, he said a blessing, gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for me for the forgiveness of sins. Do this in memory of me."
the mystery of faith. As we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, His wondrous resurrection and ascension into heaven, and as we look forward to His second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray, upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim by whose death you reign to reconcile us to yourself. Grant that we who are nourished by the body and blood of your Son and filled with His Holy Spirit may become one body, one spirit in Christ. Now make of us an eternal offering to you, so that when you pay an inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Mother of God, with blessed Joseph, her spouse, with your blessed apostles and glorious martyrs, and with all the saints, on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May this sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your proven church on earth, with your servant Francis, our Pope, and Rolando, our Bishop, the order of bishops and all the clergy, and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who are pleasing to you at their passing from this life, give kind admittance to your kingdom, where we hope to enjoy forever the fullness of your glory, through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through him, and with him, and in him, O God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to say,
from every evil, graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope in the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, you said to your apostles, peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be always with you, and with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. To those who will receive communion, you don't need to go in front of the altar. There will be Eucharistic ministers who will distribute communion at the designated areas around the Basilica grounds. Kindly form two lines properly. Sa lahat po na tatanggap ng banal na komunyon, ay hindi niyo na po kailangang pumunta dito sa unahan dahil may mag-distribute po ng banal na komunyon sa mga poste po na may nakalagay na komunyon sa loob ng Basilica grounds. Salamat po. Maaari lamang kung tayo ay luminya ng nararapat.
Let us pray. Lord, we eat the bread of heaven. May we honor the memory of the Virgin Mary, Our Lady of Peña Francia. Come one day to your banquet of eternal life. Grant this through Christ our Lord. Please be seated. Let us now listen to the word of gratitude to be given by Reverend Monsignor Rodel M. Cajo, the Rector of the Basilica Minore and the Vicar General of the Archdiocese of Cáceres. Sa ngalan kang sa tuwing ginagalangan, asinamumota ng Arsobispo, Most Reverend Rolando J. Tria Tirona, buod kong pasalamatan ang gabos na naging parte kan sa tong selebrasyon ngayon. Ang sa tong celebrante principal asing predikador, ang aki kan Magaraw, dating obispo kan daet asing ngunyan, Arsobispo kan pa, si Most Reverend Gilbert A. Ganseron. Ang mga obispo kan Bicol na uyadigling, Most Reverend Manolo de los Santos, obispo kan Cáceres, Most Reverend Joel Bayon, obispo kan Legazpi, Most Reverend Jose Rojas Jr., obispo kan Libmanan, Most Reverend Benjamin Almoneda, dating obispo kan Daot, Most Reverend Lucilo Quendao, dating obispo auxiliar kan Legazpi, Very Reverend Ronald Anthony Timonel, Administrador kan Daot. Buot kumaning pasalamatan ang mga namahala ang sinagpartisipar sa fluvial procession, mga boyadores, mga pangatukon, Cofradia de San Jose, malaylay na ahensyas kang gobyerno, at yung mga volunteer groups, siring kan kabalikat, mga school bands at yung sound bands. Ang mga iligalto sa satuyang misa konselebrada pontifical, mga nabanggi, mga liturgies at yung mga kapatihan, mga diakono, mga madre, mga seminarista, altar at community ministers, mga servers, at sa tuyang choir, ang mga offerers, orignaner mother mga mayor, kang Basilica, si Yvette Olivan at si Cherry Rocha, kaibaan mga opisyalis kang gobyerno, mga bisita, at sinsiringan ang mga komitiba kan Archdiocese sa Sinkan Basilica para sa fiesta, ang Our Lady of Peña Francia Association sa Basilica, at sinibatang mga religious organizations. Ang mga namahala kan Pasi Orden asin nagmato kan sa tong seguridad, nahali pa sa rehiyon, sa probinsya, asin sa tong syudad. Ang Joint Operation Center sa pamamayo ni Mayor John Bongot, na kumpresto kan PNP, AFP, Navy, Coast Guard, Marina, Air Force, PSO, BFP, Medical at Emergency Personnel, DepEd, iShare, Assistance at Response Teams, mga tanod at sinibapang mga volunteers. Ang gabos na mga sponsors at donors, ang mga nagtarabang sa karahayan kanisang ng buot, mga media practitioners, radio, television at print, mga photographers, at sinitong nagtao kan live coverage, kan fluvial procession, at sinigawin sang kamisa. Salamat po sa inyo na boss. At kumalubog na ang sa inyong karahayan buot, balusan yung labi-labing biyaya, dating gikan sa mahal na Diyos, sa tabang, asin sa pangataman kan sa itong manay na Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! We shall now have the blessing of the objects of Marian devotion. If you have candles, rosaries, white handkerchiefs, and flowers, kindly raise them up for the blessing. Candles should be lighted. Let us now dispose ourselves for this prayer of blessing that will be recited by the Archbishop. Be all wise. Blessed be your name, O Lord. You are the fount
fount a source of every blessing, a retreat with delight upon the devout practices of the faithful. Draw near, we pray, to these your servants, and as they use the symbols of their faith and devotion, grant that they may also strive to be transformed into the likeness of Christ your Son, who lives and reigns with you forever and ever. Amen. Now the Archbishop will bless us with holy water. Kindly raise your lighted candles, white handkerchiefs, and other objects of devotion. Let these objects of Marian devotion serve as prayerful instruments in our efforts to strengthen our devotion to our Blessed Mother, Our Lady of Peña Francia, who leads us to Christ. Nuestra Señora de Peña Francia, as the Church of Bicol, the people of Bicolandia, celebrates the devotion to our Ina. The plenary indulgence will be bestowed upon us with the fulfillment of the necessary conditions. The plenary indulgence is the remission of all the temporal punishments due for the sins that we committed, the guilt of which has already been forgiven. The following conditions have to be fulfilled for the reception of the plenary indulgence. First, one must have the intention of receiving it. Second, the performance of the indulgence act. Third, sacramental confession. Fourth, Eucharistic communion. And fifth, the offering of prayers for the intention of the Holy Father. The Lord be with you and with your spirit. Bow your head and pray for God's blessing. Through the merits and intercessions of the Blessed Virgin Mary, Nuestra Señora de Peña Francia, the Apostles Peter and Paul, and all the saints in heaven, may the Almighty God have mercy on you, forgive your sins, and bring you to everlasting life. Amen. May I invite my brother bishops to bless the congregation. May the Almighty and merciful Lord bestow upon you His forgiveness and cleanse you from your sins. Amen. And may Almighty God bless you all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go in peace, glorifying the Lord by your lives. Thanks be to God. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Okay. Ayan, yaon po ko kadigdingan yan sa kung sa'yo nagaganap ang banal na misa, digdi sa may Basilica Minore, BP Henry. Yes, kanso bago BP Henry, kung hindi ako napapasala, nag-abot digdi si Divino Rostro sa tuyang mahal na ina, alas 5:38 po, ning po, tsaka nakapod si Misa. And BP Henry, ngunyan po, tapos na po ang banal na Misa digdi sa Basilica Minore na pinaginutan po ni Archbishop of si Gilbert Garcera, Archbishop of Lipa po. And saktong alas 7:15 natapos ang sa tuyang banal na misa po digdi sa Basilica Minore po. Sobrang dakol po, halos daw bilang po. Kumbaga, BP Henry, digdi sa Basilica, kung huhulugan mo ng dagong, may matatamaan po sa sobrang dakol.
Medyo yan po kaya ko digdiyo sa may medyo sa laog dahil ko na ano, pero pinasalamatan po iyo po tsaka si Mayor John Bongat po, and ito na po inalsa na po ang andas ni Divino Rostro and kansatuyang mahal na ina, at padagos po ang kurao digdiyo na Viva la Virgen po, Sir Henry. So paghali duman sa andas, garo ito transfer na yan sa loob mismo kan Basilica, di ba? Para i-install naman sa dati ng kinamumugtakan. Yes, VP Henry. And VP Henry, kung dangog ta si homilia sa bago ni Archbishop, nangangapudan po sa gabos na Bicolano na sa loob ng 40 aldaw, ipangadyo niya to ang mga kalag na nagkagaradan duman sa mga kababayan to sa may Marawi po. Oo. Actually, ang pangabudanan kan ni Arsobispo Garcera, parte yan kang itong surat kan mga obispo sa gamos na diocese sa tuyang nasyon na magibukan siring na bagay. Bako lang itong nagadang duman sa Marawi, kundi pati sa mga nabiktima kan pinagapunin ng extrajudicial killings. Yes, VP Henry. Oo. Okay, so ano naman ang sitwasyon dyan? Naibaba na so imahin nila? Yun na po. Ang nangyayari naman yung digdiyo, VP Henry, si ibang mga tao digdiyo sa Basilica, pasiriring na duman sa may gate pauruling na gate niya. And si iba pong mga deboto, pasiriring duman sa andas na kansatuyang mahal na. Mahadok pa sinda yan, di ba kan mahadok pa para magpaaram sa mahal na ina? Sa iling ko po, yung itong mga naghahadok duman sa andas nila, ito siguro mga hararayo pa ng lugar na dahil makabisita digdiyo sa Basilica. Okay. Ayan, hali digdiyo po sa live coverage ng OKFM at PBN TV5. Ako po si Papay ng 97.5 OKFM. Salamat Papa A, kan 97.5 OKFM. Yan mo sa tuyang bilog mga tugang na coverage kasabago pinunantang mga alauna ni hapon. Natapos po muna alas 7:17 po rin pagkabanggi. And po duman sa Basilica hanggang po dyan sa may Elias Angeles Street, hanggang po duman sa may Dalhugan, hanggang po sa Naga River, hanggang po sa Basilica sa pong hinatod sa Indo, ang bilog mga tugang na fluvial procession nga na hapon, ang yan pong pagkabanggan paghatod tabi sa tuyang mahal na ina, duman mismo sa Basilica Minore. Bago po kita magpaaram, pasalamatan muna po ang mga sponsors na nagtuwang mga tugang para may drapo sa indang programa nini, ang University of Nueva Cáceres, Kong Grande Furniture, University of Northeastern Philippines, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Naga Parochial School, Willprint Graphic Center, Domer Residencias, Home Enterprises, Santo Niño Memorial Park, and brought to you in part by Organo Gold Naga, Silit Laing Food Express, Baitswag, Romero's Bakery, Molocan Grill, Cabral Bicolandia Supermarket. And so, salamat man po sa Biscas through Dr. Richard Cordial, Crown Hotel, Infinity, and 59, Just for Arts, and Itchakan Tayo Food Express. And saka, salamat po sa SM City, Naga. Mga tugang sa pangaran po kan sa muyang Presidente, Ma'am Brenda Locsin, si EVP Glenn Barcelona, sa muya pong Executive Vice President, siyempre po ang sa muyang Vice President for Engineering, Sir Jose Locsin. Ang sa muya pong coverage ngunyan, dahil niya mo may hatod po ng bilog sendo kunday po mga tugang sa tabang, as amigos, kan sa muya pong Engineering Department, dito po sa OKFM and TV5 Naga. Yan po dyan ang bilog na trupa, mga tugang na padagos na yun po ang naghahatod sa Indo, ang mga behind the camera, ang mga behind the scenes, siring man mga tugang, ang sa tuyap mong bilog na technical group na nagmaliugot pong may dala sa Indong coverage tanong niya na pagkabanggi. Siring man ang mga scholars, ang mga volunteers, mga estudyante, halit po sa BISCAST, mga ECE students and communication students, salamat po kasi ng padagos na pagantabay, dili po sa Indong
estasyon. Thank you, mga tugang, magapadagos pa sa tuyang coverage sa aga, sa gigibuhon na o pinag-ongoing niya na Bicol Tourism and Food Expo duman po sa Naga City. 9 o'clock may misa po sa SM, and then by 1 o'clock o hapon, sa inyo pong maantabayan duman at aldaw kan mga pratukdo, hindi po sa Naga City. Thank you sa pangaran po ni Father Joey Gonzaga sa tuyang partner, ini po si Henry Maceda. Salamat po sa pagantabay. Diyos marhay na banggi Bicolandia. Happy Fiesta. Viva la Virgen. Viva el Divino Rostro. Goodbye and good night. Ito ang